Já, velkomin að Rauðaborðinu á mánudegi að sumri til. Það margt í boði hérna í þættinum í kvöld. Í lokans þá kemur Magni Kvam sem eiginlega góðsögn í útvistarheiminum. Hann kemur og ræðir við Ásdísi Olsen. Ég heldur alltaf að ræða gönguskíða spor og fjalla, stíga og alls konar svoleiðis dótri. Kemur allt í ljós hér eftir. Það á hverju ári valinn borgarlistamaður og nú var það arkitekt sem nú ekki oft. Arnhildur Pálmadóttir var valinn borgarlistamaður og Björn Þorláks ætlar að ræða við hana. Það svona blokk sem eða blokk, þetta ekki kallað blokk? Jú, eða fjölbýlishús sem svona svolítið svart hérna bara í hverfinu hjá okkur, hérna upp á hæðinni sem hefur verið svolítið í umræðu og kannski margir kannast við. Það verk eftir Arnhildi. Björn alltaf líka að tala gervigreind. Hann kemur hérna Haukur Arnþórsson, doktor í stjórnsýslufræðum, að þeir alltaf ræða ýmsar hliðir gervigreindarinnar og svo förum við til Kína. Ragnar Baldursson kemur hérna, Kínasérfræðingur, spilur oft spjallað við mig hérna Kína og mér finnst það vera mikilvægt að hafa leiðsögumann Kína. Við ætlum að ræða þessa hugmynd að hafa eitt ríki en 2 kerfi eins og að talað í kringum þegar Hong Kong gekk inn í Kína, en það líka að talað að núna mögulega sameiningu Tævan og Kína og Ragnar trúir því að þetta eigi sér djúpar rætur í kínverskri sögu og kínverskri menningu. Þar hafa oft verið 2 kerfi inn í sama ríkinu. Hvalveiðar eru byrjaðar. Valgerður Árnadóttir sem hvalavinur kemur og ræðir við Björn mótmælin gegn hvalveiðunum og svona þessa stöðu sem að þetta mál alltaf í. Það mjög skiptar skoðanir meðal þjóðarinnar hvort það eigi að leyfa hvalveiðar eða ekki og Valgerður ætlar að fara yfir rök þeirra sem að vilja stöðva hvalveiðar. Keir Starmer sagði loks af sér, við höfum oft rætt það hérna við Rauðaborðið, einkum í samtölum mínum við Guðmund Auðunsson sem fréttaritari okkar í London og ég ætla að slá á þráðinn til hans að ræða að þegar þetta loks orðið, hérna, hvað verður verkamannaflokkinn og hvort að Andy Burnham sem að ég held að sé bara ljóst að mun taka við, hvernig honum mun takast að sameina flokkinn og sameina þjóðina. Því að Keir Starmer skilur við flokkinn í miklum sárum og hálfgerðum tætlum og hann hefur stýrt einni óvinsælstu ríkisstjórn sem að sögur fara að. Kannski tekst Andy Burnham að snúa sig við. Við ræðum það við Guðmund Auðunsson og ég reikna með því að við ræðum kannski eitthvað enska landsliðið í leiðinni. Það vil ekki hægt að slá á þráðinn til London meðan það HM í fótbolta nema að enska landsliðið í fótbolta kom eitthvað aðeins við sögu. Þetta það sem við bjóðum upp á í kvöld. Allskins efni í boði hérna við Rauðaborðið. Ég ætla að minna á áður en að við hleypum auglýsingum að samstöðin haldið gangandi af þeim hluta áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Það fólk sem að gera sig grein fyrir því að samstöðin mun ekki geta lifa nema með stuðningi almennings og það eiginlega innbyggt inn í hennar DNA eins og sagt í fótboltalýsingunum alltaf að vera umræðuvettvangur og fjölmiðill sem í eigu áhorfenda og áheyrenda. Samstöðin gengur ekki upp ef það var einhver einn ríkur kall sem myndi haldinn úti eða útgerðaraðillinn eða eitthvað svoleiðis eða við varum háð auglýsendum og þyrftum aðalega allt efni okkar að þeirra þörfum. Samstöðin verður ekki til nema með stuðningi ykkar. Og ef þú þarna úti og veist þetta svo sem og kannski búin að taka ákvörðun fyrir löngu síðan að gerast áskrifandi og slást í hóp þeirra sem að halda samstöðin úti og eru eigendur samstöðunar. Þá getur þú farið inn á samstöðin.is, það nappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskristurinn sem 2750 krónur og mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið en það einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Við ætlum að skjóta inn hér örstutum auglýsingum og svo ætlum við að slá á þráðinn til London og tala brottför Keir Starmer úr Downing-stræti 10. Það er skammar að segja það að helmingur 15 ára drengja kunna ekki að lesa. Þeir kunna að lesa.
PISA-prófið mælir getu í því að lesa milli línanna erfiða fræðilega texta. Það beinlínis skrumskæling þeirra mælinga að halda því fram og með því sé hægt að segja að helmingur drengjanna okkar kunni ekki að lesa. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Já, ein af fréttum dagsins, síðustu daga, kannski síðustu mánuð og missera, að Keir Starmer, forsætisráðherra Bretlands, hefur sagt af sér sem leiðtogi Verkamannaflokksins og þar með forsætisráðherra og alla líkur benda til þess að kjörinn þingmaður, Andy Burnham, borgarstjóri í Manchester, verði næsti leiðtogi Verkamannaflokksins og forsætisráðherra Breta einhvern tíma kannski í sumar. En Guðmundur Auðunsson, fréttaritari okkar í London, á línunni. Þetta kannski ekki óvænt, Guðmundur? Nei, þetta ég spáði því nú nokkru sinnum held ég fyrir á samstöðinni að ef að sveitarstjórnarkosningarnar í maí færu illa eins og þær fóru, að þá væri bara spurningum hvenær, ekki hvort Starmer væri látin víkja. Og síðan var þetta orðið eftir að Burnham fór í framboð, Andy Burnham fór í framboð í aukakosningum, þar sem að hérna alltaf aukakosningar þegar að þingmenn segja af sér eða fárfallast af einhverjum öðrum ástæðum. Og hann fór í framboð þar og það var alveg ljóst að hann var ekki að gefa eftir borgarstjórastólinn í stór Manchester fyrir neitt annað en að verða formaður Verkamannaflokksins. Já, en hvaða hefur Verkamannaflokkurinn væntingar það að Burnham geti snúið gæfu þeirra við, að hann geti leitt ríkisstjórn sem að verður vinsæl, að Verkamannaflokkurinn bæti stöðu sína í skoðanakönnunum. Hann fékk þarna 33% atkvæði í kosningunum en hefur verið að mælast svona 18, 19, 20%. Hvað væntingarnar? Að Keir Starmer hafi verið bara það dauðibli og það eyðileggjandi afl fyrir flokkinn að þegar hann fer og kemur vinsæll og röggsamur leiðtogi að þá snúist gæma við. Já, það verður líka að líta á það eins og staðan í skoðanakönnunum hérna, að þá Reform stærsti flokkurinn en samt ekki minna 25% fylgi. Og síðan erum við með 3 flokka sem á bilinu 15-20% eftir skoðanakönnunum. Það Íhaldsflokkurinn, Verkamannaflokkurinn og græningjar. Og þannig að í raun og veru þarf hann ekki að bæta mjög miklu við sig til þess að komast í toppsæti með Verkamannaflokkurinn og þá geta með einmenniskjördæmakerfinu sem hér við lýði í Bretlandi, þá getur það snarbreyst að Verkamannaflokkurinn gæti verið til dæmis að endurkjöri ef hann næði upp í 25-6% atkvæði einfaldlega við það að vera stærsti flokkurinn. Þannig að það þarf ekki mikið til að bæta við og það alveg greinilegt að stuðningsmenn og þingmenn Verkamannaflokksins sem að raun og veru hafa verið að pressa á Starmer að hætta, að þeir hafa talið það að Burnham væri miklu líklegri til vinsælda og myndi öllum líkindum nægja til þess að snúa sérstaklega tapin á vinstrivagnum til græningja allavega að fluta til við. Já, en maður séð það í könnunum að svona, eins og græningjarnir hafi nú þegar toppað að þeir mælast núna sem ívið minni heldur þeir gerðu þeirra best lét hjá þeim. Markmiðið með því að velja þennan forystumann að sækja frekar atkvæðin til vinstri? Sem að dvöldu hjá græningjum tíma, ef við getum orðað þannig. Já, ég held að það sé nokkuð klárt. Andy Burnham hefur lengi verið talinn svona eins og maður segir það sem þeir kalla soft left eða svona mjúka vinstrið
eða soft left nú kannski ekki endilega hægt að þýða bara mjúka vinstri, það þýðir svona þeir eru ekki svona, það stundu tala harða vinstrið og mjúka vinstrið, það var ekki það að þetta sé svona mýkri málin sé endilega framanlega heldur, þetta sé svona meira svona vægara vinstri stefna. Hann svona deigur í vinstri mennsku sinni. Já, það svona, þetta kannski myndi maður segja að hans skoðanir væru mörguleyti svona á svona svipuðum slóðum og maður má segja Samfylkingin á Íslandi. Og sko Starmer aftur á móti og klíkan í kringum hans eru miklu líkari Viðreisn á Íslandi heldur en nokkrum öðrum flokki. Þannig að það myndi allavega færa flokkin til vinstri og það alveg augljóst að verkamannaflokkurinn hefur verið að blæða miklu fylgi til vinstri. Það sýndi sig líka í í kosningum, aukakosningum sem fóru fram í Manchester á heimasvæði Burnham að græningjar unnu þar stórsigur. En á sama tíma að þá þurrkaði Burnham þegar hann var sjálfur í framboði í Wigan, sem svona mitt á milli, svona í jaðri stór Manchester, en svona mitt á milli heimaborgar Burnham sem Liverpool og Manchester, þar sem hann hefur verið borgarstjóri, á þessu svæði að þar bætti hann við sig töluvert fylgi frá kosningunum 2024, meðan að verkamannaflokkurinn hefur verið að tapa miklu fylgi. En myndur þú segja að vera eitthvað að marka það, Guðmundur? Þetta ekki að sömulítið voru kosningar þannig að vissu það allir að þarna var maður sem ætlaði að verða forsætisráðherra og kannski fólkið í kjördæminu hugsaði eins og svo ég ætla að kjósa okkar mann svo hann verði forsætisráðherra og formaður verkamannaflokksins. Jú, það spilar og gleyni, en það samt var, maður ekki gera, að þetta var talið allavega tíma, þetta yrði miklu minna bil á milli Reform eða hægri populistana og verkamannaflokksins. Það var talið kannski að verkamannaflokkurinn færi eitthvað yfir 40% en Reform geti færi í 35%. Það sem að gerðist var það að sko litlu flokkarnir, eða sko ekki litlu endilega, Íhaldsflokkurinn græningjar og frjálslyndi demokratar þeir hurfu í þessum kosningum. Þetta var bara eiginlega 2 manna kosning og Burnham náði 55% fylgi sem séu þetta miklu starra heldur en allir hinir flokkarnir til samans. Þannig að sigur hans var eiginlega starri en búist var við og það allavega hefur gert það að verkum að Starmer hefur ákveðið að stökkva núna frekar en að reyna að teygja þetta eitthvað lengra. En þú lýsir þessu einhverju leyti sem raunverulega svona pólitísku uppgjöri milli ólíkra áhersna. Þú talar Viðreisn og Samfylkinguna svona til þess að taka einhverja mynd af því hvað Keir Starmer og Andy Burnham eru ólíkir. En það ekki eitthvað skrítið við svona flokk eins og verkamannaflokkin að svona uppgjör eigi sér stað með þessum hætti því að það eiginlega fór aldrei fram. Það bara gerðist einhvern veginn vegna þess að það var orðið sko pólitískt ómögulegt annað en það ekki hægt að sjá einhvern veginn hvar átökin raunverulega fóru fram eða hvar flokksmenn komu að því að velja hvora stefnuna ætti að fara. Nei, og það alveg ljóst. Ég held að það sem að hafi gert það verkum West Reading sem ætlaði greinilega að fara í framboð fyrir hægri væng flokksins hefur greinilega ákveðið að gera það ekki og það sem hann var nokkurn veginn ljóst að hann myndi tapa því en það sem athyglisvert það að hluti af klíkunni sem að stóð bakvið og þetta skelfir marga vinstrimenn í flokknum svolítið að hluti af hópnum sem stóð baki Starmer á sínum tíma og það má ekki gleyma því þegar Starmer var kosinn þá var hann talað hann sem mjúka vinstri en eftir hann var kosinn þá var hann svona Blair version 2. Það sem að gerist það að hluta af þessar klíku sem hafði tekið þátt í því að grafa undan Jeremy Corbyn og vinstrimönnunum þegar þeir voru við völd í flokknum stökk á vagnin og ákvað að hella sér beint að baki Andy Burnham, líklega með það í huga að þeir getur stjórnað honum. Þess vegna verður það komið í ljós. Guðmundur, það ekki líka Burnham sem að gerir það, til dæmis með því að bauða hann ekki West Reading feitt embætti og annað slíkt, þannig hann eiginlega að teygja sig til þessara klíku.
Jú, reyndar neitar Vestríting því en það hefur örugglega eitthvað verið þannig í gegnum. Ég held að fyrsta prófraunin það hvort hann tekur vinstrimennina í flokknum í sátt, vegna þess að ef hann gerir það ekki, að þá sé ég ekki annað en að myndi fjara fljótlega undan stöðningi við Burnham. Það auðvitað einn möguleg hluti í sem að gæti gerst. Það ef að verður hraðað stjórnarskiptunum, þar að segja Starmer ennþá forsætisráðherra, að það fræðilegt að England verði heimsmeistari í fótbolta. Og ef að það gerist að það hefð fyrir því að kalla kosningar þar sem allir eru í svo góðu skapi og ef þau tekst að breyta þessu að þá ekkert ólíklegt að Burnham verði orðin forsætisráðherra á þeim tíma að þá ekkert ólíklegt að hann myndi kalla kosningar. Annars mjög líklegt að hann muni halda kjörtímabilið út, kannski ekki all 5 árin en allavega vel á 5. ár. Stemming fyrir því í Bretlandi að þegar hann kemur nýr forsætisráðherra svona að gefa honum svona greis einhver tíma? Það svona hérna frá síðan virðist svo ekki vera því að forsætisráðherrar íhaldsflokksins sem komu hver á fætur öðrum eftir Boris Johnson, að þeir fengu eiginlega aldrei breyk eins og sagt er. Nei, já, Liz Truss til dæmis, hún hafði enga möguleika. Hún líka, hún fór í stefnu sem bara skelfdi fólk og hún var að segja sér, hún gróf sína eigin gröf. Eftir það var flokkurinn í rúst og Rishi Sunak, sem tók við hann sem forsætisráðherra, hann í raun og veru hafði aldrei möguleika á því að komast í þessa stöðu að fá breyk vegna þess að fólk var einfaldlega búin að fá nóg af íhaldsflokknum. Það mjög líklegt að Burnham fái svolítinn tíma en nú þessir tímabil sem að menn geta hugsanlega notið styttast sífellt og hann veigra sig að sjá það eftir stórsigur Starmer að það má segja að þetta hafi verið bara og skipti eða loksins var íhaldsflokkurinn komin út. Það má segja það að það endist ekki nema í svona 3-4 mánuði áður að fór að fjara harkalega undan Starmer í embætti. Þannig að það ólíklegt að þetta svona grace-periódu muni endast lengi. Ekki nema það að hann takist að byggja upp vinsældir og verða vinsæll forsætisráðherra. Þannig að það á eftir að koma í ljós. En Starmer vann náttúrulega í sjálfum sér ekki kosningasigur, það bara vildi svo til að þessi 33% gaf honum yfir þyrmandi meirihluta í þinginu út af þessari furðulegu kosningasigur. Hann hafði ekki bætti raundar ekki við sig nema 1% frá því svokölluðu hrunnkosningum Corbyns 1990 og tapaði í raun og veru nokkur 100.000 atkvæðum á milli kosninga. Þannig að Corbyn fekk fleiri atkvæði 2019 heldur en Starmer 2024. Þannig að það vissulega var þetta kosningasigur í þingmönnum en ekki í atkvæðum. Hann gríðarlegur kosningasigur Boris Johnson sem var bara óveðfekkjalegur, mikill persónulegur sigur, það hrundi mjög hratt af honum. Það hrundi og hann var auðvitað ekki sinn besti vinur sjálfsins. Þannig að það kannski sá forsætisráðherra sem að svona á þessari öld sem hefur haft svona lengstan svona grace period má segja að það kannski verið Cameron í upphafi en það fjaraði líka frekar hratt undan honum. En nú munu menn fylgjast með hvort að Burnham lyfti upp vinstrimönnum sem að Starmer hafði haldið út í kuldanum, hvernig hann velur ríkisstjórn sína og þar til götunum og líka hvaða áherslur hann leggur. Hann þarf náttúrulega að koma þá fram með eitthvað sem að lítur út fyrir að vera stefnubreyting. Hann ætlar ekki að koma fram og segja við ætlum að halda áfram hinnum góðu verkum hér Starmer. Nei, það þarf að vera breyting. Eitt af því sem að mjög óvinsælt er einkarekstur í almannaþjónustu. Og Starmer var reyndar búin að vera að tala um það að það sé verið smátt og smátt að samfélagsvæða lestarkerfið og það í ferli. En vatnið til dæmis, það alveg gífurlega óvinsæl vatnsfyrirtæki sem hafa verið að taka milljarða
jafnvel 20 milljarða út úr kerfinu og kerfið komið að þrotum. Þetta bara, og infrastruktúrin sem var tekin yfir af einkaaðilum, að þeir hafa notað þetta bara sem mjólkurkýr og ekkert verið að fjárfesta í framtíðinni, enda hafa þessi fyrirtæki í raun og verið einokuna fyrirtæki á einkamarkaðinum. Þannig að það verið sáralitlar fjárfestingar í framtíðinni, enda hafa þau verið rekin á gróða með gróðasjónarmið, ekki almenna hugsjóni. Þannig að mjög líklegt að hann eigi eftir að fara mjög hratt í þetta að samfélagsvæða vaskfyrirtækin, hraða með lestarfyrirtækin og jafnvel setja einhvers konar plan það að taka raforkufyrirtækin yfir, allavega byrja á því kannski að búa til einhvers konar samfélagslega rekin grunn í kringum, mætti hugsa sér til dæmis í kringum endurnýjanlega orku. Og þannig að það mjög líklegt að reyni allavega að gera það mjög hratt vegna þess að það mjög vinsæl stefna hérna í Bretland. Allar skoðanakannanir sýnt það að 70–80% kjósenda vilja ekki sjá að einkaaðilar sé að reka þessa þjónustu. En eftir að starmi náði svona tökum á flokknum, rakti marga vinstrimenn í burtu, rak var bara út úr flokknum, áhrifamenn þeim einn, að þá voru tímabil draumur að stofna nýja flokk, Your Party, en hann hefur eiginlega fjarað út. Þá fór fylgið einhver leiti yfir á græningja og hefur einhver leiti gengið tilbaka. Hvað þessi hópur, ég veit ekki hvort hann sé samstíga, horfir hann til þess að nú sitt kannski tími til þess að gefa verkamannaflokknum aftur séns? Það mögulegt. Það á eftir að, ég held að afstöðubreyting, það annað stórt mál sem að skiptir máli og sem að ég held að Börna reyndar hefur svona ferilskrá hans gagnvart Ísrael-Palestínu ekki verið góð, hann hefur frekar verið svona harður stuðningsmaður Ísraels, en á seinni tímum hefur hann verið að gagnrýna ríkisstjórnina fyrir því að hafa ekki tekið málstað Palestínumanna nógu vel. Það stórt mál. Ef hann breytir stefnu þar og fer að setja til dæmis hætta herútflutningi til Ísrael, sem mjög stórt skref, að þá geta hann hugsanlega skapa sér mikla vinsældir á vinstri vangnum og þetta meðal annars eitt af stórum málunum sem hefur fælt fylgi, það ekki bara innanlandsmál og hægri stefna og mynd hægri stefna starfmest þar, heldur utanríkismálin hafa verið að vegna þess að græningjar hafa tekið skýra afstöðu gegn þjóðarmorði og Your Party að sjálfsögðu líka. Þannig að þar sóknarfæri fyrir Börna. Hversu langt hann tilbúin að ganga, það eftir að koma í ljós. Og það ákveðin svona óttamerki það að einhverjir munu reyna að kippa í spotta og stoppa hann í því. En það allavega líklegt til vinsælda. En við nefndum hann að Your Party eitthvað að frétta af honum. Verður það eitthvað tíman barn í brók? Infrastruktúrin til staðar. Það 70–80.000 félagar í flokknum og þeir með grasrót en þeir klúður í grænum fórustuna þegar að flokkurinn leit út fyrir að flokkurinn væri bara gæti tekið við af verkefnaflokknum og það að græningjar ákvað að taka sterkt vinstra snú og einbeita sér efnahagsmálum, ekki bara grænum málum og kjósa mjög vinstri sinnaðan leiðtoga fyrir þá, að þá svona fjara undan því og á sama tíma og deilurnar voru sem mestar forystudeilurnar innan Your Party, að þá Zach Polanski kosinn formaður græningi og hefur vaxið mjög í vinsældum, sérstaklega með yngri kynslóðarinnar, að hátt í 60% af 18–29 ára kjósendum gefa sig fram á til dæmis græningi og hafa verið að gera. Og það spurning hvort að verkefnaflokkar takist að fá það tilbaka, en þá þurfa þeir að breyta, held ég, töluvert stefnunni í gagnvart Palestínu. Þú nefndir aðeins fótboltan áðan. Það þannig að Englendingar trúa því enn einu sinni að þeim muni takast að verða heimsmeistarar í fótbolta?
Ég fylgst með fótbolta síðan var smástrákur og ég hef mikill áhugamaður fótbolta og fylgst með enska boltanum lengi. Ég var svona, hjálpaði mér að læra smá ensku þegar ég var smápolli á 8. áratugnum og fór að keypti Gól eða hvað það hétu þessi tímarit sem voru selt í búðum á Íslandi og fylgdist mjög vel með. Ég hef ekki haft trú á því Englendingar ættu nokkuð möguleika að vinna nokkur heimsmeistarakeppni fyrir en ég held að ef eitthvað þá möguleikin þeirra núna. Þannig ég myndi ekki afskrifa það. Guðmundur, þetta hafa stuðningsmenn enska landsliðsins sagt í hverja einustu heimsmeistaramót. Ég hef ekki haft trú á því hingað til, en núna verður þetta öðruvísi. Það kannski má segja það, en ég myndi segja það að England væri 3. líklegast í dag að vinna, þannig að allt gengi upp hjá þeim. Að þá eru Spánn og Frakkland. Frakkland lítur mjög vel út, þannig að ef þú ætlar að pressa mig þá myndi ég segja Frakkland vinnur líklega keppnin, en það getur allt gerst í fótbolta. Pólitík og fótbolta. Já, ég hef aldrei verið mikill aðdáandi enska landsliðsins sem ég veist að það er eitthvað skrítið við svona karakterinn í því, þeir brotna oft undan svona mótlæti og það kemur svona, er þetta byrjað aftur sem að stundum hefur nú í íslenska landsliðinu kannski líka. En ég var eitthvað að velta þessu fyrir mér daginn að því mér fannst eitthvað við liðið, mikill kraftur núna. Náttúrulega dásanlegt að fylgjast með Harry Kane fyrirliðanum sendernum svar og sækjast þetta boltar í vörnina. Svo skoða ég hverjir í liðinu og ég man ekki eftir ensku liði það sem er maður frá Bayern, Real Madrid og Barcelona í enska landsliðinu. Nei, þeir eru margir af bestu mönnunum hafa hært sig út úr enska boltanum og það hefur líka gerst ákveðnir að Þjóðverjar hafa verið duglegir að pikka krakka, unga krakka, kannski 16 til 18 ára frá Englandi og taka þau yfir. Bellingham er gott dæmi. Já, það er líka í þýska landsliðinu eru líka strákar sem eru aldir upp eða fæddir í Englandi, þannig. Jú, það eru 3 eða 4 lykilmönnum þeirra. Musiala er mjög gott dæmi að pappans er enskur, nígerisk enskur ríkisborgari, þannig að hann auðveldlega geta orðið. Það eru nokkri sem að England hefur tapað á því að hafa ekki sýnt þeim nógu mikinn áhuga. Reyndar Musiala flutti með mömmu sinni held ég til Þýskalands, svo að kannski annað með hann, en hann er fæddur á Englandi. Það eru, ég held að þetta kannski er svona alþjóðasamvinnan í því að vera með svona þýskan þjóðverja sem þjálfara, að það geti hjálpað hans kannski náðu skipulaginu upp sem stundum talentin vantar ekki hér. En það er líka athyglisvert með að því að maður er að tala fótboltan að ég var fyrir svona léttu sjokki þegar ég fór að skoða spænska landsliðið. Það er ekki einn einasti maður í spænska landsliðinu sem er spilað fyrir Real Madrid og ég held að það hafi aldrei gerst í sögunni. En er það þannig í Englandi að svona þjóðin sveiflast mjög með gengi enska landsliðsins, að þetta er eins og Íslendingar á fyrstu árum Eurovision, það er bara það er stemming í öllu samfélaginu? Já. Það er alveg á hreinu. Það má ekki gleyma því að þegar England vann seinast að þá var frekar ný stjórn Verkamannaflokksins sem hafði verið valdu í 2 ár og þeir voru fljótir að kalla kosningar 1966 eftir sigurinn og unnu stórsigur. Herðu, frábært að tala við þig, Guðmundur, og við erum nú svo sem búin að vera að ræða óhjákvæmilegan pólitískan dauðakjær Starmer í 2 ár. Já, þannig að við getum flett henni blaðsíðu og núna farið að tala eitthvað annað í bresku stjórnmála. Ok, hlakka til að heyri þið næst og takk fyrir að taka síman. Já, sömuleiðis og alltaf gott að koma á samstöðina. Takk hérlega. En við ætlum að halda áfram við samstöðina að reyna að skilja hana heim og okkur sjálf og samfélagið. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur.
Samstöðin er ómissandi. Hinnar mjög svo umdeildu hvalveiðar eru aftur komnar í kastljósið þegar þetta er sagt á 10. tímanum á mánudagsmorgni. Þá eftir því sem manni skilst eru hvalveiðibátar að reyna að veiða hval, enginn komin með neitt í land en mikill hasar sem er búin að vera síðustu daga og hún er komin til mín til þess að ræða síðustu daga og kannski framhaldið Valgerður Árnadóttir, Hvalavinur, vertu velkomin. Takk fyrir. Og náttúrulega formaður félagsins er það ekki? Jú, ég er það. Hvalavinir. Stofnandi og formaður. Er það stór, er það mikil félagskapur, er það mörg? Sko, þetta byrjaði sem reglífar samtök sem sagt. Við vorum 6 umhverfis- og dýravelferðarsamtök sem að stofnuðu Hvalavini. Það var Landvernd, Náttúruverndarsamtökin, samtökum dýravelferð og samtök grænkera á Íslandi og ungir umhverfisinnar sem að stóðu að öllum hvalamótmælunum hérna áður. En svo var þetta orðið svo umfangsmikið að við stofnuðum bara Hvalavini. Þannig að við erum með stórt bakland þó að félagi sjálft sé ekkert agalega stórt sko. Við erum 6 í stjórn og með einhverja 20 félagsmanna en 100 fylgjenda. Einhverja alþjóðlega tengingar? Já, við höfum verið að vinna með Humane World for Animals sem eru alþjóðleg dýravelferðarsamtök og svo höfum við náttúrulega verið í miklum samskiptum við bara mjög mörg hafverndar og náttúruverndar samtök út allan heim varðandi hvalveiðar í mörg ár og erum með góð sambönd við þau þó að sé ekki svona formlegt samstarf. Já. Vegna þess að hvalir eru engin venjuleg dýr? Nei, það eru engin venjuleg dýr. Þeir eru mjög mikilvægir fyrir hafið, fyrir vistkerfi sjávar og þeir eru mikilvægir fyrir loftslagsbreytingar líka. Fyrir nú utan að fólki er bara almennt tilfinningalega and hvali og við teljum að hvalirnir þó hérna syndi hinga til Íslands þá eigum við þau öll í heiminum. Þau syndum öll heimsins höf og fara löng ferðalög. Já, og hvernig þeir eru drepnir, það er ekki í lagi? Nei, það er nú aðalmálið. Það er ekki hægt að veiða stórhveli á mannúðlega máta. Þetta hefur fagráðum dýravelferð á Íslandi úrskurðað og Matvælastofnun. Í raun að það sé ólögleg aðferð? Þetta er ólögleg aðferð. Hún brýtur í bága við okkar lög velferð dýra. En hvað með þá sem segja við þurfum að skjóta hval vegna þess að annars étur hvalurinn svo mikið af okkar nytjastofnum? Hvalurinn er alls ekki að éta mikið af okkar nytjastofnum, sérstaklega ekki skíðishvalir. Þeir eru fyrst og fremst að borða ljósátu og alls konar svona minni dýr og ekki gríðalegt magna fiski. Þetta sýna allar rannsóknir og þær sýna líka að vegna þess hringkerfis sem að hvalurinn býr til, hann sem sagt borðar átu og hann býr til úrgang sem að verður næringarefni fyrir fiskinn. Þannig að, og einnig þá er hann náttúrulega með sínum hreyfingum, með því að synda frá botninum og upp á yfirborðið, þá er hann að ýta svifinu upp á yfirborðið þar sem að það ljóstillifar og fjölga sér. Þannig að nýjustu rannsóknir sýna að á sumrin, þegar hvalir koma hérna við Íslandsstrendur, þá eykst næringarefni sjávar alltaf 10%. Þú kallar Kristján Loftsson milljarðamæring og þú hefur sagt núna síðustu daga að það sé óljóst með markað og í rauninni hvalurinn verði veiddur í geldurfóður. Já. Það er það sem að Kristján Loftsson er núna að sækja er að fá að selja hvalkjöt í svínafóður. Hann fær ekki leyfi fyrir því vegna þess að þetta er ekki talið góð fæða fyrir svín eða önnur gæludýr. En væntanlega er hann að gera þetta vegna þess að kjöti sem hann veiddi árið 2023 fyrir tæpum 3 árum, það er enn óselt. Þannig að við vitum ekki til þess að hann hafi einu sinni kaupendur fyrir það sem hann ætlar að veiða í sumar
og við teljum að hann sé einungis að fara á veiðar til þess að halda í leyfið sitt og vegna þrjósku einfaldlega. Þetta er bara hobby á hann, bara hans stangveiði einhvern veginn. Já, ég meina það má segja að þetta sé bara trófíhunting í dag á Íslandi. Það er enginn að borða langreyðakjöt á Íslandi. Það er innan við 2% þjóðarinnar sem yfir höfuð borðar hvalkjöt samkvæmt könnunum og þeir sem að það borða eru þá aðalega að borða hrefnukjöt sem er þá innflutt frá Noregi. Þannig að það er ekki markað fyrir þetta eini markaðurinn sem að er fyrir langreyðakjöt er í Japan og Japanir hafa sagst ekki ætla kaupa frá Íslandi vegna þess að þeir eru sjálfir að veiða langreyðar. Sá sem fer á veitingahúsi eins og til dæmis 3 frakka þar er hægt að panta sér hvalkjöt. Er það innflutt kjöt frá Noregi, hyggur það? Já, hrefnukjötið á 3 frökkum er innflutt frá Noregi. Þeir eru líka með langreyðakjöt enda miklir vinir Kristjáns Loftssonar og Jóns Gunnarssonar. Þannig að já, ég veit ekki hversu vinsælt það er samt vegna þess að það er allt annað bragð af því. Ég sagði þarna í inngangi að þessi mál hefði verið töluvert í sviðsljósinu undanfarið, náttúrulega eðlilega vegna þess að veiðarnar eru nýhafnar aftur, en það var líka það sem gerðist þarna áður en veiðarnar hófust að hérna, hvað heitir hann nú aftur? Hólmsteinn Harðarson. Hólmsteinn Harðarson, maður sem að þú vissir ekkert hver varst, hver var áður en hérna hann klifrar þarna upp í einhverja körfu eða? Já, upp í körfuna í mastrinu. Já. Í mikilli hæð? Mjög mikil hæð, já. Hvað er þetta mikil hæð? Ég held að það sé 35 metrar, mér minni það. Rosalega. Þetta er svakalega hátt. Og þau mótmæli voru bara hans persónulegu mótmæli, hann var ekkert fyrir ykkur. Nei. En svo verður hérna atburðarás sem að, er mjög dramatísk. Já. Og ég veit ekki hvort það þarf að rifja það upp fyrir ykkur hlustendur og áhorfendur en hérna það er semst bara tekið að stað og siglt með mannin í þessari hæð alla leið upp í Hvalfjörð og hann hefur sjálfur skýrt sín sjónarmið en þessi atburður, þessi sigling með hann hefur hún vakið athygli utan landsteinana? Já, hún hefur sannarlega vakið athygli bæði innan og utan landsteinana. Fólki finnst alveg ótrúlegt að þeim hafi dottið í hug að sigla með hann upp í mastrinu og setja hann í hættu með því. Honum var náttúrulega bæði alveg gríðarlega kalt. Þeir þurftu að sigla mjög hægt vegna þess að það sveiflast náttúrulega mastrið og það bara skapar hættu fyrir einhvern sem er þarna. Fyrir utan nú það að skipverjar, þegar þeim leist ekkert á blikuna, þá fóru þarna 1 eða 2 upp til hann og til þess að reyna verjan til þess að bara hann væri þarna ekki að krókna úr kulda og ekki í hættu að bara detta út úr þessari tunnu. Já, ef hann hefði orðið sjóveikur eða mjög sjóveikur eða svona bara fengi svima þá hefði hann ekki farið. Já, ég meina það er ekki að spyrja því hvernig þetta hefði getað farið en þeir voru að taka hann gríðarlega áhættu og mér skilst að hann hafi ekki vita þeir ætla að skrá hann sem farþega, þeir fengu hjá hann nafn og kennitölu og hann bara einhvern veginn, hún fannst sjálfsagt að veita það vegna þess að þegar maður ákveður sjálfur að grípa til borgaralegar óhlýðni þá tekur maður þeim afleiðingum sem að kom í kjölfarið. Já. En með þessu stöndi, fyrst sagan þannig síðan fór vel að hann er heill á húfi og kannski verða engin lagaleg eftirmál eins og þetta horfir núna. Var þá þessi gjörningur hans sem sagt mikilvægur fyrir ykkur til þess að varpa athygli á þessar ólöglegu veiðar að ykkar mati sem Já, þetta náttúrulega varpaði athygli á þessar ólöglegu veiðar og fekk líka alþjóða athygli. Ég bara sjaldan fengi jafn mikið af skilaboðum frá erlendum blaðamönnum eins og síðustu daga. Og það er bara þannig. Já, en reyndar þá erlendir miðlar alltaf mjög uppteknir af því að við förum á veiðar. Það finnst þetta öllum algjörlega galið og hneykslanlegt og því miður þá bitnar þetta bara á okkar ímynd og á okkar ferðamannaðinað. Sérðu mun á íslensku pressunni og erlendu í þessum öfnum? Já, sannarlega. Það er svona,
íslenska pressan er mjög varkár í því hvernig hún nálgast Kristján Loftsson og Hval HF. Maður sér það náttúrulega sérstaklega á Morgunblaðinu vegna þess að hann náttúrulega á stóran hluta í Morgunblaðinu en líka á RÚV. Það er eiginlega bara ótrúlegt hvað RÚV hefur einhvern veginn haldið að sér höndum og fjalla lítið þetta miðað við hvað þetta hefur fengið mikla athygli. En svona Sýn hefur helst, Sýn og Vísir hefur helst fjallað þessi mál og alveg tekið báðar hliðar. Áhugaverð sem þú segir að rúvararnir séu svona smeykari við Auð og ægivald Kristjáns Loftssonar en það með Sýn. Já. En samt ætti RÚV að vera í bestri stöðu til þess að sýna fullkomið sjálfstæði. Já. Þar þarf enginn að óttast að fá launum næstu mánuðum og þau eru ekki háð neinum ólígorkum eða auglýsingahagsmunum, markaðshagsmunum eða neinu. Nei. En þeir sýna þessu ótrúlega lítinn áhuga. Bæði útvarpsfólk og fréttamenn, sko, það er eins og þetta sé eitthvað svona eins og með umhverfismálin, þeir sýna því líka lítinn áhuga og dýravelferð yfir höfuð. Mér finnst það bara mjög sorglegt. Það er engin svona fjölmiðlamaður innan RÚV sem er með sérstaka áherslu á umhverfis- og dýravelferðarmál og hjá svo stórum miðli þá finnst mér þurfa að bæta úr því. Þetta líka veltir upp svo miklum stórum spurningum sko almanna útvarpið. Til þess að sátt almanna útvarpið þá þarf það einhvern veginn að vera öðruvísi heldur en allir aðrir miðlar. Það er alltaf að þora að vera sjálfstætt, sko. Já. En þér finnst það ekki vera það? Sko, mér finnst þetta vera meira áhugaleysi. Auðvitað snýst þetta líka fjármagn. Ég veit að rannsóknarblaðamannska fær ekkert eitthvað gríðarlega mikið fjármagn innan RÚV og þarf það væntanlega að fá eitthvað betra fjármagn til þess að blaðamenn geti kafað ofan í málefnin og gefið sér tíma, að það sé ekki alltaf þessi tímapressa bara að þú veist, koma með fréttir dagsins en ekki að kafa ofan í einhver mál eins og hvalveiðar. Ég meina, við vitum að þetta er stórt mál og þetta varðar spillingu og þetta varðar valdamesta fólk á Íslandi. Hvernig varðar spillingu, segirðu? Já, við vitum að Kristján Loftsson er með fjölskyldutengsl og vinatengsl við Sjálfstæðisflokkin. Hann er virkur innan Sjálfstæðisflokksins, hann á þar marga félaga og fjölskyldu og Bjarni Benediktsson sem veitt honum þetta leyfi í síðustu viku hans í stjórn. Hann náttúrulega er tengdur Kristján Loftsson í fjölskylduböndum, bæði föður, bróðir og föður systir Bjarni Benediktssonar eiga hlut í Hval HF. Þannig að, já, það er bara því miður þarna hagsmuna árekstur sem að olli því að hann veitti þetta leyfi og mér þykir það bara ekki í lagi. Mér finnst að við eigum að gera betur hérna á Íslandi og ég veit að við erum lítil þjóð og það er erfitt að komast hjá því að séu einhverju hagsmunir en þá maður einmitt að vanda sig meira og passa sig betur að maður taki ekki svona galnar ákvarðanir eins og Bjarni Benediktsson gerði en hann var væntanlega bara búin að ákveða hætti í pólitík og sá ekki að hann myndi hljóta neitt skaða af því að veita þetta leyfi. Og þá er þáttur Jóns Gunnarssonar ónefndur. Já. Hann náttúrulega fekk þarna, hefur maður heyrt af leynilegum upptökum sem að gerðar voru þar sem að sonur hans er að tala við einhvern njósnara, skilst mér, að Jón Gunnarssoni var lofað þarna hvað 4. eða 5. sæti á lista Sjálfstæðisflokksins í þessum kosningum og lofað að fá það tækifæri vegna þess að Bjarni Benediktsson taldi sig vanhæfan til þess að gefa þetta veiðileyfi að þá ætlaði hann að skipa Jón Gunnarsson og gerði það, skipa hann sem einhvern sérstakann ráðgjafa innan atvinnuvega ráðuneytisins akkurat þegar þetta var. Að því að hann átti í raun að gefa þetta út. En svo sennilega vegna einhverja lagalegra ferla sem að þarf að fylgja, þá gerði Bjarni Benediktsson það sjálfur. Hvað er það sem keyrir þig áfram og svona veitir þér nægilegt hugrekki til þess að standa gegn þessum öflum? Sko, ég er bara með mjög sterka réttlætiskennd og mér er að sjálfsögðu það fyrst og fremst er það vegna dýrana vegna þess að þau hafi ekki rödd og mér finnst að einhver þurfa að tala þeirra máli
og ég tók það bara á mig að vera talsmaður dýra vegna þess að það eru bara of fáir að gera það og ég sá að það þurfti virkilega. En svo ég líka með algjört ofnæmi fyrir spillingu og frændhygli og tel mikilvægt að, og mér finnst það eiginlega bara mikil smánablettur á Ísland að við skulum hafa okkur svona ennþann dag í dag hvað varðar mikilvægar ákvarðanir í stjórnsýslu. Þannig að þetta í rauninni kannski 2 ástæður sem eskalerast og koma saman í því að veita það nægilegt þrek og þrótt til þess að djöflast í þessu. Já, ég tel bara að það sé hið rétt að gera og þá einhvern veginn heldur maður áfram þrátt fyrir ára langa baráttu og þú veist, ég held satt að segja þegar ég byrjaði að mótmæla hvalveiðum að þetta væri, ég byrjaði á þess að 2018 að skipuleggja mótmælin að þá hugsaði ég, þetta bara alveg að fara að deyja út, þetta að fara að hætta. Það er engin góð ástæða fyrir því að við stundum hvalveiðar og alþjóðlegu þrýstingur líka mjög mikill. Við erum hluti af samningum sem við erum að brjóta með því að stunda hvalveiðar. Þannig að þú veist, þetta er eiginlega bara algjörlega galið og mér finnst bara mjög sorglegt að við séum svona 1 af 3 ríkjum í heiminum sem að leyfa þetta. Og að við þurfum alltaf einhvern veginn að vera síðust að taka svona siðferðilegar ákvarðanir fyrir dýrin. Ég ætlaði að mynda að skjóta það inn í að þetta er næstu því komið í öllum heiminum fyrir utan Ísland og 2 önnur lönd. Já. Og það eru 40 ár síðan í dag að flest ríki heims tóku sér saman hjá Alþjóða hvalveiðiráðinu að stöðva iðnaðar hvalveiðar í öllum heiminum og Íslendingar fengu þarna tímabundna undanþágu og hættu svo hvalveiðum í einhver 10 ár. Þannig að milli 91 og 2002 held ég að við höfum ekki verið að veiða neitt og fengu svo aftur undan þá 2002 fyrir veiðum. Og fundur Alþjóða hvalveiðiráðsins annað hvert ár og það er núna í haust. Og það veit ég að það eru mjög mörg erlend dýravelferðar og náttúruverndarsamtök að reyna að koma hvalveiðum Íslendinga á dagskrá og þrýst á það að ríki heims taki tilbaka þessa undanþágu sem við fengum. En nú verast mörg okkar ekki skilja neitt annað en hagsmuni og bara peningamál. Því var spáð tíma að ef Íslendingar ætluðu að móast við og veiða hval í mikilli ósátt við 99% heimsins. Þá myndi það hafa alvarlegar efnahagslegar afleiðingar fyrir okkur. Það myndi hafa neikvæð áhrif að ferðaþjónustu og alls konar alþjóðasamskipti. Það hefur samt ekki orðið, það? Jú, hann Jóhannes hjá samtökum ferðaþjónustunnar, hann vill meina að það sé að minnst okkar 7.000 manns sem að hætta við að koma til Íslands þegar við erum að veiða hval. Það jafngildir því að við séum að missa tekjur upp á 3 milljarða yfir eitt sumar. Sem er náttúrulega svakalegu skellur og töluvert meira en það sem að við högnumst á hvalveiðum ef að hvalkjöti selst. En við sjáum það trekk í trekk og það hefur margoft gerst að Kristján Loftsson, honum hefur ekki tekist að selja kjötið. Þetta hefur verið fast í frystihúsum árum saman. Hann hefur reynt margoft að fá leyfi til þess að selja þetta í dýrafóður og hann hefur farið á sveig við lög og reglur og selt þetta í dýrafóður undir borði bæði til minkabænda í Finnlandi og hlaut þar skell fyrir það mun ekki gerast aftur og einhver tíman 2012 held ég til svínabænda í Danmörku en það var líka tekið mjög hart á því og það mun ekki gerast aftur. Þannig að það er náttúrulega algjörlega galið að við séum að veiða næst stærstu dýr heims sem eru mjög mikilvæg fyrir vistkerfi sjávar til þess að gefa það svo í dýrafóður. Þú veist, það er engin góð ástæða til þess en efnahagslega þá hafa reikningar frá Hval HF sýnt að á 10 árum frá 2012 til 2022 þá tapaði Hvalur HF 3 milljörðum á hvalveiðum. Þeir högnuðust ekki vegna þess að það er bara mjög, eins og ég segi, það eru bara Japanir sem kaupa þetta og þeir kaupa þetta ekkert alltaf og ég held þessi ekki að fara að kaupa þetta í ár.
Þannig að þeir töpuðu þannig 3 milljörðum en bækur hvals yfir höfuð ef þú ert ekki að skoða bara hvalveiðarnar sjálfar líta mjög vel út því að Hvalur HF er fjárfestingafélag þá fasteignir og þá hlut í fyrirtækjum út allan bæ. Þannig að það er sama hvar borið er niður, þú sér engin skynsamleg rök fyrir. Það eru engin skynsamleg rök fyrir því. Það er ekki siðferðileg rök, það er ekki efnahagsleg rök, það er ekki menningarleg rök. Við byrjuðum ekki að stunda iðnaðarhvalveiðar fyrir eftir seinni heimsstyrjöld, þannig að það er ekki að segja að þetta sé einhvers konar menningatengt veiði. Hérna áður fyrr þegar fólk át hvalkjöt þá var það vegna hvalreka eða vegna þess að Normenn og Baskar og Hollendingar stunduðu hvalveiðar út yfir strendur Íslands og skildu hræin eftir í fjörðunum og við fórum og tókum það sem hægt var að borða af því. En það er engin menningarleg rök fyrir því að við höfum aldrei sem Íslendingar verið að veiða hval. Sko, þetta sem þú segir með frænteglinu og spillinguna þá maður eins og ég kaupi þetta sko, ég kaupi þessi rök ég veit ekki með þorra þjóðarinnar en eitt af því sem að Kristján Loftsson sko kannski tengt þessu sem vorum að ræða á með fjölmiðlunum er að hún einhver hluta vegna textunum að hafa ákveðin hluta sögunar með sér það eru nægilega margir Íslendingar sem að trúa því að hvalveiðar séu okkur mikilvægar eða teiknum sjálfstæði þjóðarinnar eða eitthvað svoleiðis til að það er ekki von á því að 50.000 Íslendingar hópist með þér á mótmæli gegn hvalveiðum. Hvað heldur það, ertu með einhverjar auka skýringar umfram það sem við höfum kastað á milli okkar, hvers vegna hann nær að hafa narratífið hans megin? Já, það er algjörlega vegna tengsla hann við sjávarútveginn. Hann átti náttúrulega HB Granda, eitt stærsta sjávarútvegsfyrirtæki á Íslandi og seldi það þarna fyrir nokkrum árum. Og einhver hluta vegna þá eru sjávarútvegsfyrirtæki á Íslandi og sjómenn, þeir standa með Kristjáni Loftsinni vegna þessir trúa því að hvalirnir séu að éta frá okkur fiskinn og að það sé okkar hagur að veiða hvalinn. En það er ekki satt. Það er ekki satt. Það stenst ekki vísindalegar rannsóknir og þess ber að geta að það var mikið meira fisk í sjónum áður en að við fórum að stunda iðnaðarhvalveiðar. Það er sko minkandi fiskistofnar eru vegna ofveiði okkar og vegna mengunar vegna hækkandi sýrustigs sjávar og hækkandi hitastigs sjávar sem er að mannavöldum. Þannig að það að við ætlum að veiða hvali til þess að auka í fiskistofninum, það á sér bara enga stoð í raunveruleikanum og þetta er bara mjög lífseg mýta. Það eru mjög margir sem trúi þessu vegna þess að Kristján Loftsson hefur notað þessa afsökun í 40 ár. Og hann hefur líka náttúrulega, hann fekk gríðarlega samúð allra sjómanna og sjávarútvegsfélag á Íslandi þegar að Paul Watson fór þannig 1986 og sökti skipunum vegna þess að við sem Íslendingar, þetta er náttúrulega stærsti glæpur sem þú getur framið á Íslandi er að sökkva skipum eða gera skipum eitthvað sem skapar einhvers konar hættu fyrir sjómenn. Þetta er mjög tilfinningabundið fyrir okkur. Við eigum öll einhverja í fjölskyldunni sem að hafa farist á sjó og við vitum að sjórinn gefur og sjórinn tekur og þetta er ekki eitthvað sem að við styðjum. Þannig að hann fekk þarna gríðarlega samúð og ég tel að aðgerri Paul Watson þannig 1986 var ekki kvölunum í hag vegna þess að hversu mikla samúð Hvalur HF og Kristján Loftsson fengu í kjölfar þessa. Þannig að svoleiðis aðgerð er til dæmis ekki eitthvað sem við í hvalavinnum styðjum. Og því miður þá gengur illa fyrir okkur að fá Kristján Loftsson til þess að ræða við okkur. Ég held ég hafi síðast náð sambandi við hann 2014. Hann talar nú ekki við marga blaðamenn, hann talar við Moggan og kannski aðeins við RÚV, en þakka þér Valgerður Árnadóttir, formaður Hvalavina, fyrir að koma hér og
og svara þessum spurningum og þú bara heldur áfram þínu baráttu. Já, takk kærlega fyrir að fá mig. Og áfram göngu í göttuna, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli eftir andartak, ekki fara langt. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Já, heyrðu, við ætlum að fara til Kína núna með Ragnari Baldurssoni, Kína sérfræðing, og komið hingað og höfum spjallað ýmislegt Kína. Og eitt sem hefur komið fram hjá þér að það sé eiginlega stefna kínverska stjórnvalda að hafa ekki bara eitt kerfi í landinu, heldur hann tvöða fleiri. Við þekkjum náttúrulega með Hong Kong, það sem var gerðin samningur að viðhalda kerfinu þar. En við hefum líka komið til tals þegar við höfum verið að ræða Tævan. Og þú hefur sagt að þetta sé kínversk hugmynd. Þetta hefur oft, eða tímabilum í kínversku sögu hafi raunverulega verið tvö kerfi í einu landi. Og þess vegna eigið bara auðvöld með það og gætu alveg saminast Tævan og gefið íbúunum þar frelsi til þess að reka áfram sitt kerfi. Þeir var ósátt það og þetta jafnvel eftir svona verð. Já, mannst það rétt. Ég hef sagt eitthvað þess að veru og það tók mig smá tíma að komast þessari niðurstöðu. Það ekki sjálfsagt. Ég ólst upp við það að það ætti öll ríki að vera eins að einhvern veginn. Hérna sem Íslendingur, þá náttúrulega lærði ég það að lýðræðisríkið væri endapunktur pólitískrar þróunar og það var eiginlega bara ekki hægt að komast lengra með hérna stjórnmálakerfi og svo væri lýðræði eitthvað bara eitt stjórnmálakerfi og svo náttúrulega þegar ég grófur og supp og hérna fór að skoða heiminn betur og náttúrulega í dag þegar við horfum á Bretland, mér skilst að forsætisráðherra sé röklastur á öldum og svo náttúrulega þegar ég var unglingur að þá man ég að hafa dálítið áhuga á íslensku stjórnmálum og fannst náttúrulega alveg sjálfsagt að ef einhverjir íbúar landsins höfðu 5% eða 10% eða 15% eða einhverja skoðuna þá ættu að hafa fulltrú á Alþingi. En núna sko þá engin Íslendingur sem heldur það því hann veit að svoleiðis ekki í Bandaríkjunum og Bretland svolítið öðruvísi en Norðurlöndin með þetta svona og þetta allavega kerfi sko. Þannig má segja sko í heiminum alls konar stjórnmálakerfi. En þetta með það að hafa eitt ríki, tvö kerfi, það kemur fram í samningum við stjórnvöld í bresk stjórnvöld sem sagt, stjórnvöld því að Hong Kong stjórnvöld voru náttúrulega ekki til í rauninni þegar að byrja að vara að semja Hong Kong og nýlenda og breyta bara stjórnuði því með landstjóra og svo lefðu þeir við loksins tímabil þá fóru þeir að veltaði fyrir sér við hvað skiljum við eftir okkur þegar við förum og við verðum að skilja eftir lýðræði svo að það var komið svona grassróta lýðræði þar að segja íbúarnir fengu að ráða hvar öskutunnunda væru og eitthvað svo leiðis en ekkert svona sem skipti máli og ekki til dæmis hvort alltaf að leggja flugvöll eða ekki að síðasta sem Breta gerðu var að færa flugvöllin og gera þetta risastórt verkefni þar sem þeir eittu öllum peningunum í Hong Kong til nokkur á framtíðar fram yfir skiptin í það að byggja nýja flugvöll í staðan fyrir að beygja fram hjá blokkum í miðborg Hong Kong að þá verður menn að fara út á landi og svona byggður hún í sjó og mikið landfylling og svo framvegis. Þannig að þegar samið var stjórnarfari í Hong Kong sem kemur fast náttúrulega, kemur stjórnvöldum fast að kæmi eiginlega ekki Bretum við því að þeir höfðu greinilega ekki sýnt neitt áhuga á þessu áður fyrr. En þá voru Bretar að reyna að ákveða sko hvers konar lýðræði yrði sett á í Hong Kong og kemur vera svona hlustu á það en svo bara
sett upp annað kerfi sem að efnahagskerfi Hong Kong er bara kapitalist efnahagskerfi og lögin að mestu leyti ensklög, skorslög líklega þá og ég veit þetta nokki en ég held að það sé nokkuð klárt því að englendingar með það miklu leyti og svo er síðan einhvers konar fulltrúa eða sem stjórnardeild og það eru þá auðmenn í Hong Kong og almenningur og hinn þessir hópar verkalýðshreyfing og svo framvegis sem fær fulltrúa alþingi og síðan þetta hluta kínverska ríkinu. Þetta alltaf annað stjórnkerfi, kommunistaflokkurinn ekki völd þar. Og þá var hluti... Og hefur engin ítök. Við hefum nú oft farið yfir það hver ítök kommunistaflokksins, hann svona eiginlega til hliðar við ríkið eða samfléttaður ríkinu, það erfitt að útskýra það. En hann hefur ekki þetta vægi í Hong Kong. Hann hefur vægi, en hann hefur ekki þetta vægi. Hann ákvarðar ekki pólísíuna nákvæmlega, en hins vegar er Hong Kong algjörlega háð meginlandinu og með viðskipti og framleiðslu og svo framvegis og eins og leiti þannig að það ákvarðan sem eru teknar á meginlandinu til dæmis sem að útvíkka þessu stóra Hong Kong svæðið eða þetta kantonsvæðið þá er það bæir og kantonborg og Zhuhai og Shenzhen og Macau sem er náttúrulega til hliðar var náttúrulega rekið af upphaflega Portugals nýlenda að þau hafa verið að samþætta það við þetta kerfi, þetta svæði og ég sé ekki betur en að markmiði hér mjög líklega að þetta stjórnmálakerfi sem er þarna við í Macau og Hong Kong svona svipað en ekki alveg það sama að það verði kannski útfært yfir á allt það svæði, en það hefur ekki verið sagt. Þannig að það er frekar þannig að Hong Kong hefur breytt úr sér, frekar heldur en að Kína hafi flætt yfir Hong Kong. Já, það er svolítið þannig að maður meiri leið og sé breytist allt saman, allt í heiminum hverfult og þetta að breytast bara kannski hraðar en Reykjavík ef það mögulegt. Það allavega þannig að þá var talað 50 ár að það ekki þetta ekki að þetta kerfi að það var 2 kerfi í einu landi væri til næstu 50 ára frá því að Hong Kong var sameinað. Við erum rúmlega hálfnuð á leiðinni, eða ekki? Jú, og þá fóru menn strax upphafi að veltaði fyrir sér hvað gerir þá á fasteignamarkanum vegna þess að upphaflega, ef það hefði ekki, og ástæðan fyrir að Bretandi sömdu við Kínverja Hong Kong að það var að ef Breta trúa svolítið á lög, eiginlega jafnvel meir en biblíuna og hluti af Hong Kong meira hluti af nýlendunni þar sem kalluð New Territories eða nýju svæðin og meginlandi Kína fyrir það er sett Hong Kong eyja og síðan er þetta hafnarsvæðið eða umhverfið og allt vatn og landbúnaðarframleiðslu og svo framvegis það var á þessum nýju svæðum og þá þegar þetta 99 ára tímabili líki sem þegar upphaflega var samið þótti það myndi verða til eilíðar en það er nú ekki svo leiðis en þá myndi lagalegu grundvöllur englendinga til stjórnar á Hong Kong fallur gildi í þeirra eigin augum. Kínverjar skildi þetta ekki alveg hvað þeir voru eiginlega að tala þess að Margaret Thatcher talaði það við verðum að semja þetta og það sagði já við verðum að gera það einhvern tímann. Já þið verðum að gera það fyrir 99 og ég sé það sem svo að ef lögreglumaður hefði stoppað ökumann sem var að keyra yfir rauðu ljósi eftir áramóti 99 ef ekki hefur verið samið nýja lausn á þessu þá hefði lögreglumaður ekki hafa lagalega heimild til að stöðva og þetta bara var ekki hægt í hugum englendinga og ekki heldur Skota eða Velsmanna heldur en þannig að það var samið þetta og til 50 ára og þegar ég held að það hefði komið fram áður að ég þýddi
búin að þýða Xi Jinping, ræður hans. Fyrsta bindi og annað bindi er hérna í yfirlestri og kemur væntanlega í haust eða næsta vor kannski. Að þar las ég það að þessu umfjöllun þá var talað þá var það þannig að Xi Jinping, forseti Kína, hann hitti hérna fyrrverandi forsætisráðherra stjórnar Tævan eða kínverska lýðveldisins á Tævan sem hérna hann kom til Íslands og hitti hann á sínum tíma, þessi maður, og gera allt vitlaust hér þegar við vorum opnað sendiráðið 1995. Þá hérna fannst Davíð Oddssyni að það var yfir hæfi, hann myndi hitta hann persónulega á prívatfundi í sumarbústaði við Þingvöll, ríkissumarbústaði, og þá var heimspressan allt innu komin og hérna horfa á Ísland tala við fulltrúa stjórnvalda á Tævan. Og við þáttum alltaf ekki vona á þessu og hérna og ég var náttúrulega, í sendiráði Íslands á hérna, það var nýbúið að opna sendiráði, ég var þar hérna maður segja eiginlega varamaður sendiherra í sendiráðinu, og við vorum alveg skelfingu losnir að við værum að slíta stjórnmálasambandi við Kína eftir að nýbúinir að opna þarna sendiráð. En þegar við skildum það nú alveg að við ætlum ekki að gera það og kemurennir en urðu öskureiðir og að við skildum vera að hjálpa tævarskum stjórnvöldum eða á þessa reiðu að reyna að taka land í Evrópu og hérna mynda einhver skona tengst þar. Formleg stjórnmála sem... Já, eða eitthvað sem, þú veist, að hitta forsætisráðherra okkar og síðan náttúrulega kemur það í ljós að við náttúrulega vissum ekki hvað var að gerast. Það var hérna Davíð Oddsson skilið frá því að þeir hefðu nú mikið áhuga á Íslandi og myndur nú kannski tævanskir auðmyndi myndu koma til Íslands og fjárfesta á Íslandi, þannig að það gerist ekki neitt. Og svo hafði Lien Zhang, hann hafði verið komið með áritun og til hérna Spánar og þá átti hann að taka við einhverju viðurkenningu og síðan var hann með áritun til Austurríkis og þarna var komið hérna lag fyrir þá að mynda tengsl á meginlandi Evrópu. Spánverjar felldu þessa áritun snarlegu gildi og síðan fór hann til Austurríki og fór á skíði og stjórnmál og hérna dagblöðin hjá Austurríki að þau skilja betur alþjóðastjórnmál en Íslendingar kannski og stjórnvöld þar gera sér fulla grein fyrir hérna veruleikunum í heiminum svo að hann fékk ekki að hitta einasta mann og heimspressan hafði enga áhuga þeirri heimsókn og það bara fjaraði í sandinn. En málið er að í verki þessu verki sem ég þýddi í þessum ræðum Xi Jinping þá er fundagerð frá fundi hans með Lien Zhang. Þessi Lien Zhang hafði komið til Kína og þetta hefur verið svona 2013 eða 14 eða eitthvað og þar segir Lien Zhang frá því að hérna, já, ykkur þykir væntum þá segir hérna Xi Jinping við Lien Zhang að já, ykkur þykir væntum þetta lýðræði, ég skil það mjög vel, ég bara náttúrulega haldið því áfram þegar við saminumst og hérna og bara stjórnmálakerfið og hvernig þið lifið og hvernig hafið það verður alveg óbreytt sko og því að mér er bara alveg sjálfsagt að fólk lifi við það stjórnarfasi að það vil og en náttúrulega er þetta hluta af Kína og hérna bara samistið og svo bara semjum við það hvernig það verður gert og ég las út úr því náttúrulega ég þurfti að hafa sko núansana í þýðingunni réttri og svona og það var alveg augljóst að hann var að tala tvö ríki til framtíðar. Tvö sko að segja stjórnmálakerfi. Tvö kerfi eða fjórðakerfi. Já, það er bara mismændi stjórnmálakerfi í einu landi og þó að þetta hafi verið kallað tvö stjórnmálakerfi í einu landi þá er það þannig að það er mismændi stjórnmálakerfi og núna þegar
þeir hittast eða er að tala það allir hættir að tala hvenar það fjarar út þetta fyrir 50 ár gangað Hong Kong. Auðvitað verður ég haldið áfram. Og spurningin verður... Það ekki í sögunum Grísina 3 sem að úlfurinn borðar krít til þess að mýkja rómsinn til þess að komast inn, eða var það í Kyrlingunum 7? Já, það var ég kannastu söguna, ég man nú ekki hvað hún hittir á íslensku. Hann notaði ýmisbröð til þess að komast... Já, loppuna og lítaði hann. Nú eru ábyggilega margir á Vesturlöndu sem segja að Ragnar trúir þessu í alvörunni sem að maðurinn er að skrifa. Því hann er... Ég sé hvað er að gerast og ég trú ekki því sem ég segja. Þegar einhver segir eitthvað að þá, og ég veit, þegar ég ólst upp að þá lærði ég að menn myndu það sem segðu, svo hefur náttúrulega lært það með hefinni að það er ekkert svoleiðis. Það var alltaf ekki við í stjórnmála heiminum sem er í okkar heimsluta. Og svo líka, og það er engin kynveri, ég held að litlu börnin þau í Kína, þau læri hún eiginlega frekar að þau veltaði fyrir sig hversan segir að þetta, en ekki bara hvað meina hann raunverulega, til hvers er þetta sagt, hvað er raunverulega merkingin fyrir að vera eins og Íslendingar við niður njörfum allt með fallbeygingum og hver er að gefa hverjum hvað og setjum heilin okkar fer í það að búa til strúktúr til að segja eitthvað það sem verður ekki miskilið. En kynverjar þeir hafa það svona meira opið og ég náttúrulega bara horfa á hvað er að gerast og það sem er að gera og síðan fyrir að segja bara hvers vegna. Hvernig stendur á þessu? Og er það bara svoleiðis að þessi kynverskis... Hvernig stendur á því að hann er að segja þetta? Já, hvernig stendur á því og það er hann bara að fá það til að koma eða eitthvað svoleiðis og þá náttúrulega er það þannig að ég er búin að með því að vera að rýni þá reyna að skilja þessa kynversku menningu og hvernig þeir hugsa og hvernig þessi kynverski sósíalismi virkar og og komst þær niðurstöð að það var að leita langt aftur í tíma. Og þar alltaf kemur í ljós að kynverjar hafa bara alltaf haft mismunandi stjórnmálakerfi eða svona stjórnarfyrirkomulag í þessu stóra ríki sem þau eru í. Og við höfum ekki pólitískar heimildir langt lengra en skriflegar heimildir eru bara 3-4.000 ár og þá var mikið akkurat á þeim tíma var tölur ólga í Kína og að verða að deila það hvernig stjórnarfæri ætti að hafa í Kína og hvernig ætti að fara inn í framtíðina. En svo þegar maður lítur lengra aftur í tíma þá er það þannig, getum við séð á fornminjum og lífsháttum fólks á svæðinu á milli fljótana Yangtze og Gulafljóts að þar bjó fólk við mismunandi þjóðfélagskerfi og mismunandi þjóðlíf vegna þess bara að umhverfið sem það var í var svo mismunandi og Erum við það með kort af fyrir þá sem eru að horfa á okkur í sjónvarpi að Kína þessar ár Já, getur séð því að það eru eiginlega með fljót eða nú skömm að kalla þetta á eða ekki? Jú, það er gríðarleg fljót. Ég held að Íslendingar hafi þessum tungumál hafi ekki orð sem gera mun á lækjum og ám og sprænum og fljótum og svo. Við gerum það og svo kollum við hins vegar kindurær og tölum kondum við ána. Gulafljót er norðar. Það er þannig að þegar þú lítur á þetta kort og ég skildi þetta ekki, það er raunverulega ekki nema 1 eða 2 ár síðan ég raunverulega skildi mikilvægi þessara fljóta. Ég vissi svo sem að menningin er frá þessu, ég vissi að hrísgrónamenningin upprunnu í Yangtze delta eða Yangtze ár svæðinu, það er það ekki, og Yangtze Kiang, Tangjiang eða Langafljót heitir það, en ég hafði ekki alveg skilið merkingur og svo alltaf verið að velta svo náttúrulega vita allir Kínamúrin og þess að Kínverjar byggðu þennan gífulega múr og til þess að verða sig gagnvart árásum úr norðuri. Þá allt í einu þegar ég er að horfa á þetta og sé, það komst ekki inn yfir Gulafljótið. Hann virkaði sem raunverulega hindrun. Þannig að árásamverðin, þeir komast ekki yfir Gulafljót. Ekki forsöluðum tímum og alls ekki fyrir en við erum konum með tölvöld meiri tekni svona fyrir eitthvað 2-3 árum að þá fyrst var hægt að einhvern veginn fara fram hjá því. Og mongólarnir til dæmis
sem eru frá Norður Kína, þeir koma ekki, réðast ekki á Suður Kína yfir Gullafljótið. Þeir reyndu það. En fóru þeir að bökkum þess? Já, þeir fóru að bökkum þess og reyndu að komast í gegn. Er ekki svipu menning hérna, ég veit ekki hvað það kalla Norðurbakkin eða Suðurbakkin? Bara allt annar. Þetta er nefnilega munurinn á því. Er það munur þar á milli? Það er sko, ekki núna í dag en þegar allt er orðið samrunið. En áður fyrir að þá á þessu 10.000 ára tímabili sem eða frá því fyrir 10.000 árum og næstu 1000 ára þá er þetta svæði þarna á milli fljótana það er hjarta eða það er upprunaríki kínverskrar menningar og þar komu tvennskonar menning og tvennskonar kerfi því að Gullafljót er fullt af leirótrullu og í leysingum að þá flæðir það, tekur svo mikið leirótrullu með sér að það flæðir alltaf yfir bakkana, það er engin bakkar, það flæðir bara ferð út allt og síðan voru menn alltaf að reyna að verja sig með því að byggja flóðavarnir eða reyna að sjá hvað það myndi fara og svo framvegis. Og svo var það alltaf á hverju ári að þurfti að styrkja þessar flóðavarnir og svo flætti það samt yfir bakkana. Og í dag er náttúrulega flóðavarnir að það eru þeir sem koma að Gullafljóti, þeir sjá það að allavega svona neðar í fljótuna þá eru fljóti rennur einhvernum 10 metrum eða herra 20 metrum yfir umhverfinu og í þá bökkum og það er alltaf verið að styrkja það og þá er það þau ríki og jarðvegurinn er þannig þar að það er rækt að hirsi lifið á því og það er svona ekki rískunum þetta er svona hveititegundir og eitthvað svipað og hérna þetta er með uppskeru tíma og sáð ákvörnum tíma og svo framvegis og síðan afgangurinn á árunum þá geta menn undan sér við kvikfjárrátt og árásir og nokkranna og svo framvegis og þetta er okkar menning sko. Þetta er í Evrópu og í Mið-Evrópu og Evrasíu og síðan í Evrópu að þar komu upp menningar heimar við Egyptaland og Mesopótamíu og Írak, Íran og þessi svæði. En þeim var reglulega eitt af fjallabúum sem óðu þarna yfir og það er ekki nóg að spyrja hvernig fór kínverska menningin á því að lifa inn í nútíma. Það er líka að spyrja hversina tókst okkur þetta ekki, hversina tókst Rómverjum þetta ekki og hversina tókst Egyptum þetta ekki og svo framvegir og það er vegna þess að þessi svæði voru opin tiltölulega, var við svo eyðimörkun í Egyptaland en þegar þú komst yfir hana þá varstu komin inn í Egyptaland og gast flætt yfir hana. Þetta var ekki hægt í Kína, Kína var varið út af Langafljóti. Já, út af Gullafljótun eiginlega frekar í norðri og síðan í söðri að þá er fljótasvæði þar sem Yangtze kemur inn á láglendið að þá skiptist það í alls konar svona undir ár og þar mynduðu skilyrði þar sem hrísgrón kom náttúrulega upp og síðan fóru menn að rækta það og þá komu hrísgrónakrar og það ríkið sem svo menning sem spratt upp í hrísgróna á svæðinu að þar var ríkið eins og útvíkkuð fjölskylda þá var einhver sem hafði betri skilning á því hvernig fljótið hefða sér og kunni að vissi það hvernig rætt að núna á þessum tíma árs þegar sólin er á þessum stað og þetta langt síðan hvernig tunglið er og hvernig skilirðið eru að þá eigum við núna að fara að sá hrísgrónum og síðan landið veitt vatni á það land á ræktalandið og svo ákveðnum tíma þegar plöntundar eru komnar upp í ákveðna stærða þá fara allir og útplanta sko og þá er hrísgrónakurinn gerður og síðan ákveðnum tíma þá er hann þurrkaður og það verður alltaf að viðhalda við flóðavörnum og svo framvegis. Þetta er ekki hægt að gera nema með einhverju skipulagi í tiltölulega stórum samfélagum. Nákvæmlega, sko, það eru ekki... Öfugt við það sem er í Gullafljótinu, það er svona líkara því sem að það er í Evrópu. Já, en það síðan eru þau sterkari og stærri og svo framvegis, en þar eru harðinaglar sem eru mjög sterkt ríkisvald
verður til úr einhverjum hirðingjahópum sem hafa kannski tekið þar yfir og þar eru einhverjir höfðingjar sem hérna skipa mönnum til verka og þar eru reist flóðavarnir og þeir lesa fljótið og vita hvernar það er líklegt að það verði flóð næst og svo framvegis. Og ef þeir klikka, ef þeir spá fyrir ekki nægilega vel og ef þeir hafa til dæmis sett korngeymsluna. Ef þeir segjast vera með einhverja sleggju en eru svo ekki með hana. Já, þeir segja sko verið í góðu sambandi í Guðina. Það var það sem þeir sögðu og þá eru við komnir inn í ritaða tíma. Það var sangættin að hún var svona og þá er þeim þar með eru þeirra endalok og það var það tímabil þegar sko kemur að byrja að skrifa söguna. Sko, svo ég skilji þetta að því að einu sinni var ég staddur í Marokkó og var komin svona inn í land og í nálægt eyðimörkinni og kem inn í þessa dali og horfi yfir þá og sé náttúrulega strax að það er ekki hægt að lifa þarna nema að vera með áhættukerfi og það er ekki hægt að lifa þarna nema með svona miðstjórnarkerfi og svona aga í samfélaginu. Og saga Marokkó er einhvern veginn þannig að á 200-300 ára fresti þá kemur fólk úr þessu svæði og sigrar landið. Af því að þeir sem að búa við hérna ströndina, það sem að kannski vassbúskapurinn er eiginlega bara svipaður og hér, það er bara árstíður, regnir á vorin og þar líkotunum, að kerfin sem að verður til í kringum svoleiðisræktun, það samfélag sem verður til í kringum hana, getur eiginlega ekki varið sig fyrir henni skipulögðu samfélög sem koma úr fjöllunum. Þannig er þetta í Marokkó. Er eitthvað þannig sem þú vart að segja mér að? Já, ég er að segja þér þetta í rauninni, en ég líka var eiginlega að koma staðinn í stöð þegar ég var að bara í morgun þegar ég var að tala við Gunnar Pálsson fyrirverandi sendiherra sem var yfirmaður umhverfis og auðlindaskrifstofu utanríkisráðuneytisins þegar ég starfaði þarna og ég starfaði undir hans leiðsögn ár og hann sagði þegar ég var svona að lýsa fyrir honum það að Kínverjar þeir sæju allt í sko netum eða tengslum og var ekki svona línulega eins og við og hann hafði nú tekið eftir þessari tilhengu hjá Evrópufólki að hugsa bara línulega og einfalda málin og sagði að það er þá eins og gyðingarnir. Já, það er rétt. Gyðingarnir, þeir héldu ekki landinu, þeir reyna að verja það og ég sé ekki að þeir muni takast það núna en svo dreifast þeir út allt og þeir hafa alveg náð gífurlegum árangri einmitt með því að halda mjög sterkum tengslum alltaf, tengslanetti. Þannig að það er svo sem þeir hafa auðgast á tengslanetinu á tímum þegar að alþjóðleg viðskipti eru hættuleg vegna þess að hinn ókunni mun og endanum ræna þér eða brjóta gegn þér. Þess vegna er svo mikilvægt að geta skipt við frænda sinn á milli landamenn. Já, frænda. Það náttúrulega lykillinn að styrk gyðinga út allan heim. Já, hlutaði og svo líka hvernig þeir hugsa, sko, að hugsa fjármálakerfi og geta séð að eitthvað sem er að gerast á hérna að það tengist einhver sem gerist einhvers allt annar staðar vegna að það eru tengsl allar milli og sjá þetta og þar eru þetta frændur og vinir og það sem sko, að sjá það þannig. En ég held nefnilega og það var það sem var hugsa á leiðinninga að líklega var frumstæði maðurinn það er okkar vandamál í dag er að allt sem við lærum í háskólanum og allar greinar sem við erum búin að fylla okkar fræðimenn af það er allt í boxum. Og það er búið að flokka það með setja það í bókasöfn og í samkvæmt stafrósvöldmeri en samt það er samkvæmt innihaldi heimspeki og saga sér og svo framvegir og þar og svo endar alltaf á því að vera með ABC en heimurinn er bara ekki svona og við höfum mjög verulega miklar heimildir það og vitum núna töluvert það hvernig heilin í okkur starfar og hvernig við hugsum og við veitum líka að mismunandi fólk hugsa mismunandi og sumir eru ofbeldisneyður og sumir eru ekki og aðrir sjá hlutin í samhengi og aðrir bara alls ekki og það er mjög erfitt fyrir það að skilja að eitthvað gerist ekki í samhengi við það sem það hefur séð út af kannski eitthvað allt öðru og þetta er bara svona maðurinn hefur svona heila og ég held að frummaðurinn eða maðurinn 1000 ára eða 2000 ára hann hafi líklega ekki hugsað línulega heldur hafa hann hugsað í árstíðum og í samhengi við breytingar á loftslagi og
og umhverfi og ættum og hvernig þið kynntust, hvernig... Það hefði mótað huga, hvernig hann Ég held sá bara- heiminn. Ég held bara að sko kynverjar og þess vegna gyðingar séu og þeir sko líklega Afríkubúar að verulegu leiti að þeir hérna hugsi líklega skýrar en við, eða óljósar. Það er að segja, þeir tengja hlutina allt öðruvísi. Við erum með... Það hugsa eitthvað strengjafræði en ekki eðlisfræði Newton. Já, ég herði þetta viðtal og ég veit hvort að tala um það. Ég er ekki alveg viss þetta sé nákvæmlega svona, en það er hlutaðir. En það sem ég er eiginlega að spyrja, hvort þú teljir að sko hugmyndaheimur kynverja og okkar á Vesturlöndum sé svona eiginlega jafn ólíkur og ég er að reyna að draga fram með þessari. Já, ég held að það sé mjög ólíkur og það er orsökin. Bara grundvallaratriðum, alveg djúpt ofan í rótunum, er það bara öðruvísi. Já, bara öðruvísi. Það er eiginlega vonlaust að þýða þetta. Nei, það má alltaf reyna, við höfum ágætis heila með öðrun. Þú ert að dunda við að þýða. Ég veit æfin í þetta og ég var þarna, þegar ég sem barn þá var ég sendur í sveit og ég var í sveit og ég kynntist því að lífið þar var alltaf öðruvísi og svo hérna er ég í skólam og svo fer ég til Kína og lær hvernig þetta er þar og síðan verði ég í Japan og síðan aftur heim á Íslandi verði kennari og skáld og eitthvað. Þannig að sko, það er að tólka þetta og það er að skilja þetta. En hefur einhvern tíðan prófað, sko, ef veldið fyrir hvers vegna þegar við köllum á eitthvað að gerast, þá köllum við alltaf á stjórnmálafræðinga. Hversum köllum við ekki á mannfræðinga? Hversum köllum við ekki á sálfræðinga? Við höfum nú verið með svona ýmsa, við höfum kallað heimspekinga og presta og... Já, líka, já, heimspekinga og við viljum frekar hafa það þannig hérna við rauðaborðið við köllum á. Já, þú líklega hugsar kannski svona í heildstæðum laust og áttarðið á því að það til þess að leysa úr vandamála þá er ekki nóg að vera með stjórnmálafræðing. Þeir vita ekki nema það sem þeir hafa lært í skólanum og síðan það sem þeir læra af reynslunni. Það er aldrei þannig í Laugardalsvellinni að koma upp eitthvað atvik og það kemur einhver í kallkerfið og segir, er einhver stjórnmálafræðingur hér? Það er yfirleitt bara læknir. Já, það er alveg rétt. Og því miður ekki heimspekingur eða prestur. En sko, en ef við lítum, svo snúum okkur aftur í þetta skipti og ég drægi okkur aftur að efninu sem vorum að hafa. Við langar nefnilega að vita hver var munurinn á samfélagunum við Yangtze fljót og Gullafljót. Já, það er sér þú ert til að halda fram að þarna hafi raunverulega verið 2 kerfi í sama ríki. Já, jafnvel fleiri, sko. En við veitum náttúrulega ekki þau smáatriðum, það er ekki mikið smáatriðum. Við veitum það að annars vegar þá var hrísgrjóna landbúnaður og hins vegar var þetta landbúnaður sem var með hveitirækt og byggði á mikilli þekkingu á hvernig þetta vinna flóðavörnum og svo framvegis. Árnar hegðar sér mjög mismunandi og svo er annars, svo hefur genetískar rannsóknir og við höfum nefnilega núna þó að þetta sé á forsögulegum tímum þá er eins og ef við erum að skoða Esjuna og veltaði fyrir mér hversin er Esjuna eins og hann er að þá ef við erum fræði jarðfræði og flekakenningu og svo framvegis það hvernig þetta var til sko, og það er nefnilega ýmislegt sem við höfum, ekki bara sálfræðina, heldur við höfum líka fornleifarannsóknir og við höfum líka loftslagsrannsóknir og við höfum upplýsingar það hvar kom hvað upp og svo framvið sjáum hvernig að skipulag byggðana er mismunandi þannig að það var í norðurhlutanum og við Gullafljótið að þar eru herskári og skipulagðari, ekki skipulagðari, bara herskára samfélög með sterkt ríkisvald sem getur skipamönnum með stuttum fyrirvara til verka og varist flóðum og brugðist við einhverju náttúruhamförum sem eru, og það er alveg ótrúlegt hvað náttúran hefur breyst mikið. Það var á milli Yangtze-fljóts og Gullafljóts og það var önnur á sem dró vatn sitt úr á sem rán síðan í Gullafljót og þú sér það ekki á kortinu sem ég var að lána það til að setja upp að hún hefur breyst. Ég var að spyrja AI, DeepSeek að þessu og þess að það þýðir eiginlega ekki að tekna kort að þessu að áin hefur breyst svo oft farveg
en núna þá rennur hún að mestuleiti inn á fljótasvæði Jangsjöfljóts og mjög svipuð og rennur þar í eitthvað vatn. Sko, en þar voru líka fyrstu hrísgrónarsvæðin, en þar voru með báða tegundir, þannig að svæðið allt hefur breyst gífurlega og á forsögulegum tímum, en þannig að við höfum heimildi fyrir hvernig fólk hegðaði sér. Svo er genetískar rannsóknir og þá spurt, það svoleiðis að það var samband á milli? Hvaðan kemur þetta fólk? Var það kannski lokað inn að þessu svæði mestuleiti? Já, þannig var það. Og það segir okkur, það voru samskipti þarna á milli og svo sjáum við hvernig er með tæknina sem færðist tækni á milli? Já. Og hvernig var með, getum við séð, symbológin eða táknin sem þau notuðu og þegar letrið kemur fram, að þá kemur letur og það er líka svona hybrid eða blandað, það er úr sem ennur rannsóknar núna, það er svona mikri tákn okkur sem hafa örugglega komið frá svona leirkera menningu sem er þá suður í meira á Jangsjöfljótsvæðinu, að þar var mikið menningarríki þar sem þau byggu til leirker og gemdu matvæli í leirkerum og svo framvegis og þar eru myndtákn sem sum hafa líklega og menn byrjar að ráða inn í að hafi haft einhverja merkingu og svo eru önnur tákn sem koma fram við það að menn voru að lesa spádóma og brendu skjaldbökuskeljar og bein og þá sprungu það með ákveðnum hættu og segir, já þetta líkist konu sem er ólétt eða þetta líkist manni eða þetta er himinninn og svo framvegis og þetta er upprunnin í letrinu, sem kínverska letrinu er eitthvað slíkur og hann er líka blandaður og það eru menningar samskipti þarna á milli. Menningi flæðir á milli, en ekki fólk. Jú, fólk líka, menn þú sér það genetísku. Sko, nei, það er innan svæðisir, ekki utan þess, fyrirgefðu. Það er á milli svæðana, það sýnir, það voru viðskipti, menningar, hugmyndir og áhrif alls konar. Þeir vissu, fólkið á Jangsjöfljótsvæðinu að vissi að ástandið við Gullafljótið var allt öðruvísi og það vissi að áhrifin af því sem var að gerast þar myndi hafa áhrif á þá líka. En til þetta sama ríkinu í einhverju svona nútímalegum skilningi? Í nútíma, þetta eru miðríkin, sko Kína heitir á kínversku Zhongguo, miðríkin, en við kallum það miðríkið, í nútíma vegna þess að kínverska hafði ekki eintölu eða fleirtölu, gerði ekki mun, og þetta eru umverulega ríkin sem þar voru og það eru 1000 kilometrar á milli, 800.000 kilometrar og sem stað meira, með sko kortið á sér að það er töluveru vegalengd á milli þessar fljóta og þarna er eiland sem myndist á meginlandi og er varið gegn ytri árásum og síðan skapast mjög sterk viðskiptatengsl þarna og þeir læra það mjög fljótt og það getum við bara séð í forsögulega að það eru mikil og blómleg viðskipti á svæðinu og sumstaðar í sumborgunum þá er ekki vopn en það eru kannski ég fekk hálfgerð sjokk, ég fór heimsótti borg nýlega verið grafin upp borg sem var við Chengdu í vestur Kína og eina svæði sem er alveg opið, það er í vestur, það eru fjöll, ekki ár og þar er mikil borg rétt fyrir austan Chengdu á sléttum þar sem er búið að grafa upp og setja yfir það mikla hvelfingu, þannig að þetta er stærsta safn sem ég hef komið í. Ég þrammaði það þarna á einhverju klukkustundum og var rétt byrjaður. Og þar voru gerð vopna líkingar og styttur og eitthvað sem úr steinum. úr jaði og vopn úr jaði, þú berst ekki með því þannig að það er þá einhverja guðahugmyndir eða einhverjar hugmyndir náttúruöfl eða eitthvað og þetta er allt saman tákrænt, allt saman en þeir hafa ekki fundið alvöru vopn þeir eru væntanlega einhver starraðan líka og það myndast einhvers konar sambýli á milli þessara menningar heima þar sem að ríkin sem eru á jaðri sem eru, þú veist, í vestur hluta svæðisins í fjöllunum, að þeir verja svæðið og byrja að verja sig með múrum gagnvart þessi undur ráðast frá úr norðvestri og
og síðan það þannig að þeir sem eru hrísgrjónabændurnir hafa ekkert fólk undir vopnum, en eitthvað af þessu hrísgrjónaríkjum voru undir stjórn yfirstétta sem voru frá kom úr fjöllunum. Túríki eitt sem þarna var og inn í sögulegar heimildir og þeir voru dálítið harðir naglar en sko að yfirstéttin kom af fjöllunum þarna í kring innan svæðisins og síðan hérna á meðan hrísgrjónabændurnir þeir hafa enga tíma, það kallar enga hrísgrjónabændur til vopna nú þeir fara að berjast. Þannig að það myndast kerfi þar sem að nágrannar hrísgrjónabændana verja þá og svo þegar eftir að Kína til að geta fengið hrísgrjón frá þeim. Já, til að geta keypt og haft þeim frið. Þau eru miklu auðvöður, það ekki bara hrísgrjónin. Það er ekki bara vegna þess að þau þurfa að því svona mikið tíma og þau ekki hrísgrjón svona góð. Eitt af því fyrsta sem ég man ekki, ég veit ekki alveg hvernig ég lærði það hefur einhvern tíma, ég er ekki eins og vissum það hafi staðið í bókinu sem ég var að læra í mannkynssögu þegar ég var í gagnfræðaskóla. En líklega hefur kennarinn sagt okkur að það væri mannfjöldi væri miklu meiri á hrísgrjónasvæðum, þannig að spurningin hafði nefnilega vaknað hversin eru svona mikil mannfjöldi á Indlandi og í Kína og síðan náttúrulega líka sko almennt við á fljótasvæðum, Mesopótamíu, Egyptaland, þar sem menningin kemur, þar sem fólk vinnur saman og nótabenni, það var ekki vegna survival of the fittest að einhver væri sterkastur og réði yfir öllum hinum. Það er ekki svoleiðis að það gerist með sterkum samfélögum þar sem fólk vinnur saman og ekki með þvingunum og En varst ekki að segja að sko yfirstéttin hafi komið úr fjöllunum, að það var það dæmi sem að við svo sem þekkjum víða, að það kemur yfirstétt sem að tekur yfir samfélög, já, það gerði ekki, nærist einhvern veginn á þeim. Já, það gerðist ekki þessu, sko í Túríkinu þá var það hrísgrjónasamfélag og það bara voru þeir sem sáum varnir ríkisins að þeir kom úr fjöllunum. Þeir eyðilögðu ekki hrísgrjónaræktina. Þannig að það er sambýl í nágrinu og ég vil meina að kínverska ríkið upprunni þess sé hérna á enskunni að kalla hybrid eða hann sé blandaður og annars vegar sé það yfir það sé bara risastór stórfjölskylda þar sem ríkishöfðingin fær hlutverk og stöðu fjölskylduföður fyrir alla og hann á að sjá ábyrgð og hafa vit fyrir allir fjölskyldun og hann á að hafa vit fyrir því að þeir horfi á almennilega sjónvarpsefni sem er uppbyggilegt en ekki niðurbrjótandi í dag. En hver er munurinn á þessu að því við þekkjum svolítið dæmi þetta bara í sögu okkar nágrennis eins og City í London hafði sína eigin reglur þar sem að konungurinn leyfði einhverjum svona kaupmönnum og fleira að fara sínu fram áttaði sig á því að það var ekki hægt að berja þá undir einhvern veginn sitt vald með einhverjum hætti og Leipzig í Þýskalandi og sem sjálfstæð og hver er eðlismunurinn á sögunni í Kína og því sem að við þekkjum í tvö kerfi í einu ríki með þetta er helst í hug Englandskonungur með City og London inn í sér. Þú hefur nokkuð til því smáls í þessu vegna þess að Sussex var náttúrulega þróasta svæðið á Bretlandseyjum og þar var mikil viðskipti og það er svona frekar erfitt yfirferðar, þetta eru ár þarna sem kemur niður og þegar Vilhjálmur Sigurvegari reist á England þá var það eftir að hann hafði, bardaginn sjálfur hafi verið fyrir utan London að þá er það með falli Sussex sem þeir eru búin að ná valdi á, náttúrulega þar var konungshöllin og ríkinu. En hvernig, það er eina spurningunni, hvernig ósköpunum tókst honum að vinna sigur svona hratt á Englandi og Winston Churchill finnst þetta versta efni og fjalla það. Ég held að það hafi verið hluta til vegna þess að hann hafði leiðsögumenn og þessi leiðsögumenn voru sjálfsagt fyrrverandi þrælar sem voru í Englandi og hafa verið þekkt og allt í Englandi og þeir bara gátt og sýnt honum hvað bakdýrnar voru og þess vegna var eitt af þessi Vilhjálmur Sigurvegari gerði eftir hann var orðinn
England hafði sigrað og var konungur bæði Englands og Normandi, að þá bannaðan útflutning á þrælum og menn held að það hafi verið vegna þess að, eða sumir held að það hafi verið vegna þess að hann þótti þetta ekki kristilegt og eitthvað, en hann bannaði ekki þrælahald, hann bannaði útflutning á þrælum, vegna það er hættulegt að vera með þræla og nota bene í kínverskri hrísgrjónamenningu þá eru ekki þrælar. Þú getur ekki ræktað hrísgrjón, það passar ekki við þessa kenningu sem einföldu efnisíkju sem... En í samfélagunum við Gulafljót voru þrælar þar? Það voru þrælar, þeir voru yfirleitt, það var ekki heimamenn sem voru að vinna við flóðavarnir og svoleiðis. Þetta voru fólk sem hefði verið tekið annarkvort fyrirgert rétti sínu sem frjálst fólk með einhverjum glæpum, óbeldisglæpum, og þá voru þeir réttaræpir og voru dreipnistundum en í refsingarskyni, eða eftir styrjaldir ef einhver höfðu reynt að ráðast inn á svæðið, að þá voru þau teknir og þá var verið að sýna því þeir voru réttlausir og þá voru þeir handsamaðir úr óvinnahermenn og þeim var þrælgáð, þeir voru réttlausir en þetta voru ekki þræla samfélög en það var vísu eftir að komst til valda í Kína þá lentu þeir svolítið vandamálum við að reyna að finna þræla samfélagi í eigin menningu og þeir fundu einhver samfélaga sem voru þræla, til dæmis í Tíbet voru þrælar alveg fram á síðustu öld og leifar af því að þá en þú finnur það ekki í kínversku sögunni ekki þetta ABC fyrst þetta og svo þetta, þessi línulegri hugsun sem við höfum og það þeir eru að segja að það hafi verið í mismunandi menningarsamfélög og hafi verið blöndaðar menningar og blöndu stjórnmálakerfi. Ég held að það sé bara halveg hárið rétt hjá þér að það að stjórnmálakerfin hafi bara þróast úr fyrst úr einhverju hirðingjasamfélagi eða fólk sem var að leita berjum og eitthvað og yfir það að vera aðbálkasamfélög og þrælasamfélög og lénsamfélög og síðan kapitalismi. Ég held að þetta sé bara rugl þetta er allavega, það voru þrælar í Japan á styrjaldatímanum, það voru þrælar í Bandaríkjunum þar til fyrir nokkrum kynslóðum. Þannig að þetta er hluti af sögunni en það er ekki þannig að það hafi þróast með línulegum hætti og hvernig það þróast á hverjum stað það er mismunandi. Ég ætlaði reyndar að segja Mongólana sem myndist á þá Mongólarnir nefnilega eru mjög gott dæmi svona samspil tveggja menningar heima. Mongólarnir, upprunni þeirra og heimaland þeirra er langt fyrir norðan Kína, fyrir norðan þessi miðríki og er í, þegar núna er tvískipt, það er annars innri Mongóli, ytri Mongóli, það er á sléttunum þarna, þetta eru hirðingjar. Og þeir hafa allt öðruvísi menningu og þeir hegða sér allt öðruvísi. Þeir fyrir 800 árum, 700-800 árum, þá er sterkur höfðingi sem tókst að ná valdi og öllum ættbálkunum og Djengis Khan og hann réðst síðan í það að ná valdi og öllu siðmenntaða heimi og þá tókst að hansi vel. Þetta var stærsta heimsveldi sem hefur risið nokkur staðar. Og út úr því rusu 3 heimsveldi eða stórveldi, það var í Evrópu, Mið-Asíu, Evrasíu og síðan þetta sem Rússland er og rússar að vera leitið þeirra hafa voru fyrir gífurlegum áhrifum frá og svo ýmislegt í rússneskri menningu held ég verði ekki skilið nema í samhengi við áhrif Mongólana og svo líka Svíjana sem óðu þannig yfir og stunduðu þrælaverslun í Kíf, í Kænugarði. En í Kína þá var það þannig að þeim gekk alveg bölvalega að ná undir sig Kína og það er ekki fyrir en mennur það sé rétt hjá mér 1379 eða hvað svoleiðis að þeir komast
ná valdi á Suður Kína á þessu svæði og Suður Sung keisarættin sem hafði verið, þeir höfðu mist vald kínversku hankíverðir höfðu mist vald smá saman á Norður Kína og það voru ýmis ríki þar, sem þeirra voru Hanríki og eitt þeirra var stjórnað af Tíbetum og svo voru Mongólarnir konar hana. Og Mongólarnir reyndu að, og þetta uppgötaði ég bara nýlega fyrir nokkrum mánuðum, sko þeir reyndu að komast yfir Gullafljótið og þá notaði beitti Hansung Sungættin, hún rauf varnargarðana og direkti fórustusveitunum Mongólasson að þeir komast ekki inn á svæði, þannig að þeir voru búin að ná þá góðu valdi á og skilningi á Gullafljótuna, þeir gáttu notað það í varnarskinni og þeir gáast upp á því. Og hvað gera Mongólandi þá? Þá fara þeir að rækta tengsl við íbúa Himalaya, sem nú eru Tíbetar og þetta hluta Tíbetar og aðrir þjóðflokkar sem voru með bondtrú og svo framvegis, og þetta eina af ástæðunum fyrir Mongólarnir eru lamatrúar, sko, eða lamabúddistar að verulegu leyti, og síðan ráðast þeir inn í Sungríkið frá vestri, sett á milli ána, og þá komast þeir inn og þá endanlega, það ekki þannig að Sungríkis eða Suðursung berðist til langvoldugasta og ríkasta ríki veraldar á þessum tíma, að það berðist til síðasta mann. Þeir sömdu við innrásarherinn og Mongólarnir fengu að stjórna og þeir reyndu að koma á mongólsku samfélagi, en þeir tókst það ekki, vegna þess að þetta var alls konar vesen, það var hvað átti að gefa mikla peninga og hvað átti að gera, hvernig átti að vinna fjárlögin og hvernig átti að vera safna sköttum og hvernig átti að vera skattleiki og svo framvegis, þannig að þeir gáust upp í Suður Kína við að setja sín lög, og í öllu Norður Kína, meiri hluta þess að við þekkjum Kína í dag, að þar voru mongólsk lög, mongólsk samfélag í rauninni, eða sem það var skipulagt af þeirra fyrirmynd. Í Suður Kína, þar var hann veldi, og þar þetta þegar að Marco Polo kemur inn á svæðið, og þá voru tvær höfuborgir í rauninni, það var annars vegar í Suður Kína og í verið Kaifeng á þeim tíma þar við Gullafljótið, minnir að það verið Kaifeng, og síðan er Peking, ég byrjaði að byggja hana þá, það eru Mongólarnir sem byggja það, fyrstu höfuborgina þar, og það algjörlega stjórnað af þeim. Það eru eitt ríki, 2 stjórnmálakerfi og algjörlega ólík. Af hverju segir þetta eitt ríki? Það voru ekki bara sikkert ríkið? Mongólar stjórnaði öllu saman. Þeir voru leiðtogi ríkisins. Þeir tóku embættismenn Sungættarinnar og henduðu með fangelsi í staðan fyrir að drepa á þess að þeir svo þegar þeir áttu vandamálum við hvað er þetta að gera núna í flóðamálum eða hvernig þeir áttu að leysa úr peningamálunum, að þá kölluðu þá úr fangelsinu og þeir komu og voru alveg tilbúin til þess að vinna fyrir þá vegna þess að það væri best fyrir alþjóðuna, fyrir almenning, sko. Og það er farsælast. Þeir vildi ekki berjast í rauninni. Þeir hefðu hugsanlega geta unnið sigur á mongólska hernum, en þá hefði Kína komið stóðað árásun og haldið völdum sjálfur eða mistu eða eitthvað, en allavega þá hefði það þurrkast út. Það gerðist ekki. Þeir Mongólarnir tóku yfir þetta ríki og þetta tímabil mongólska tímabilið Jón keisarættin, þeir að stjórna þeir endaði með fangelsi, það var ekkert slæmt fangelsi, en þeim hundlitist náttúrulega í þessum fangelsum og var náttúrulega ekki komið vel fram við þá, og þegar keisarinn, og þá voru þeir að skrifa þeir ljóð og mátti ekki vera pólitísk, svo þeir eru mjög sorgmætt, þeir máluðu myndir, það af og þá er eitthvað mjög sorglegt ljóð kannski einhverja dúfur sem hrekjast í haustveðurum eða eitthvað svoleiðis. Og þetta endurspeglar listur. Smáblóm einhvern veginn. Já, þetta voru 2 kerfi og það var þetta er fyrsta skil Suður Sung
eru þeir fyrstu sem gefa út pappispeninga. En þeir gefa út pappispeninga sem eru hver fyrir sig með stimpil keisaraveldis og það eru bara ábyrgjar, það eru skuldayfirlýsingar sem kaupmenn gátu nota til þess að flytja vörur fram og tilbaka. Eins og faktist í það. Það er Seðlabankastjóri skrifar ennþá upp á síðilinn. Já, en það síðan boruðu Mongólarnir, þeir byrjuðu að prenta það. Þannig að þeir eru fyrsta ríkið og það ég veit ekki hvað, það verður fróðlegt að vita hvort það náði inn í hinn mongólsku ríki, þess að voru 3 ríki, það er að segja með Eurasi og síðan inn í Evrópu, inn í Rússlandi og þannig að þar er hvort þau peningarnir voru notaðir þar og þessir peningaseðlar, þeir eru bara peningaseðlar, prentaðir með grafík og það er þeirra framlag til og það var ekki með gullfæti eða þjóðaframleiðslu sem grunn, þetta er eins og bandaríski dólarinn í dagirunni og það kemur sprettur upp úr þessu kerfi, 2 kerfi í 3 ríki. Herðu, þú ert að benda á að mörg kerfi í einu ríki sé bara samofið í kínverskri sögu og sé kannski ekkert það sérkennileg hugmynd maður var í Kína eins og kannski okkur finnst það hér sem að eru svona alls konar hugmyndur það að við getum ekki haft ein lög í Reykjavík og önnur á Raufarhöfn og sá sem að býr í Raufarhöfn hann á alla rétt á því að þau lög sem að gildi Reykjavík eigi líka við hann og svona hugmyndum að það sé eiginlega innbyggt inn í ríkið að ríkið get ekki hangið saman nema að allir séu inn í sama kerfi. Og þá langar við að fara til hérna Hong Kong. Fyrir almenning, hver er munurinn á þeim sem að búa í Hong Kong eða Shanghai? Eða er munurinn fyrst og fremst sá sem er auðugur í Hong Kong? Hann er betur varinn af lögunum heldur en sá sem er auðugur í Shanghai og gæti átt að hætt við að flokkurinn tækja á honum auðin. Ekki flokkurinn kannski. En hver er munurinn á... Já, þetta er fróðleg spurning. Það er mikil munur á landshlutum í Kína og Shanghai búar til dæmis, þeir eru frekar líta fremur stórt á sig vegna þess að þeir hafa verið nært mikið af Vesturlöndum fyrr en aðrir kannski í Kína og ég menn eftir að maður gat þekkt þegar ég var í námi á 8. áratugnum þá voru þeir sem komur á Shanghai voru yfirleitt með leðurbelti og í leðurskóm og með skyrtuna inn í buksunum. Viltu aðgreina sig frá öðrum? Nei, þetta var bara menningarlegt, þeir gerðu það svoleiðis. Þeir vildu sína að þeir væru menntaðir en hinn kannski ekki, þeir sem voru bara í ból og með hann utan yfir buksunar og hafðu gefna á leðurskóm og svo framvegis. Og það einmir að þessu, það eru sveitafólkið er ekki eins vel menntað. Draumur þess er að börnið þeirra geti komist á möllina og lært til mennta og geti orðið borgarbúar og í menntun. Menntun er markmið allra kynverja allstaðar, bæði í Hong Kong og í Kína, á meginlandinu. Hong Kong er með greinilegri misskiptingu auðs og það er ekkert selda líf að vera að vinna við þjónustustörf í veitingastan ef maður sé mjög vel þekktur og margir sem koma og þar er borgað þjórfé og svona. Þannig að það er þessi misskipting auðs er mun meiri en svo á misskipting auðs er líka á meginlandinu eftir að breytingar hófust á samfélaginu en það er búið að draga gífurlega mikið úr því á undir leiðsögn núverandi þjóðarleiðtoga sem gerir kröfu til þess að þeir sem hafa auðgast af breytingunum í Kína og breytingunum í Kína og bara ég til dæmis á fasteignaverði og fasteignabólum og svo framvegis að þeir leggja sitt til samfélagsins og hann segir þetta bara hreint tæpi tungulaust og segir að þeir verða að sína það að hefur sagt það í ræðum að þeir verði að sína þekkskyldu sína með því að greiða til samfélagsins.
En það er ekki þannig að ef ég er að vinna á veitingastað sem er ekki þekktur í Hong Kong og hef það bara skýtt og get bara leikt mér einhverja hillu til þess að sofa á að gera umlega heimili. Þannig að ég er ekkert að fara til Shanghai eða Peking í leita betra lífi. Það er kannski rétt að byrja. Þú segir það sko, en það er líka tilfinningin að telja sig vera frjálsari, að hún virkar, fólk sumir telja, vilja vera þar sem þeir eru. Við málum náttúrulega hinn heiminn, það eru fátækt, fólk að svelta inn í Central Park. Þú sér þetta líka í hérna, kynveru sem hafa flust til Bandaríkjana á síðustu áratugum að jafnvel þó þeir hefðu kannski náð betri árangri það var ekki fyrir séð, fyrir 30 árum þegar það fluttist yfir til Bandaríkjana, að þeirra kjör hefðu kannski batnar hraðar, núna hefðu kannski ekki átt að fara en þeir myndi aldrei viðurkenna það. Þannig að þú býrð til sögu sem segir að þeir eru frjálsari þarna. Og svo talar... Þeir mega að segja að Trump sé asni. Já, þeir gera það yfirleitt ekki, þeir segja hann sé nokkuð sniður. Finnst hann daldið kaldur sko. Hann hefur verið frekar vinsæll með að kemur hann. Ég held að sé kannski að minnka núna þó, ég veit það ekki. En hefur kannski velta okkur fyrir, hvað þýðir þetta fyrir Tævan? Kannski rétt aðeins að mynda okkur hvað í kross, ég veit ekki hvernig tíminn er hjá okkur. Nei, kannski ættum við að fara að taka bara pásu og þú komir aftur. Það getur verið. Mér langar að spyrja þið svolítið að því að við erum að tala Tævan. Og mér langar líka að blanda inn í þá umræðu svolítið að þú myndir útskýra fyrir manni hvað Suður Kína hafa verið raunverulega. Af því að við heyrum þetta alltaf í fréttum og svona. Sko, þegar fólk gerir sér ekki almennilega grein fyrir hvaða fyrirbrigði þetta er. Já, Suður Kína hafi bara hafið fyrir, það er hafið fyrir sunnan Kína. Og það er eina svæði þar sem Kínverjar höfðu ekki varnir þegar hérna í gamla daga, bara keisaraveldinu, keisaratímanum og svo framvegis, þá stjórnuður. Þá var keisaraveldið á síðustu 1000-2000 árum þá stjórnaði alveg ströndunum og aðkomin að landinu og það þurfti ekki að verja það sérstaklega en svo voruður á Ming-tímabilinu sérstaklega þá var hérna sterk byggð þá var miklir þjóðflutninga frá meginlandinu yfir til Tævan og flestir íbúa Tævanbúa eru frá Suður Kína frá þeim tíma, Ming-tímabilinu og síðan kom önnubylgja eftir byltingur að komu 2 milljónir þjóðurnishermana sem frá meginlandinu og flutist þangað en síðan eru þetta frumbyggja sem eru ekkert skildir handkjöfurum. Þetta er svo löng saga, ertu til að koma aftur til mín og það bara þá tökum við Tævan. Já, ég ætla bara að segja einn varðandi hafið, það var eina óvarði hlutin af Kína og það er frá hafinu sem englendingar ráðast inn í Kína. Þess vegna eru Kínverjar að byggja upp flota í dag. Já, og þess vegna þetta er nú búið að loka keðjunni, nú er allt Kína varið í allar áttir. Þetta er svo sléttur Úkraínu sem er opin leið til Moskvu að Kína hafi verið eitthvað þannig í öryggis sínu. Og raunin á meðan Tævan var þá sá og í dag, hingað til þar til bara fyrir 10 árum, að þá sá kínverska lýðveldið Tævan varnir Kína á hafi. Þeir voru kínverska lýðveldið og svo voru kommunistarnir á meginlandinu, en það var enginn að ráðast á Kína frá hafi, verið þjóðir sem það voru ekki að því. Það er eitt sem þið getur hugsað þangað til. Herri Ragnar, við setjum komu hérna, svo hittum við aftur að því að og ég þakka ekki alveg fyrir. Þakka sem og við erum að ég fekk kaffi, þannig að ég byrjaði að drekka kaffi þegar ég var 70 og svo náttúrulega þegar ég drekk kaffi núna fyrir viðtalið þá er ég má segja að ég verði meira óðamál en venjulega. Við verðum ekki varfið það. En við sittum alltaf hérna við rauðaborðum alltaf reyna að skilja samfélagið og sjálf okkur og heiminn og það er ekki hægt að skilja heiminn í dag nema að skilja Kína. Þess vegna leggjum við svona mikla áherslu á það og þökkum Ragnari kærlega fyrir að vera svona lóðsokkar málefni Kína og við munum halda áfram áður við förum í sömu leyfi þá munum við ræða Tævan og Suður Kínahaf en það er eitthvað allt annað hérna framundan á rauðaborðinu í kvöld, við skulum sjá hvað það er.
Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Við erum mörg hver farin að taka gervigreindina í okkar þjónustu, en hvenær þjónustu við gervigreindina og hvenær verðum við þjónar hennar jafnvel þrælar? Fórnarlömb. Engin vafi á því að gervigreindin hættulegri en kjarnorkan. Það las ég á dögunum, þessi orð nákvæmlega, og ég boðið þeim sem þannig ritar að koma hingað og ræða við mig við rauðaborðið. Við höfum svo sem oft áður spjallað við fólk gervigreindina, en það sem sagt mikilvægt að við hugsum upphátt þessa miklu tæknibyltingu sem kannski mun breyta öllu, og þar á meðal hvernig við hugsum og sjáum fyrir alla hluti. Vertu velkomin, Haukur Arnórsson, stjórnsýslufræðingur, doktor í stjórnsýslufræði. Þú ert kannski engin sérstakur sérfræðingur í gervigreind, en þú ert samt sennilega með meira vitheldur en margur annar í þeim efnum vegna þíns bakgrunns. Af hverju tókstu svona til orða að í þínum huga væri ekki vafa á því að gervigreindi geti verið hættulegri en kjarnorkan? Það kannski af því að það miklu meiri hætta að hún lendi í höndum almennings og hryðjuverkasamtaka eða samtaka sem vilja berjast gegn ríkisstjórnum og heimskipulagi, einhverju skipulagi í heiminum, og hún gefur öllum að þér virðist í dag óhindrað, hún gefur mönnum tækifæri til þess að búa til og gera í rauninni hvaða vopn sem og til dæmis hún getur kennt mönnum að búa til veiru sem verður stórhættuleg fyrir heiminn og svona. Þannig að á meðan kjarnorkan var það var gerðir samningar og bæði með valdi og með góðu, að það bara ríkisstjórnir sem með kjarnorkuna, og það nú mikið lagt á sig í dag til að Íran fá ekki kjarnorkusprengju. En þá hættan þarna gagnvart almenningi. Þannig að við höfum sögu í því að hafa bönd á kjarnorkunni og kerfi, en gervigreindin vaði bara stjórnlaus. Já, það nýjustu hugmyndir ganga út á það að það verði gefnar út mjög svona vængstýrðar útgáfur fyrir almenning. Já. Og þá menn að velta fyrir sér hvernig hægt að vængstýfa þessi ósköp sem búa auka greind sína. Gervigreindi getur í dag auki greind sína. Þú heggur af eitt höfuð og 2 spretta í staðinn. Já, og 2 spretta í staðinn, já. Þannig að það spurning hvernig þetta gert, og síðan barátt á milli þeirra aðila hver verður hlíðvörður á tækninni, hver skammtar heiminum þetta. Já, þetta eru rosalega stóra spurningar. Mér finnst fleiri vera orðnir gagnrýnni í seinni tíð heldur en bara fyrir hálfu ári eða einu. Það annað sem að þú segir að þér finnst þetta orð sem að margir Íslendingar eru farin að nota sem vitlíki, þér finnst það ekki nógu gott orð? Mér finnst það svolítið smjörlíkislegt, mér finnst það hálf niðurlægjandi, og ég stakk nú upp á alvitund, það var nú svona bara í gamni til þess að gera meira úr gervigreindinni. En við gætum haldið hér mjög langt mál kosti gervigreindarinnar, þá möguleika sem hún mun opna og þannig, en það staldrar umræðandi aldrei við þessar hættur. Og við erum með hættulegum heimi. En í þessu viðtali okkar hefði ég viljað ræða eitt atriði sem mjög jákvætt. En við getum byrjað á hættunum. Nei, við skulum bara byrja á þessu jákvæða. Klárum það af. Hvað best við gervigreindina? Það best við gervigreindina hvað hún hjálpar. Getur hjálpað mönnum gríðarlega mikið.
Hún getur spjalla við fólk, hún getur í rauninni einmannaleika gamals fólks. Hún getur hjálpa fólki. Hún er komin í mannslíki, þannig að það voru hálfmarathon hlaupum daginn þar sem róbótar gervigreindar fólk í algjörlegu mannslíki hljóp og náði meiri hraða en maður hefur nokkuð tíma náð. Og þannig að hún getur annast fólk, annast á spítölum og heima. Það er eiginlega engin takmörk fyrir því hvað hún getur gert og það sem ég vil segja er nú svo einfalt og banalt og það er hérna og það er eitthvað sem ég hef sagt ofta áður í lífinu. Það er að ég vil að opinber gögn fari í íslenskt mállíkan. Já. Og ég tel það svona ákveðið framhald á lagasafninu. Það var hörð barátta lagasafnið 1995. Þá var stjórnarráðið að einkavæða það. Lét fyrirtæki í Hafnarfirði fá einkaleyfi á að dreifa lagasafninu og hugmyndin var svo að lögfræðistofur myndi borga fyrir það. En þá var sem sagt baráttan það að þetta yrði opið fyrir almenningi og Alþingi opnaði þetta og síðan var það neitt til að loka og eftir baráttu alþingismanna þá var það opnað aftur. Þarna er ég yfirmaður tölvudeildar Alþingis og þegar ég opnaði lagasafnið í óleyfi þá átti ég vonaði að vera rekinn. En það varð ekki, málið snerust Alþingi í vil og núna hefði ég viljað að Alþingi tæki næsta skref sem er að öll opinber gögn hjá sveitarfélögum, hjá ríkinu, lög, reglugerðir, gjaldskrár, dómar, úrskurðir, sama hvaða nöfnum nefnist, öll gögn sem eiga verið opin, eiga verið í aðgangi almennings og þá voru ég að undanskilja persónutengt skjöl, séu sett í íslenskt mállíkan þannig að menn geti bara spjalla við þetta. Og ef við má halda aðeins áfram með hugmyndina, sko þá er það þannig í dag að þó við séum að tala að allt sé í opnum aðgangi hjá ríkinu þá er það þannig að ef þú ætlar að setja upp kaffihús eða ef þú ætlar að byggja, kaupa lóð eða eitthvað svo leiðist þá mæturðu flóknu regluveldi og eyðublöðin og leiðbeiningarnar eru kannski inn á mörgum vefjum, misdjúft á vefjónum og sem sagt út allt hjá sveitafélögum, þú ert að leita til sveitafélag, þú ert að leita til ríkisins, ákveðna stofnana, jafnvel ráðuneyta og fá leyfi og annars slíkt. Með gervigreindinni getur bara spurt hvað þarf ég að gera til þess að byggja með sumarbústað á lóðinni Hvammar 18 í Grímsnesi. Og þá segir hún þér bara þannig að með því að búa til mállíkan fyrir hið opinbera, öll opinberi gögn, þá gerir hún hið opinbera skiljanlegt og auðvelt og þetta sparar gríðarlegan tíma hjá almenningi og sem þýðir bara aukna þjóðatekjur af því að þú ert hagfræðingar og verðmætja frítíma ákveðið verið með þetta vinnutíma ákveðið og ef almenningu kemst af með miklu styttri tíma í opinberu þjónustu og opinberu aðilar sem eru nú stærstu notendur opinberu þjónustu, það eru opinberu starfsmennir og þá eikur þetta það. Einmitt. Sko, þetta hljómar allt saman mjög skynsamlega en ertu svartsýnn af því að við erum að tala eða svo ég öllu heldur vendi nú kvæði mínu aðeins í kross. Erum við að tala alvöru hugsun og minni í gervigreindinni eða er það ekki rétt hugtök? Jú, það er alvöru hugsun og alvöru minni. Sko, það sem svo ég haldi áfram með þessu opinberu gögn. Þetta eru þjóðareign. Það er að segja, allt þetta hefur verið búið til af opinberu fé. Þetta er okkar skattfé. Líkurnar eru núna á því að ríkið semja þetta af sér. Það er að segja, einkaaðilar komi inn og fái einhvern einkaleyfi á einhverju
eða að hún beinlínis selji þetta, annarkvort semji þetta af sér eða semji þetta. Síðan eru náttúrulega við eins og í dag með amerísku auðhringana sem gína yfir þessu og það þýðir að öll þjóðin þarf að fara að borga amerísku auðhringunum fé til þess að fá aðgang að þessum upplýsingum sem það er þegar búið að borga fyrir. Já, þannig að ríki verður háð geðþótta auðvaldsins. Nákvæmlega, verður háð geðþótt. Þannig að það er ekkert sem, það má ekkert bíða með þetta vegna þess að annars getur einhverjir aðilar átt rétt á bótum ef ríkið er búið að selja þetta frá sér. Þannig að það þarf bara að gera þetta strax. Ég hef nefnt þetta við skrifstofustjóra Alþingis og ég tel að margan hátt eðlilegt að Alþingi hafi frumkvæði að þessu. Það er alltaf voðaleg senkun varðandi stjórnarráðið. Það hafa ekki fengið nema eina hugsun síðustu 30 árin. Það er að búa til Ísland.is og það gengur allt svo hægt. En annars væri það fjármálaráðuneytið eða forsætisráðuneytið sem ætti að hafa frumkvæði að þessu og gera þetta málíkan. Og ég undirstrika það að opinber gögn eru þjóðarauðlind og þjóðareign. Hérna þetta er nú það jákvæða sem hefur fram að færa. Já, einmitt, nákvæmlega. Hlutverk fræðimanna með þessum breyttu tímum, það mun breytast, ekki satt? Jú, það mun breytast. Það er svolítið spurning hvernig það verður. Sko, ég tel að við þurfum að gera fleiri málíkön og ég ætla ekki að blanda mér í það, en ég tel að við þurfum að búa til málíkan íslenska þekkingu. Annars kemur sama stað upp þar. Að menn verða með einkaleyfi út allt, menn þurfa að borga amerískum vefjum sem liggja á því lúa lægi að reyna að ná höfundarétti á öllu íslensku menningarefni og svo framvís. Það er hrikaleg sviðsmynd. Já, það er hrikaleg sviðsmynd og fræða niðurstöðum og öllu slíku. Þannig að ég tel að við þurfum að gera samskonar málíkan fyrir menningu og fræði og þá getur almenningur á götunni bara spurt. Hafði Jómsbók sem gerð var út á miðöldum, hafði hún áhrif á Njálu eða eitthvað svona og þú getur sagt, já, fræðimaðurinn er óþarfur, maðurinn út á götunni getur bara spurt að þessu og gervigreindin kemur með gögnin og segir og bendir á heimildina, já, í formála Jómsbók nýjustu útgáfunni segir þetta og þetta og þetta og þannig að öll rannsókn verður miklu auðveldari og afkvæmst fræðimenn ætti geta orðið margföld. Já. En af því að við erum að tala þetta og þetta skapar hræðslu atvinnuleysi. Já. Og þetta skapar umræður borgaralaun, hvernig brugðist er við. Þá er það þannig að við alla tæknibreytingar hefur verið talað að það fækki störfum. En það hefur bara alls ekki orðið. Nei. Og núna voru að birtast helgina alþjóðlegu gögn sem sýna stórfyrirtæki sem hafa tekið gervigreindina í notkun, þau fjölga starfsfólki. Þau nota gervigreindina til þess að ná sterkari stöðu fyrir sig og þar með kallar það á aukið starfsfólk og þau ná sem sagt sterkari stöðu, aukinni markaðshlutdeild því það sýnir sig að gervigreindin er afskaplega snjöll í markaðssetningu. Jáhá, en eiga síður þá er nú svona til einstakar stéttir sem að bara lúta í gras eins og dæmis forritarar. Þeir bara drógu stutt á stráið, þeir sem ákvaða að fara í forritun fyrir 5 árum, tóku námslán og eru nýbúnir að klára masterskráðu, manni skilst að þar sé nú ekki feitan göldaflá. Nei, en svo þekking nýtist öðruvísi.
Sko það sem forritarar í dag segja mér það að þeir kunna móta réttu spurninguna. Þeir kunna að skrifa kannski 5 síður það hvað gervigreindin á að gera. Svo komaði morgunin eftir í vinnuna og gervigreindin búin að vera tölvöld lengi að þetta flókið sem þeir báðu og þá geta þeir sannreind hvað þeir gerðu. Ég held þetta sé eins og svipað og hjá sakfræðingum. Að sakfræðingu gerir rosalega flókna spurningu, vill fá þetta og þetta upp og hann fær það, en svo þarf hann sjálfur að fara í allar heimildirnar vegna þess að hann getur ekki treyst gervigreindinni. En skítavinnan, hún unnin á gervigreindinni og þannig verður það líka hjá tölvunarfræðingum. Þannig að sérþekking og fagþekking, ég hef enga trú á því að hún detti yfir. Nei, þú sérð ekki enn merki þess að gervigreindin útrými einhverju einni starfstétt eða fleirum? Nei, ég útiloka það auðvitað ekki. Nei, sko þetta er það sem að flest ungt fólk talar það er að nú þurfum við að vanda sig að finna nám við hæfi í geira sem gervigreindin verði ekki búin að taka yfir. Já. Maður heyrir þetta, ég var í partí í garðveislu helgin og þar var bankafólk að tala að tiltekin tegund af bankafólki sem að býr yfir sálfræðikunnáttu. Það væri að verða minna mikilvægt og væri að missa stöðu sína innan bankakerfisins vegna gervigreindarinnar. Allt Ísland og allur heimurinn er að ræða þetta. Já, og sölumenn gervigreindarinnar, þeir tala eiginlega ekki neitt annað en þetta. Sko, þeir ætla að selja gervigreindina fyrirtækjum til að fækka störfum. Til að fækka störfum, til að auka arðsemi og allt slíkt. Já. En það er ekki þar með sagt að það verði þegar uppi staðið niðurstaðan. Nei. Hvað þú ert með einhver dæmi kannski tækninýjungar sem að voru taldar að myndu útrýma fólki en gera það ekki? Já, það var auðvitað talið að það myndi gera það er alveg frá því transistorinn kom fram og til dæmis gagnagrunnurinn sem er kannski stórveldasta uppgötvunin, stórveldasta framförin sem var mjög lengi að koma inn. Hann sparaði óskaplega mikil störf og ég get tekið sem dæmi að þegar ég kem og tölvumaður á Alþingi, þá var Alþingi í 14 húsum í Kvosinni að leigja 14 húsum og mér tekst að leggja net þetta allt og gera 1 gagnagrunn fyrir Alþingi, en í hverju þessu 14 húsi var haldin skrá yfir þingmál og þingmenn. Þá var það að vera allt up to date, allt eins og það átt að vera fyrir þingmenni í viðkomandi húsi og upplýsingar í hverju húsi. Allt í einu verður til miðlægu gagnagrunnur hjá þingi sem sýnir það sama og ég held að þingið hafi sparað átt í 10% á stöðugildum. En það var einhver sagt upp. Nei. Stöðugildin voru notuð í annað, þau voru notuð til þess að bæta þjónustuna. Og síðan er það þannig að hjá öllum fyrirtækjum að það er tölvöld mikil velta. Það er að segja að fólk fer á eftirlaun og þjóðin er að eldast. Þannig að það er allstaðar að eðlileg endurnýjun hjá fyrirtækjum og stofnunum og ég sé nú ekki að þið opinbera muni skera mikið niður mannafla. Nei. Við förum aðeins til Kína. Nú er Kína það land sem að kannski keppir helst við Bandaríkin sem sá aðili handhafi þekkingar til að búa til gervigreind. Sérðu einhvern mun á því hvernig Kínverjar nálgast gervigreindina á Bandaríkjunum? Nei, ég hef ekki þekkingu til að svara því. Nei. En ég get svara því að baráttan í Bandaríkjunum fyrir það hver verður hliðvörður tækninnar er milli risana, milli auðringana sem framleiða og Bandaríkjastjórnar.
Bandaríkjastjórn setti bann á dreifingu Anthropic módula núna, nýrra forrita, gervigreinda forrita til útlendinga og þar með þá talið til Evrópubúa og allra útlendinga í Bandaríkjunum. Er það bara í lagi? Sko það sennilega ekki löglegt og það það sem segja gervigreinda fyrirtækin að þið hafið ekkert heimil til þess að gera þetta og gervigreindar fyrirtækin sitja náttúrulega upp með alveg ævintýralega fjárfestingar og þau eru algjörlega háð tekjum frá Evrópu sem langstærsta markaðssvæði þeirra sem mest notkun á upplýsingatækni og nútíminn hefur haldið innreið sína þeir ekki hafa þeir markað í Kína og þannig að þeir vilja dreifa þessu og þeir vilja sanna að þeirra tækni séu ekki hættuleg en ég alveg sannfærður það að Bandaríkjastjórn á eftir að ná vopnum sínum og það verða stjórnmálamenn og þjóðarleiðtogar sem blanda sér inn í það hvert gervigreindin fer. Sko það sem þessi tækni bara bandarísk fyrir utan Kína þá þetta mjög hættulegt fyrir Vesturlönd, sérstaklega ef bandarísk stjórnvöld eru ófyrirleitin og þau hafa verið. Sko þetta bara beinlínis kúgunartæki. Þú getur notað þetta sem kúgunartæki. Sko alveg svo með tolla. Þú getur bara sagt, þið fáið þetta ekki, þið fáið og svona. Mjög sambærilegt. Já. Og þannig að við gætum endað kannski bara með kínverska gervigreind. Já, við gætum endað með kínverska gervigreind. Í Evrópu? Já. Það eina undankomuleiðin fyrir Evrópu ef að bandarísk stjórnvöld verða ósanngjörn. Nú hafa þau ekki verið það í gegnum tíðina. Ég meina þau hafa gert ýmislegt eins og til dæmis samningur, afvopnunarsamningur sem gerður hér í Höfða við Sovétríkin og þannig að Bandaríkin hafa verið með forsetar sem hafa verið sanngjarnir og ekki verið með kúnatilburði en ef það myndi halda verulega áfram þá getum við orðið að snúa okkur að Kína og Kína svolítið að rétta Evrópu hendina eða hvað maður að segja. Í síðustu viku komu Kínverjar með tillögu frið í Úkraínu þar sem þau gerðu ráð fyrir að Úkraína endurheimti öll sín lönd og þetta náttúrulega mesta útspil þeirra til að nálgast Evrópu sem þeir hafa gert því þeir hafa stutt Rússland í Úkraínustríðinu. Þannig að þarna samband milli Kína og Evrópu, sko Bandaríkin geta flæmt Evrópu frá sér. Já, og það nú svolítið það sem hefur kannski verið að gerast. Það hefur heldur betur verið að gerast og það þetta sem hefur áhrif á þjóðaratkvæðagreiðsluna hérna að mínu viti í ágúst. Sko það algjörlega ótímabært að loka möguleikunum á nánara sambandi við Evrópu í haust vegna þess að gervigreindin að byrja, áhrifin hennar á heimsmálin verða sterkari en kjarnorkusprengjurnar og það frestur á þessu bestur. Það alveg ljóst að ef það tekur 1, 2, 3 ár að semja þá höfum við alltaf aðra stöðu til að segja nei þá eða já. Sá sem segir nei í haust bara ignorant. Heimurinn að breytast og menn verða að halda þessu opnu að við förum í nánara sambandi við Evrópu vegna þess að við vitum ekki hvernig varnarmál verða, við vitum ekki hvernig félagsmál og menningarleg tengslu verða og við getum setið upp með það að það verði 90% þjóðurinnar sem vilja nánara samband við Evrópu eftir 2 ár, eftir 3 ár og við getum líka setið upp með það að það gerir svo margt í millitíð. Já, það gerir svo margt í millitíð. Við erum á svo gríðarlega erfiðum tímum að við getum ekki leyft okkur að segja nei. Það bara heimóttarskapur. Er það að segja þessu bæði greindarleg og gervigreindarleg rök fyrir jáinu í ágúst? Já. Þú verður að taka rétt ákvörðun á réttum tíma og tíminn til þess að taka þessa ákvörðun ekki núna. Nei, við þurfum að velja okkur bandamenn nú þegar. Við þurfum að velja okkur bandamenn og
og það er ágætt að eiga þá ákvörðun eftir, sjá hvað við fáum fyrir að tengjast Evrópu. En kannski aðeins þessu... Þannig þetta er tenging gervigreindarinnar við kosningarnar í haust. Einmitt, og sem er mjög spennandi umræðefni. En ef við hérna svona rétt áður við slítum þessu ræðum aðeins þjóðaratkvæði greiðsluna 29. ágúst komandi lengur og betur svona í lokin í þessu samhengi, þá hérna ertu ekki líka svolítið smeykur af því að það hefur nú verið að mælast lítill munur á jáinu og neyinu. Ertu ekki smeykur að tækninni verði misbeitt einhvern veginn til þess að í rauninni ná fram skakkri niðurstöðu með samanber Brexit málið og önnur tilvik? Jú, sko eftir því sem þú gengur lengra í þá átt og ef þú verður staðinn að því að beita tækni brellum eða ef þú verður staðinn að því að segja mikið ósatt þá vinnur það gegn þér og mér hefur fundist gervigreindin vinna miklu meira með nei-hliðinni en já-hliðinni. Það er mér líka fundist. Ég hef dálítið spjallað við nokkuð gervigreindaforrið og það sem þau gera er þau fara alltaf ofan í smáatriðin og ég var til dæmis að tala við Perplexity í gær og hún fer alltaf ofan í smáatrið og segir Ísland er svona og fær svona. Ég var að tala við hann hver verður valdastaða Íslands innan Evrópusambandsins til aðeldar kæmi. Nefnilega þess að hún er alveg ótrúlega sterk. Við fáum 1 atkvæði á móti hinum ríkjónum, alveg eins og við, en ekki í Evrópuþinginu. Og þá komum við að því sem Moggin segir og það er lýðræðishallinn sjálfur sem Moggin hefur talað í 20 ár. Það er veikt. Evrópuþingið er mjög veikt. Þannig að við fáum allstar það sem megin ákvarðanar eru teknar og Evrópusambandið er fyrst og fremst framkvæmdavald. Það hefur mjög veikt löggjöf og mjög veikt þing. Ég meina þingi má ekki bera fram frumvörp, Evrópuþingið. Það er öll frumvörp sem er borin fram af framkvæmdavaldinu, af framkvæmdastjórninni og svo framvís. Þannig að við höfum mjög sterkar stöðu þar og svo spyr ég gervigreindina hver verður okkar stað og þá ferðu út í einhver smáatriði. Þið fáum 0,6% af þessu og 0,6% af einhverju og það koma þessar smáatriðina runur eins og maður sér hjá strákonum sem er að mæla gegn í neginu sko. Og ég bara tók gervigreindana fyrir og skammaði hana og hún át allt onni svo ég segi þú verður að gjöra svo vel og segja aðalatrið. Hver eru aðalatrið? Aðalatriðin er að hver einasti Íslendingur fær miklu meira valdin en Evrópusambandsins en einstaklingur sem býr í stóru ríkjónum. Vegna þess að í öllu sem máli skiptir fáum við 1 atkvæði sem 1 ríki á móti 1 atkvæði frá Þýskalandi og Frakklandi og þessum stóru. Þannig að gervigreindin er að mata einhver smáatriði og við sjáum á netinu þetta ganga í gegn öll þessi smáatriði sem eru oft sko það hefur mótast ákveðin leið til dæmis í Facebook í rökræðum. Hún er ekki endilega svo að snúa út úr, heldur er að segja að þú segir eitthvað og þá svarar því með smáatriði sem bendir í aðra átt. Smáatriði og undantekningar eru helstu leiðirnar í tækninni í dag til þess að fella andstæðingin. Og þetta sérðu þarna gerast og það er ekki nokkuð leið að fá menn til að viðurkenna að staða okkar valdalega í Evrópusambandinu er þið miklu betri en íbúafjöldi segir til vegna þess að þú hefur þetta með Evrópuþingið og við verðum veik þar og gervigreindin fer alltaf í smáatriði. Og svo líka bara sko þessi tilfinningarlega smánun að ef þú skrifar eitthvað já í ágúst þá er ekki ólíklegt að þú fáir á veggiðin á Facebook ertu þjóðnýðingur, ertu landráðamaður
Hatarðu íslenskt fullveldi? Hvernig svarað þú sjálfur þannig kommentum? Sko, ég svaraði með Danmörku. Vegna þess að ég var svolítið í Danmörku þegar ég var að rannsaka danska þingið og ég var bara frekur, ég fekk viðtal við hæstaréttardómara og ég fekk viðtal við yfirmenn í þinginu, danska þinginu og ég bara sé ekki að Danmörk sé ekki fullvalda. Nei. Og það setti til dæmis skilyrði fyrir aðildinni að Evrópusambandinu að það er takmarkað hvernig útlendingar mættu eiga fasteignum, hvað útlendingar mættu eiga fasteignum og það eru sem sagt þau lög þekki ég og kynnti mér og það eru varanlegar undanþágur og það er svo 2000 og ég talaði við Kjartan Jóhannsson sem samdi EES-reglunar og hann sagði við vorum þá alveg með pottþétt lög sem gerði það verkum að útlendingar gátu ekki eignast Íslands land. Við vorum með þessi gömlu sveitalög þar sem að forkaupsréttur sveitafélagsins og allt þetta. Og það er Guðni Ágústsson, þessi maður sem berst núna mest gegn Evrópusambandinu. Það er hann sem gefur frelsi í sölu á jörðum, miklu meira frelsi en Danirnir eru með 2007. Og það er talið að það veri fyrir Ólaf Ólafsson sem var að hafa að kaupa 4 jarðir á Snæfellsnesi og svo framvís og nú erum við að sjá Höllurhund framsóknarkonu að berjast fyrir því og hún fékk fram þingsályktunartillögu í þinginu núna á síðustu dögum þess að gera skoðun á því hvaða útlendingar ættu jarðir á Íslandi. Nú allt í einu framsóknarflokkurinn að fara að slá sér á brjóst sem brjóstvörn landsins en það var framsóknarflokkurinn sem var tilbúin að selja landið útlendingum og þetta ég verð bara reiður þegar ég segi þetta en svariði mitt við spurninguðinni það ég bendi bara á Danmörku, Svíþjóð og Finnland að það eru sjálfstæð og fullvalda ríki sem taka sinni eigin ákvarðanir og ákvarðanavald Evrópusambandsins næra vísu víðar en í fjórfrelsinu en við erum með aðalatriðin í því þar sem við verðum að hlíta almennum reglum Evrópusambandsins. Að vilja vita eða vilja ekki vita, það eru líka bara ágætur rök fyrir því að segja já í ágúst. Já. En það er kannski ekki að undra að ártalið sem þú nefndir í þessu samhengi með Guðna Ágústsson og þessa heimild hafi verið 2007. Nei, það er ekki tilviljun. Það er ekki tilviljun. Það voru ansi margir sem voru nálægt að ganga af göflunum 2007. Já, og þá áttu menn svo mikla peninga að menn gátt ekki ímyndir sér að útlendingar gætu trompað á. Já, ég veit. En eru ekki bara góðið með þetta aukur? Jú. Já, ég þakka þér kærlega fyrir að koma hingað og vera einn af mörgum gestum okkar undanfarna vikur og mánuði þetta risamál sem gervigreindin er. Kæra þakkir. Takk fyrir mig. Og áfram göngum við götuna, kæru hlustendur, nýr kafli eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Arnhildur Pálmadóttir, arkitekt, var útnefnd borgarlistamaður Reykjavíkur 2026 við hátíðlega athöfn í Höfða í liðinni viku. Nú, útnefningin er heiðursviðurkenning einstaklings sem með sköpun sinni hefur skarað fram úr og markað sérstök spor í íslenskri list, að þessu sinni byggingarlist, eins og segir á vef Reykjavíkurborgar.
Velkomin, Arnhildur. Takk fyrir. Takk fyrir að koma hér að Rauðaborðinu og til hamingju með þennan heiður og þessa vegsend. Takk kærlega. Áður en við förum lengra, eru allir sammála að arkitektur sé list? Þetta er stóra spurningin. Ég held að hafa verið stofnendur Bauhausskólan sem að vildu meina það og þetta væri móðir allra listgreina. En þetta er náttúrulega, það er ekki allir sammála kannski. Sumir eru náttúrulega með tækni áhersluna og vísinda áhersluna en ég held að það rótin í verkefnum okkar eru hugmyndir og hugmyndir hvernig við sjáum fyrir nýja heima og ég held að það verði alltaf að tengjast list, það sé alltaf list í því. Já. Þannig að Ragga Gísla var borgarlistamaður á undan þér. Já. Þannig að það sýnir að skópið er breytt. Skópið er breytt. Það var náttúrulega rosalegt að vita þegar ég fór að kanna hverjir hefði fengið þetta undan mér. Þetta eru svo mikið legend þarna undan. En en skópið er einmitt mjög breytt og þetta er í fyrsta skipti sem arkitektúr eða byggingalist er valinn. Já, er þetta í fyrsta skipti? Já, Hörður Ágústsson var fyrir, ég heit ekki 30 árum en það var rauninni vegna þess að hann var myndlistamaður. Líka, en hann var arkitekt líka og það ég held að þetta sé bara tímabært og mikilvægt innlegg í það að við þurfum að tala meir byggingalist, ég meina það er ekki nema 20 ár síðan að við fórum að kenna hann á Íslandi, hönnun og arkitektúr og ég held að við hefum svo margt bara ólært í að tvinna inn í það sem við erum að gera og umræðina að við erum bara enn að læra það svolítið því að aðra þjóðir náttúrulega hafa verið með þetta í 100 ára jável svo Danir eru búin að kenna í 100 ár og þar er þetta orðið miklu meira hluti af samfélaginu og við þurfum bara, ég vona þetta ítið aðeins undir það að við reynum að átta okkur á því, þetta þarf að vera það meira. Áhugavert. Þú ert stelpa að norðan. Já. Ég er frá Húsavík. Já. Foreldrar minni frá Akureyri og Húsavík. Já. Varstu ung farin að veita umhverfið þínu athygli? Já, ég er alin upp af tæknifræðingi og sem að hafði alls konar áhugamál, flög engaflugulum og ísundarnir voru svona skoðað einhverja malarhauga og drenmöl og alls konar svo les og svo var móðir mig líka, kemur úr svona listfengri fjölskyldu, var sjálf í leikhús lífinu og svo les, þannig að það hefur alltaf haft svona verið með fæturnar á tveimur svona báðum pólunum og blandaði svolítið saman í dag og ég var að rifja upp í gær, ég byrjaði að smíða kofa þegar ég var lítil. Var hann öðruvísi inn í kofanir og var með að spyrja? Nei, kláraði hann nefnilega ekki alveg, ég fór að hugsa að hverju kláraði hann ekki, það vantaði held í byggingarefni, en já, ég hafði alltaf mikið áhuga á þessu og bæði ég blandaði mig mikið saman svona vísinda og tækna áhuga. Ég ætlaði að verða flugmaður í upphafi, ætlaði að vera geimfæri reyndar líka, hafði mikið áhuga á geimnum. Þannig að ég hafði svona vísinda áhuga og lærði mitt svifflug fyrir fermingu á Melgerðismelum. Já, það. Og þannig þetta hefur alltaf verið svona einn hlut af mér og svo hef ég alltaf haft gaman að teikna og ímynda mér, skrifa sögur og ímynda mér eitthvað. Þannig að ég held að þetta bara hafi blandast svolítið saman bara og það lýsir sér svolítið í verkefnunum mínum núna að þau eru snúast tækni og náttúrulega í vinnunni sem arkitekt bara mjög mikið, ég vinn með verkfræðingum og við leysum byggingatæknilega hluti og svo í svona tilgátuverkefnunum sem er eins og hraunverkefnið okkar lavaforming þar sem við erum að ímynda okkur glóandi hraun sem byggingarefni framtíðar. Einmitt, að ímynda sér, það er stórlega vanmetið. Já. Frakkarnir segja núna að við erum komið nóga verkfræðingum, við þurfum fleiri skáld af því að við þurfum að ímynda okkur breytingarnar sem að þurfa að verða á samfélaginu til að þeir geti orðið. Það byrjar með því að við ímyndum okkur. Algjörlega. Það er það sem að skiptir svo miklu máli í arkitektur og það er það sem ég held að tengi svo mikið listin. Og við þurfum að sjá fyrir okkur breyttan heima því að öll kerfin, ef við erum að vinna innan kerfa sem eru hér í dag í gangi eins og í mannvirkjagerð, þá bara erum við svolítið föst og þess vegna fannst okkur svo mikilvægt með hraunverkefninu að ímynda okkur þannig að þess að framtíðar heim þar sem allt væri í rauninni, við gátum breytt öllu, við gátum nákvæmlega ákveðið hvernig hlutinni væri og sjá það fyrir að því að þá er auðveldara fyrir fólk að svona
nálgast það og sjá fyrir sér að hlutinni þurfi kannski að breytast. Já. Og við vinnum einmitt mjög mikið með þetta, ég meina öll verkefni arkitekta eru ímyndaður heimur, hann er náttúrulega ekki til og þá fer maður að velta fyrir sér má hann þá ekki bara vera svolítið róttakari og meiri í sátt við það sem að náttúran og fólk þarnast í umhverfi sínu og þess vegna erum við svona svolítið að leika okkur með það að taka þetta svolítið lengra. Er allur gangur á því þegar þú hannar eitthvað og sér það fyrir og teiknar það og svo verður það að veruleika? Er allur gangur á því hvort veruleikin verður í líkingu við það sem þú sást fyrir eða kannski bara töluvert frábrigðin? Já, ég held allavega í svona venjulegum hefðbundum verkefnum þá reynir maður að sjá fyrir einhvern endapunkt en að því að við vinnum að því við vinnum innan kostnaðaráætlana og tímaramma í þeim verkefnum þá skiptir svo miklu máli að búa sér til svona plan A, B og C í hefðbundum verkefnum arkitekta ertu kannski bara með plan A og það er bara að þú kaupir klæningun í Bíkó eða húsasmiðunni og þú byggir þetta með mótum verktakans og allt þetta svona hefðbundna. Það sem að því að okkur langar að reyna að gera þetta eitthvað aðeins öðruvísi og reyna svona aðeins að búa til sterkari sögu bak við verkefnin, þá erum við oft með aðeins metnaðarfyllri áform og viljum endurnýta byggingarefni aðalega til að varpa ljósi núna á það að það er svo mikið verið að kasta og sóa og eru svo miklu möguleikar í efni sem eru flokkuð sem úrgangur. Og ég var kannski ekki búin að skjóta því nægilega vel inni fyrir ykkur hlustendur og áhorfendur sem þekkið ekkert til Arnhildar að hennar hugmyndir eru svona, þær hafa helst og ekki athygli fyrir sjálfbærni, nýtingu auðlinda og annað í þeim dúr. Afsakaðu ég bara svona skjóta því inn. Að þannig að einmitt að við erum alltaf með þessi markmið fyrir verkefnin við kannski við erum alltaf með markmið og þau eru ekki að gera umhverfisvænasta húsið eða að því það er bara ekki hægt það er engin mannvirki umhverfisvæn þau eru alltaf að hafa áhrif umhverfið en að segja einhverju sögu og benda á eitthvað og í þessum tveimur með húsum sem við hefum gert nýlega þar höfum við svolítið verið bara að benda á að það er rosalega mikið úrgangi sem fellur til og þá höfum við verið að nýta okkur það og það er kannski plan A hjá okkur en auðvitað erum við vegna kostnaðar og tíma áætlana með plan B til að við viljum ekki riðla verkefninu, við viljum að verkefni gangi vel og það er ekki góð saga ef að þau taka lengri tíma og eru líka dýrari þannig að við reynum svona í þeim verkefnum að hafa alltaf tilbúin inn í tímalínunni eitthvað annað en við höfum sem betur fyrir alltaf náð svona að gera plan A til B og ég vann líka á verkfræðistofum áður en ég fór í arkitektanámi sem bætir enn ofan á þetta með að ég skil líka svolítið mikið hinar hliðina svona og við vinnum með náum með verkfræðingum strax á upphafi í verkefnunum okkar í staðið fyrir að láta þá. Þannig að það er ekki síður mikilvægt fyrir þig að vera jarðbundin. Já, það er mjög mikilvægt líka. Og oft er sagt að bestu listamennir séu þeir sem hafi góða jarðtengingu. Já. En þú nefndir húsin 2, þá ertu að tala Háteigsveg 59 íbúðakjarnan þar. Já. Nú erum við ekki aðstöð til að sýna myndir en hvað er til dæmis öðruvísi við það hús heldur en hús flest? Já, það var einmitt verkefni fyrir félagsbústaði og þau eldu til samkeppni svona bara mjög opin samkeppni sem er mjög flott að gera vegna þess að þá fá kannski ungar stofur, nýjir arkitekta tækifæri til að taka þátt og við vorum með það ég kom með það hugmyndafræði að við myndum bara reyna að lækka kolefnissporið í verkefninu eins og hægt væri innan kerfana sem er í gildi, kostnaðar og tíma og annars og endurnýta eins mikið efnum og við gætum og svo í rauninni að vinna í sátt við lóðina sem að var svona það voru þarna krakkabúnir að mótmæla fyrri byggingum sem eru þarna þetta eðlilega sleðabrekkuna og við vorum svona velta fyrir okkur hvernig við getum látið húsið svolítið verða kannski pínu stolt þarna og þá hófust við bara handa í rauninni og ég vinn þetta bara eins og venlegt verkefni nema ég set alltaf þessi plana A, B og C þarna inn í og reyni að ná háleita markmiðinu og við náðum þarna að lækka kolefnissporið bara á alveg hefðbundin íslenskri byggingu staðstiftri með útveggjaklæðningu og að lækka 53% og unnum það með steipuframleiðanduna líka því að þau framleiða steipu sem hefur miklu lægra kolefnisspor en er bara mjög lítið notuð. Þannig að það er hægt að gera mjög margt bara strax í burðarkerfinu sem er stærsti hluti húsins og svo endurnýttum við í rauninni úrgangsvið frá húsasmiðunni og Bíkó
sem að fellur til vegna, það grámi á henni eða þetta umbúðar timbur og við notum þetta til þess að klæða húsið utan. Við völdum svolítið góða viðinn úr en notum líka nýja aðferð sem í rauninni bara, eða aldagömmul japansk aðferð við að brenna viðinn. Þannig að hann hita meðhöndlast og svo veðrast húsið byrjar að vera kolsvart og það náttúrulega vekur mikla umræðu og svo veðrast af því og það gránar og breytist svona. En já, þetta voru markmiðin að gera þetta án þess að þurfa að umbylta kerfum. Það breytist með tímanum svona eins og við getum kannski líkt við málverk í stofu sem breytist eftir birtunni og öðru slíku. Algjörlega. Þannig að þið finnst gaman að horfa á hús með þessa hugsun. Já, og það var líka pínu tilgangurinn að leyfa fólki að sjá eitthvað annað heldur en álklæningu sem alveg eins og hefur bara mismunandi litatón því að hún nefnilega verður ónýtt. Hún byrjar að flagna eða það eitthvað gerist, að það ekki til en klæðning sem endist að eilífu og það er svolítið svona gaman að augra kannski svolítið fólki með því að horfa upp á þetta breytast án þess þú að skemmast. Þannig að nú getum við verið að nálgast viðkomasta mál arkitektúrs í augnablikinu Reykjavík og rifrildið það hvort Reykjavík orðin ljótborg eða ekki. Búið að múlbinda þig fyrir hönd Reykjavíkurborgar með því að sæma þig þessari viðurkenningu eða getur við tala frjálst. Já. Þú lítur að hafa fylgst með þessu rifrildi. Að þéttingin hafi verið ómikil, það sé ómikið dauða, tóna og svo framvegis. Getur þú sagt mér hvað það finnst? Já, þétting góð upp að marki af því að með því að þétta það hagkvæmara náttúrulega að nýta innviði sem til staðar og þú sér meira fólk ef þú ferð út á götuna í þéttari borg en það eru takmörk fyrir því hvað má þétta. Og finnst þér að það hafi verið gengið of langt? Já, í ákveðnum stöðum hefur verið gengið of langt í því. Algjörlega. Viltu nefna hvar? Það kannski eins og Vesturvin og það hafa margir arkitektar fjallað þetta. Það kannski já, það Hlíðarhagi? Já, ég meina þar eru til dæmis kannski einhverjar innhotna íbúðir sem ætti ekki að vera eins og þær eru, sem eru á dimmar. Þetta í rauninni allstaðar þar sem að fólk ekki að fá birtuna sem þarf til að þrífast og sem betur fyrir að komi núna ný viðbót við byggingarreglugerðina það þarf að taka líka tillit til útsýnis af því að það ekki nóg að þú sért með glugga, við líka hönnum íbúður svo leiðinlega eða svona óspennandi þegar þetta yfirleitt alltaf sama 5 herbergi íbúð og þó 3 herbergi íbúð að 2 eru eins nema það bara fleiri svefnubergi. Þú ert bara með hennan kropp í miðjunni sem að eldhúsið innst og svo stofan og svo yfirleitt eini glugginn oft í allrýminu og svalir fyrir framann og svo ferði íbúð sem ennþá stærri en eina sem stækkar í rauninni það fjölgar herbergjum í kring en þú ert kannski komið miklu fleiri íbúa sem að börnin vilja bjóða vinum heim og einhver að elda og það þarf einhvern veginn bara auka fjölbreytileikan í íbúðuna líka en þéttleikin hefur einhvers staðar verið góður og einhvers staðar verið slæmur og þetta blandað mörgum, þetta eru deiliskipulags það búið að fjalla mjög mikið þetta og það mjög mikið gáleitt búið að koma fram þetta og það þarf auðvitað bara að vanda það að það sé ekki verið að byggja þannig að þú hafir ekki útsýni, að þú fáir ekki inn birtu og svona einhver útisvæði og annað þurfa auðvitað að vera alltaf þessi grænu svæði í það sem þú getur reykst á nágrann. Svo þetta sem að bílakjallara, þú kemur upp úr bílakjallaranum og fer beint inn í íbúðina þína. Það auðvitað miklu betra fyrir sálartetrið sem við þurfum nú að fara að sinna mjög mikið núna, þetta að vera stærsta heilsufarsvandamáli, það að hitta fólk og sjá fólk og rekast á fólk og oft þarf maður aðeins að stýra því og pína fólk til að horfast í augur en þegar maður leitar í að kannski ekki gera það. Og svo allar þessar rannsóknir sem sýna fram á að fólki líður verð ef það bara með grátt í kringu sig, ekki grænt og blátt og himinn og gróður og allt þetta. Algjörlega. Þú þarft, það eins og kemur fram í svona nýju byggingarreglugerð, þú þarft að sjá jörð og milli og svo þarft að sjá eitthvað upp í himinin, líka bara til að vita hvort það dagur eða nótt eða sumar eða vetur þannig ég held að mikið af þessum vandamálum okkar andlegu vandamálum eru vegna þess að
við sjáum ekki mikið af fólki, við erum lokuð í einhverjum blokkum einhver staðar, í einhverjum útkvörfum þar sem við erum erfitt með að labba þangað sem að við getum, það er alveg hluti að þessu og það er verið að vinna mjög mikið rannsóknum þetta núna sko. Og þannig ég trúi heldur ekki alveg á það að byggja mikið og stórt í útkvörfunum og gera hann í hverfi, þú þarft, það tekur svo langan tíma fyrir allt þetta að verða að einhver, það þarf að gera það náttúrulega mjög svona vel og blandað. Svo er náttúrulega annað að við eigum ógrinin öll af tómu húsnæði. Er það? Já, það er ríkið á 10.000 fermetra af húsnæði og þetta er búið að gera rannsóknir á þessu í öllum löndum að það er það mikið í flestum löndum að næstu 3 árin væri með því að fara bara í endurgerð á því húsnæði væri hægt að leysa töluvert úr húsnæðisvandanum og ég veit að ráðherrarnir hafa verið að skoða þetta og þetta er eitthvað sem var nú held ég á að fara í núna að hluta til. En minnir að ríkisstjórnin hafi imbrað á þessu, ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttur, en það er svona ákveðin ákvarðana fælni í gangi, sko, hefur maður svolítið upplifað. Já, algjörlega. Það þarf bara meira hugrekki. Miklu meira hugrekki. Og það líka að breyta umræðinni. Ég hef nú alveg orðið vitni svona líka því að það er verið að tala að verkefni eins og Brákarborg séu slæma því þau voru umhverfisvæn. Fyrstulega var það ekki droslega umhverfisvænt. Það var reyndar verið að telja kolefnissporið og reyna svona að vanda sig að einhverju leyti. En vandamáli þar var bara léleg verkefnistjórnun og burðarþolshönnun. Þetta kom ekkert umhverfismálum við. En sko hinn mikli kostnaður við breytingarna, það er oft nefndu til sögunar líka. Já, og þá fyrir fólk að draga línu á milli þess að eitthvað sé umhverfisvænt og fancy og það hljóti að verða ógeðslega dýrt. Og þá fer fólk að segja að það er kannski best að við séum bara alltaf með sama kassan, gráa kassan. Það er þetta sem að þarf aðeins að breyta því þetta er bara alls ekki raunin í alvöru verkefnum annar staðar og mann klæja svolítið puttana að fara að reyna að koma þessari hugsun meira inn hér af því að verkefni sem eru svona annar staðar eru 30% yfirleitt ódýrari og með 30-50% læra kolefnisspor ef þú rýfur ekki heldur endurnýtir bygginguna og fyrir utan að þú fær miklu áhugaverðari byggingu, áhugaverðari sögu að segja og við eigum auðvitað dæmi svona hús á Íslandi, Marshallhúsið, einhver svona en við þurfum bara að gera þetta í miklu stærra magni og hugsa þetta sem sem bara betri nýtingu á því sem við eigum og það þýðir ekki að fara inn í svona verkefni með gamlar verklýsingar og gamlar aðferðafræði og það ég pínur hrættum að það hafa bara verið farið þó ég þekki ekki verkefni alveg niður í þaula en það var nú gefnara samt út skýrslur þar sem maður gæti svona skoða það eins og maður sér bara þessi verkefni þurfa að vera þannig að þú kemur með þér langi til að gera þetta og þetta þarf að vera, það þurfa öll sem taka þátt í þessu, allt frá stýringunni, verkfræðingunum, hönnuðunum og öllu, þurfa að vilja verkefninu vel og vilja láta það hefnast og ég meina við þurfum eins og ég segi niðurrifs, verklýsingar fyrir niðurrif til dæmis þurfum við algjörlega að breyta. Þetta á ekki að heita niðurrif þar sem við kröppum allt niður, heldur þarf að gera þetta sem svona niðurtektar áætlun eða þannig að við getum tekið heila hluta út úr byggingunum að þannig getum við nýtt þar aftur en við getum náttúrulega ekki að við erum að mylja þetta allt í sundur og svoleið sko. Og ég veit að ég meina það er alltaf auðvelt að rífa á Íslandi og til dæmis í Noregi er byrjað að þrívítar skanna gamla byggingar teikna þessu inn í BIM svona teikniforrit og þá er miklu auðveldara fyrir hönnuði að nýta aftur þá ef að þarf að rífa þessa hluta aftur og það er svo margt sem við getum lært og tekið stærri skref hér og við erum svo lítil að við erum alltaf að vera fyrst og best í svona og reyna að vera meira svona tilraunastofan sem sýnir að þetta gengur upp. En hefur maður skjóta inn í núna, hvað finnst þér hvað við vorum yðin við að rífa alla torrbæjar menninguna okkar niður og hendinni fyrir róða bara á örskotsstundu náðast. Það er kannski pínur svona, var kannski einhver svona skömm í því, ég veit það ekki alveg. Mikil skömm. Þannig að það er bara ótrúlega sorglegt núna. Er það ekki? Jú, það er náttúrulega og auðvitað bara náttúrulega eðliðir að vara og það þurfti að halda þeim við líka og það var náttúrulega oft bara ekkert gert og þá bara fjallu þeir saman sjálfur að mörgu leyti. Þetta er nú bara vandamál heilt yfir með íslenska hugsun að þurfi peningi viðhald og þurfi að gera ráð fyrir viðhaldi og öðru slíku. Algjörlega. Það er einmitt þetta áhugaverða við þetta að
já, við þurfum einhvern veginn að byggingar aldrei eilífar, svo þarf að halda þeim við og ég meina megnið að miklu vandamálunum núna þetta bara lélegt viðhald og hérna og svo kemur þetta að það í staðin fyrir að hreinsa til svo flottar aðferði við að hreinsa miklu og vinna með, þá samt verið að fara að rífa leikskóla hérna út allt og sem þyrfti ekki að gera. Það væri alveg hægt í raunin að vinna, allavega mín reynsla af samstarfi í erlendis svo að það að byggja leikskóla úr gömlum leikskóla sem að það voru 2 teknir niður frá 2 tímabilum og endurbyggðir og það var allt mögulegt þar, það var asbest og það var mygla og það var ýmislegt en eins og ég að tala þessar verklýsingar og þessar verkefnisstjórn og skipulagi, við þurfum bara að fara inn í nútíman með þetta. Við það þýðir ekki að fara í eitthvað umhverfisvænt verkefni en byggja það á einhverjum svona kannski gömlum aðferðum. Við þurfum að gera þetta upp á nýtt aðeins eða allavega þróa aðeins betur það sem við erum að gera og það mörg fordæmi, góð dæmi með þetta annars staðar og eins og ég segja, yfirleitt alls ekki dýrara og ekki og yfirleitt þá náttúrulega alltaf með munnlæra kolefnisspori þannig að maður sparar í rauninni. Eru byggingar í lit dýrara heldur en byggingar sem eru ekki í lit? Nei, sko svo svo fyndið að það verið að tala svo alltaf þetta uppbrot og eitthvað þeir verið að redda sér að búið að hanna húsin einhvern veginn frekar basic og þá verið að bjarga sig með þessi rauðarendur og hvítarendur og gularendur og svona. Já, fyrir mér þá skiptir miklu meira máli að húsið hafi einhverja sögu og sé að segja eitthvað með efnunum. Það auðvitað mjög hagkvæmt núna að panta bara það sem til í svona katalóginum hjá stóru innflutningsaðilunum og það liggur mjög mikið á lager og það ákveðnar tegundir af klæningu í ákveðnum litum til dæmis þannig að ef arkitektin ekki nógu öflugur að vera búin að búa sér til eitthvað skipulag undan það hvernig klæningu hann vilja hafa þá endar hann oft í að vegna tímalínunar og pressu að pikka út bara þessa og svo verður uppbrotið oft annarkvort mismunandi litur af sömu klæningunni eða timbur og álklæning í einhvers konar þannig að ég held þetta sé svona ég veit ekki alveg hvað þetta þegar þetta eru arkitektar þá veit ég ekki alveg hvað þetta en Mér finnst sjálfum fátt skemmtilegar en að labba fram hjá 4 húsum í 4 mismunandi litum með 4 mismunandi liti á þakinu mér finnst það mjög skemmtilegt, mér finnst það líflegt ég bý í Þingholtunum ég sé erlenda ferðamenn ferðast þarna frá móti kvölds og bara heillaðir yfir kaosinu og því fleiri litir og því mótsagnakendar umhverju því áhugaverðar finnst þeim það en kannski finnst þeim það ekki alltaf jákvætt, ég veit svo sem ekkert það, ég ekki spyrja það því en mér finnst bara, ég spyr litina því mér finnst svona þessi fjölbreytileiki svolítið hafa látið á sjá. Já, ég held þetta sé stundum tímapressa og hvað hægt að fá, þú veist, ef þú ætlar að gera eitthvað öðruvísi, þá krefst það aukins tíma og stundum kostar það meira, stundum kostar það minna. Ég meina klæðningin utan á Háteigsveginn var ódýrari en ódýrasta málmklæðning uppsett, þó að það hefði verið einhverjir að hreinsa steypu af mótatimbrinu sem við notum og þannig að þetta allt svona svolítið spurning undirbúning, spurning hvaða sögu vilt þú að byggingin sé að segja og mér hefur kannski fundist það vanta í mikið af þessum nýbyggingum að það engin sagasög, þetta í rauninni sama húsi aftur og aftur þó að þessi verið að reyna breyta þessu, einhverjum litum samt að því mér finnst það ekki alveg nóg það ekki alveg nóg ef að þú verður í rauninni að hugsa hvar þú ert hvað í kringum og tengja það við það líka og Þingholdin eru náttúrulega svo skemmtilega af því að þau eru bæði gróður og það misstór og hús frá mörgum tímum og það svo mikilvægt líka núna við séum ekki að rífa steyptu húsin frá 1960 menn svo mokkahúsið og hús sem hefði alveg auðveldlega verið hægt að tvinna við nýja byggð og nú erum við að fara að rífa Heklureitshúsið síðasta sem líka ekki flókið að tvinna við en við þurfum að staldra eins við og hugsa bara hvað eru að segja með þessu og fyrir utan að það oft ódýrt að rífa þannig að og persónulega svo við klárum aðeins Þingholdin þá bara
dúkkuhúsin sem þú finnur þar, þau eru svo skemmtileg. Já. Þetta er svo, það er svo mikil látleysi, svo mikil auðmýkt, þetta er bara svo fallegt. Já, það er þessi fjölbreytileiki. Já. Það er náttúrulega ákveðin þéttleiki líka að þú lappar heim á kvöldin og það er alltaf eitthvað líf og þú horfir inn og þú sérð fólk og þú veist, þetta skiptir svo miklu máli. Að sjá fólk. Já, að sjá fólk. Já. Og þegar við erum að byggja útkvörfin erum við oft með svo mikið að bílastæðum og við erum oft ekki endilega með íbúður á fyrstu hæðunum, þannig að við sjáum ekki, það þarf að vera einhver svona blanda, góð blanda þessu öll saman. Og maður þarf bara svolítið líka að ímynda sér og það er kannski það sem ég er svona að reyna að gera alltaf í mínum verkefnum, ég veit ekki, kannski bara því að maður er svo mikið svona drauma, en bara ímynda sér að ég búi í húsinu sem ég er að byggja. Hvar vil ég taka morgunkaffið og hvar vil ég eins og við gerðum á Frakkastíg núna með húsið þar, Frakkastíg 1, þá eru útskotsgluggar og það er að því að sumar íbúðurnar vísa í suður og hafa þá ekki sjóútsýn endilega sem er í hinum endanum. En ef þú situr í útskotsglugganum með bókina þína þá sérðu út á sjóin, þó þú sérst, þetta er bara svona kannski líka þetta og ég veit ekki hvort við þurfum bara að vera svolítið duglega að ímynda okkur, setja okkur í spor annara sem ætla að vera í notabyggingarnar eða labba heim á kvöldin eða framhjá hvernig umhverfi vil ég hafa þar sem ég er að ferðast Það er góð punkturinn. Inn í þetta allt svona spilar einhver feimni að halda öllu þétta að sér að vera ósynlegur, að hverfa, verða ópersónulegur. Það er svona, við þurfum alltaf að varast svona einangrunar stefnu, ekki satt. Já. Jú, þetta er bara eins og með að maður langar ekkit kannski alltaf í eplið og salatið en maður verður samt að borða það því annars verður bara förnar maður líkamlega og það getur bara vel verið að arkitekt að þurfa að vera miklu duglegir í því að segja fólki hvað þið þarf af því það er það sem við lærum og eigum að vera predika og vera að setja inn í okkar verkefni það er hvað er gott fyrir okkur. En eplið enn og skömminni skárra en salatið. Já, það er regla smekksatri, það er sem er að bragða. Þannig að maður verður að hafa fleiri epli í arkitektur sennilega til að En þú veist, það er það sem að kannski arkitektar hafa ekki verið notaði til og það er það sem að væri gott ef að þróunaraðilar og þeir sem er að byggja myndu fatta að, en það þarf auðvitað þá kannski eins og ég kem aftur að, þú veist, kannski þurfum bara verkáætlanir, verklýsingar, allir þessi praktísku hlutir, við þurfum núna bara að hugsa, eru þeir nútímalegir eða eru þeir til að búa til svona blokkir og svona umhverfi eins og við erum að segja sig ekki nógu gott og þá þýðir ekki bara skammast í afurðinni, þá þurfum við að skilja hvaða kerfi urðu til þess að þetta varð svona og ég held að við getum og ég er að vinna mín verkefni þannig að við gerum allt öðruvísi verklýsingar og við vinnum hlutin allt öðruvísi til að reyna að fá aðra niðurstöðu og það er miklu auðveldara fyrir alla aðra sem vinna með okkur kannski að skilja þá, býtu þetta er endapunkturinn og þá þurfum við kannski að fara einhver aðra leið til að komast þangað og ég held við þurfum að þróa það pínlítið betur. Það er alltaf að breyta kerfunum til að fá aðra niðurstöðu og þess vegna er stundum gaman að ímynda sér einhverja klikkaða framtíð og hvaða kerfi þyrfti til að ná þeirri framtíð. Já, en stjórnsýslukerfið er nú þungt og það sumir segja það sé eins og að breyta fjalli að reyna að En svo eins og bara kemur COVID og þá bara þetta breyta öllu. Þannig að þetta er allt mannanna verk og þeir þurfa bara að setja í forgang. Já, hugarfar. Setja í forgang það sem að skipti máli og svo er þetta alltaf hoppað á eitthvað svona, nú kemur, fyrst kom lífsferilsgreiningar krafan inn í byggingarreglugerðina sem er komin í öllum öðrum löndum og hún er í rauninni bara til þess að skilja hvað er við að menga mikið með okkar framkvæmdum og en að vinna hana, það er alltaf verið að búa til svona eitthvað eins og þetta sé allt svo flókið og erfitt af því að þá náttúrulega getur einhver rukkar rosalega mikið fyrir að gera þetta en þetta er í rauninni þetta er ofta ekkert mikil viðbót við þurfum bara líka svona skilja þetta er kannski pínu nördalegt að vera að tala um þetta en eins og með ljósvistina að það sé allt í hennu ferð að flækja eitthvað það er ekkert, ef við gerum þetta bara frá upphafi og einmitt notum einhverja nýjar aðferðir og í dag erum við með tækni sem að getum einmitt notað í eitthvað svona en ekki að búa til fallegar myndir eða eitthvað, þú veist, gervigreindina sko, þannig að það er, já, við þurfum bara aðeins svona ákveða hvert við erum að fara, hvaða kerfi þurfa að breytast og hvernig viljum við ná þessum nýju að breyttu aðferðum.
Hvernig hefur þú náð að varðveita byggingarefnið í framburðinu þínum? Þú segir bara nota, en bara eins og þú búir enn á húsæði. Ég veit ekki af hverju, sko. Ég er búin að búa 8 ár í Noregi og ég er búin að búa á Spáni og þetta er bara fast í mér og ég fatt þetta ekki. Fólk nefnir þetta oft þegar það tala um mig. Svo heyri ég viðtöl við mig og það er vá, þetta er rosalega ábyrgandi. En ég veit ekki. Þetta er náttúrulega fallegt, sko. Þetta er auðvitað mjög fallegt. Mjög fallegt. Þetta er eina rétta. Sem mývetningur. En hérna Frakkastígur 1. Já. Hvers konar pródúkt er það? Það er, sem sagt, náttúrulega Háteigsskóli var fyrir í rauninni Reykjavíkurborg eða fyrir félagsbústaði og var, sem sagt, svona svolítið fallegt líka poetískt verkefni að var fyrir fólk sem var að flytja heiman í fyrsta skipti og er með minniháttar fötlun og voru rauninni að sleppa frá foreldrunum og fá að búa inn og svona og þannig að þetta var svona mjög gaman að vinna það verkefni líka bara svona félagslega og svo í rauninni þá náttúrulega var áhugavert, hægt að gera þetta líka bara svona í engaframkvæmd og Iða fasteignaþróunarfélag með Björt Ólafs fyrrverandi umhverfisráðherra í forgrunni, hún vildi gera svona verkefni og þá þetta er lítil lóð á horni Frakkastígs og Skúlagötu og það er mitt svolítið áhugavert að sko það er svolítið gaman að það átti að vera rosalega stór bygging þar, þetta er bara við hliðin á skuggakörfisturnunum og íbúarnir börðust svolítið fyrir því að þetta massin yrði minnkaður í deiliskipulaginu og byggingin er í rauninni bara fylla svolítið út í þann massa og trappast svona niður á móti tónlistaskólanum fyrir á bakvið en við ákváðum að setja svipuð markmið og Háteigsvegi, við ætlum bara að lækka kolumnisporið eins mikið og hægt og við ætlum ekki að nota neinar opinbera vottanir, heldur bara að nýta okkur öll þessi kerfi sem eru til þar sem við getum gert bygginga betri og nýta byggingarefni sem mikið og hægt væri. Og við náðum að fara neyri 56% lækkun, við vorum með 53 í Háteigsveginum, þannig að við vorum svona að berjast við að reyna, og þetta er auðvitað líka til að veita pínu aðhald. Ég vinn mjög mikið með HMS, þau eru virkilega áhugasum þessar breytingar og vilja mjög mikið gera til að koma þess inn í byggingareglugerðina, að það setja kannski þak á losun sem sýnir sig auðvitað núna í þessum okkar verkefni sem eru bara venlega verkefni að það er alveg hægt að ná því niður. Og að þetta hjálpa líka allt í okkar alþjóðlegu markmiðum sem við erum alltaf að brjóta í en þetta verkefni mitt var að við líka unnum mjög mikið með steipuframleiðandunum, bæði steipustöðin og BM Vall og þar það að nota steipu, blanda og lækka sementsmagnið og það er náttúrulega þar sem stærsta sporið lækkaði en svo unnum við skoðum ég skoða bara alls konar hluti, úrgangsstrauma og maður finnur kannski málmar úr áhugaverðir þarna því að það þurfti í raun að verja húsið kannski svolítið fyrir vindi og álægi og þá fór ég að skoða það hjá Vegagerðinni, þeir nýta mjög vel sín skilti og svona hluti sem þeir eru með en það voru þarna vegrið sem hefði farið bara í brennslu erlendis og við ætluðum í raun að klæða allt húsið með vegriðum af því að það þurfti ekkert að gera við að snúa þeim og nota sömu festingar, gött og voru en svo reyndar fóru þeir, það bara tímalínan líka gaf okkur ekki svigrúm fyrir það, þannig að við erum að líka nota endurnýta álklæðningu sem að við snýrum öfugt af því að það voru skemmtir í litnum á bakhliðinni og þannig að við notum bakhliðina og snýr fram og beigðum hana svona ákveðin hátt, þannig að þetta er líka bara svona, þetta er ekki markmið að vera umhverfisvænasta og frábærasta hús á Íslandi, heldur meira að varpa ljósi á hvað er hægt að gera og fá þá líka áhugaverðara útlit og hægt að tala um það. Það er hægt að segja sögur af því og þetta er frá til dæmis hluti að vegriðunum er frá Fnjóskabrú fyrir norðan og svo frá Þjórsárbrú. Er svona hægt að byggja Fnjóskabrú, ertu að tala um Þetta er í kringum þar sem að gamla brúin var held ég. Ertu að tala um sko við Vaglaskó eða Ég held, nú er reyndar eða Goðafoss Núna reyndar, nei það er Vaglas, eða það er í gegnum Fnjóskardal, núna þeir eru ferrindar aðeins efast nákvæmlega stæðskengu. Skjálfandafljót, alveg rétt, ég er að regla. Já, þannig ég eftir að, ég þarf aðeins að fá þá reynd, við ætlum að svona merkja það líka inn á þannig og svo er hlutavegurinn frá Fífuhvammsvegi, í Kópavogi, þannig að þetta er svona pínu sögur að segja og vegurinn eru þannig að það er reynir bara að nota þau aftur eins og þau voru sem er líka þetta með endurnýtingu að ef við erum að bræða og með orkufrekum aðferðum þá náttúrulega er það ekki mjög umhverfisvænt heldur þannig að bein endurnýting er náttúrulega alltaf
best. En allavega þetta að verða, koma svolítið skemmtilega svona út sem einhvers konar, ég veit ekki hvort það verður eins umdeilt og Háteigsvegur, það er náttúrulega ekki svart, þannig en allavega þannig gaman að sjá að innan kostnaðaráætlun og tímaáætlana er hægt að gera líka enga framkvæmd í rauninni og íbúðarnir er að seljast mjög vel, þannig að Mjög gaman að kynnast þér og þínu verkum. Kæra þakki fyrir komuna, Arnhildur Bárnadóttir, arkitekt og borgarlistamaður Reykjavíkur. Gangi þið vel. Takk fyrir. Kæra þakkir fyrir spjallið, Arnhildur, ekki fara langt, kæri hlustendur, nýr kafli eftir andartak. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Magni Kvam er mikill frumkvöðull og góðsögn þegar kemur að uppbyggingu á gönguskíðastígum og hjólreiðastígum á Reykjavíkursvæðinu og víðar. Hann fann það upp hjá sjálfur sér sem sjálfboðaliði að fara að leggja fyrir okkur brautir, gönguskíðabrautir og að ryðja fjallahjólastíga út allar kvipin og kvappin og svo heyrir maður talað fallega Magna. Og það er svo gaman að heyra svona frumkvöðlastarfi, þannig að hann er komin til mín og við ætlum að fá að ræða þessa menningu, aðalega kannski fjallahjólamenninguna á Íslandi sem er orðið að svona, mjög vinsælli íþrótt og Magni, velkomin. Takk fyrir. Ég var að reyna að böggla þessu út í mér, það sem vafðist sem fyrir mér var gönguskíðastígar. Já, einmitt, þetta heitir ekki gönguskíðastígar, þetta er meira, við köllum þetta alltaf spor fyrir gönguskíði, en ekki alltaf spor, þetta er bara leiðir, en brautir, brautir og spor og stígar, þetta er flókið. Þannig er dyslexían mín að villa okkur veg, en það er allavega fyrsta skipti sem ég heyri talað þig er þegar það er verið að tala hennan sérkennilega mann sem er mættur upp á Hólmsheiði á næturnar að tróða brautir fyrir okkur. Já. Það var ótrúlega mikið þakklæti sem þú fékkst frá mörgum. Já, það er rosalegt þetta var bara komið rosalega óvart og bara skemmtilegt Komið óvart viðbröðin. Já, bara allan daginn, rosalega Þetta er náttúrulega tók smá nokkur ári í uppbyggingu að ná þessum stað Við vorum alveg mörg ár á undan að gera aðeins öðruvísi hluti og aðeins grófari með einfaldari tækjum og smíða öll tækin sjálf og allt Varst að búa til spor Já, græjuna, sporan allt sem þú dregur á eftir á snjósleða eða hvað? Já, þannig byrjar þetta byrjar ennþá einfaldar ég var bara að draga eftir með einhver vörubíladekk til þess að búa til leiðir í snjónum sem að fólk getur hjólað á þannig byrjaði þetta spora apparat Þannig að við tókum ríkishringinn inn í Heiðmörk og héldum honum opnum í heilan vetur til að byrja með bara í sjálfboðastarfi til þess að sýna bara fram á þetta er geggjað svæði sérstaklega á veturna þegar enginn er þetta það er metur snjór yfir öllu og þú ert bara komin inn í eitthvað jólapóstkort og þarna gerðum við alveg 17 kilometra hring rosalega stóran og flotta hring sem var bara mjög vinsælt sem útivista afþreying bara fyrir alla Með því að draga á eftir dekk á vélslega bara fjórhjóli til að byrja með og svo fór maður að smíða eitthvað sinni eigin græjur og sjá hvernig þetta er gert í öðru löndum og allt svoleið og nördast aðeins í snjónum en hann komst maður líka að því að snjórin sem við erum með á Íslandi er alltaf vondur snjór þeir eru með rosalega lélegan snjó á Íslandi sérstaklega niður í byggð
það sem mikla hitasveiflur í honum og hann breytist svo dag frá degi, þetta ekki eins og í Kanada eða Ölpunum sem bara gerir spor og það bara geggja grjóthart í heila viku. Hjá okkur kannski ónýtt þetta 2 tíma, sko. Já. Það þarf að gera það aftur, svo kemur snjókoma og þá hverfur þetta. Út af því að það er svo breytilegt veðrið okkar. Já, hitast í sveiflast og svo kemur skafrenningur að hverfur allt á 5 mínútum og þú veist það, þegar maður gerir spor sem lítur vel út, það helst kannski klukkutíma 5 mínútur. Ég las einhvers staðar að eftir haft að snjórinn væri flóknari heldur en konur. Já, þetta féll ekki í góða jarðveg. Já. En þetta útskýrir margt. Snjórinn er rosalega erfiður, bara erfitt fyrirbæri að vinna með það því að hann er aldrei eins. Hann er aldrei eins, þú veist aldrei hvernig hann mun, þú veist, sjatna eða byggjast upp eða að því þú ert að búa til svona skíðaleið þá það er ekki nóg bara að draga eitthvað apparat og segja bara hei, komið á skíði, það þarf að undirbúa, þetta er bara eins að búa til veg, þú ert að búa til grunn, svo þarf það að sletta grunnin, svo þarf það að byrja til að koma snjór ofan það, þá getur þú farið að spora og gera eitthvað svona fínt ofan á, sko. Er það svona flókið? Þetta er mjög flókið, menn sumir prófa þetta, kaupa sér bara einhverja græju í sumarbústaðinu sínum og ætla að gera gönguskeiðarspor og svo fattaði bara að þetta virkar ekki því að gönguskeiðarstafirnir fara kannski hálfa metrun í jörðina. Þú ert að búa til á svona köllum staftak sem er bara þéttur grunnur undir sporinu þannig að stafirnir fara ekki í gegnum snjóin og svona og líka þannig að það haldist betur sporið sem þú ert að leggja þá ertu með kaldan grunn, þéttan sem þolir miklu meira veður þannig að ekki með rigning og svona þá hverfur þetta ekki allt saman sko. Það er alls konar svona pælingar sko. En ef við byrjum á byrjunni út af því að þú ert fyrst og fremst hjólakall, eða ekki? Jú. Og þú ert alveg upp á Akureyri og sagði mér hérna áðan að frekar hann að fara með krokkunum í fótbolta. Já. Þá varstu á hjólinu í kringum völlin. Já, maður ólst svolítið upp bara á hjóli í sveitinni sko. Maður fór hjólandi í skólan og til vinanna og með veðustöngina niður á bryggju og maður var bara alltaf á hjóli, þú veist, Þú þurftir að fara lengri veg en flestir inn á Akureyri eða hvað og því að þú ert Já, og maður fór kannski ekki hjólandi þanga maður var bara í sveitinni á milli bæja og niður í þorp og á bryggjuna og veist, maður var bara alltaf á hjóli það var bara eina leiðin til þess að make a sense í sveitinni sko. Og ég bara fittaði ekki inn í þessa hóp íþrótti með bara, ég er rosalega lítill keppnismæður, þótti ég sé á kafi í þessu hjólreiða uppbyggingu og öllu því ég hef aldrei keppt í neinu á æfinni sko. Hvað segir? Ég hef ekki tekið þátt í einustu hjólreiða keppni mér er alveg sama hvort ég sé sekundur fljótari niður eða lengur sko. Bara couldn't care less sko. Já, athyglisvert. Bara fyrst og fremst ánægjan að því að vera að leika þér í Já, bara þú veist, eiga góðan dag og maður finnur alveg framfæri kannski hjá sjálfum sér og það er gaman að hjóla einhverju leið bara, vá, þetta var frábært rönn, bara eins og mér er að skíða bara, hún neldir alla beginir, þetta var geðvægt flæði og þetta bara virkaði. Kannski er þetta ekkert fljótalegur en síðast, þú veist, hjólar oft verð, þóttu við hraðar, sko, þú veist, bara hjóla vel, það er sem skiptir máli, bara vera í tengingu við hjólið og náttúruna, þetta verði einhvern veginn svona eitt og flæði saman, það er það sem gefur mér kikkið og til þess, þá þarf eiginlega að vinna leiðir, það er ekki nóg bara að finna einhvern rollustíg og bomba eitthvað niður og vera óslega fljótur, þú veist. Það gefur mér ekki neitt sko. Fyrir mér er fjallahjólreiðar útivist og afþreying útivist ekki íþróttagrein sko. Já. Það er bara þannig kem ég inn í þetta og veist, ég fíla mig bara á fjallinu með hjólið til þess að explora, finna nýja leiðir og uppgöta bara landið og veist, vera einhvern veginn taka þátt í því sko. Athyglisvert. Þannig að ánægjan er einhvers konar flæði, þú ert að lýsa því, svona það sem að þú finnur einhvern veginn að þú ert þetta er flow hugtak, sko. Já, það er náttúrulega magnað að upplifa flow. Þetta er sko, ég hef oft pælt í þessu, hverju er ég að þessu, það er eitthvað við það bara að búa til eitthvað svona munstur í landslægið, vinna með landslæðinu, finna brekku hvar er rétt leið hérna niður. Þetta er bara eins og að þú ert að fjallaskíða, þú ert í einhverju náttúru og það er bara landslæð fyrir framæð, þú velur þína leið niður og það getur verið hundleið að fara beint niður, það getur verið geggjað eða finnur réttu leiðina niður og það sama með þetta hanna stíga. Að því ég er menntaður hönnuður, þá er, þú veist, hausinn einhvern veginn alltaf að pæla í einhverju, ekki bara útliðslega, heldur bara flæði. Þetta er svona eins og tónlist, sko, þú vilt þegar hanna fjallahjóla leiðir þá
er rosalega mikilvægt að endirinn á leiðinni sé frábær. Það alltaf leið að þetta sé svona ömulegt fyrst, þú veist, þú gleymir því. Já. Svo miðjukaflinn er skemmtilegur, flæði og svona eitthvað gaman, spennandi, uppbygging og svona, sem álega koma miðjukafli, þú veist, sem alltaf leið, en endirinn verður að vera geggjaður, því það er það sem þú manst eftir. Þú kemur niður, full í adrenalíni bara, rússi, það manst eftir síðustu beigjónu, sko. Það er það sem var skemmtilegast. Segðu mig hvað þá geggjað, væri geggjað að, sem sagt að koma niður. Það er bara eins og til dæmis þessi leiði sem við erum að gera í Hveragerði, þú veist, það er leiðirna sem eru upp í fjöllunum og svo leiðin sem kemur niður sem hvernig skottið. Það er bara svona leið sem að við gerðum sem er svona meira flæði og svona meira útpælt sem hjóla leið. Þannig að það er svona, hvað ég segja, það er meiri hraði en það er meira unnin leið. Þannig að þú kemur niður þá ertu einhvern veginn á miklu meiri hraða og meira rússi heldur en svona fyrirpart leiðana og þetta skilar svo miklu, svo kemur þetta niður hjá fossi og ferðir við á og dettur í svona dal sem eru hljóðlátur. Allar þessar tengingar bara við þessi elementi í náttúrunni, það þarf að púsla þessu svo rétt saman, sko. Og stundum finnst fólki einhverja leiðir alveg æðislega skemmtilegar og alveg ömulegar og það veit kannski ekki alveg af hverju var þetta ekki skemmtilegt og af hverju var þetta alveg frábært, þú veist. Það eru sumar leiðir sem eru bara naturally ógeðslega skemmtilegar. Og það sem við erum oftast að vinna með hérna heima er bara kindagöturnar. Það eru mjög góður grunnur af hjólaleiðum. Sko. Kindurnar fara aldrei einhverja vitleysu upp og niður eins og við þurfum að leggja stíga bara eitthvað beint upp fjallið. Sko. Það er galið konsept. Sko. Kindurnar eru búin að kannski rata þá leið sem að svona, þér finnst vera jafnvel svo besta. Já, þegar við erum að vinna leiðir í fjöllunum þá erum við alltaf að skoða kindagöturnar og reyna að nýta þær sem mest. Og stundum er þetta bara 99% kindagötur sem við erum aðeins að breyta og tengja saman að því að þegar kindurnar koma á grænt svæði þá er náttúrulega bara að fara út allt að borða og chilla einhvers staðar, sko. Og við viljum hafa helst svona þétta mold, er það ekki? Já, það sem er erfiðast náttúrulega við Ísland er jarðvegurinn er náttúrulega mjög erfiður stundum, sko. Já. Og þú veist, þú ert með jarðhitasvæði, það sem er kísill og leir og allt það vesen, sko, og svo erum við laust yfirborð, bara hraun, mylsnu og sand og rosalega mikið vassmagn, sko, þannig að, þú veist, fólk fyrir erlendis mennta sér sem trailbildara, kemur heim og voða stolt og búin að læra alls konar sem virkar ekki neitt hérna heima, sko. Það er bara alltaf lögumál, sko. Já, hvað segir? Það skólast allt í burtu og þjappast ekkert efnið og þetta er bara svona allt önnur jörði hérna heldur en margir eru með annar staðar, sko. Ég hef ekki hugleitt þetta. Þú veist, nú er ég upp á Hólmsheiði að hjóla, örugglega einhvern stíg sem að þú hefur komið að. Já, kannski. Já, og þar eru alveg ótrúlega skemmtilegir svona moldarstígar inn í skóginum og þú veist, sem að, og mér var hugsað til þín. Já, það er sko, fjallahjólreiðar er nefnilega þannig að í flestum tilfellum þá vill fólk ekki of unna leiðir, sko. Þú veist, þú vilt finna að elementin í hjólinu sé að nýtast og virka, þú veist, þú vilt að demparinn sé að gera eitthvað, þú veist. Stundum eru að búa til leiðir sem eru alveg smúð, bara svona flow trail, sko, en það er meira bara svona park, eins og það er svona að gera fyrir krakka, svona uppbygging og æfingasvæði, sko. Já. En fjallahjólaleiðir þurfa að vera svolítið svona, það þarf að vera natural feelingur í þann og upplifun. Þú vilt finna elementin bara í hvernig landslagi er ég. Er þetta moldargata sem breytist svo yfir einhverja klappir sem fer svo inn í skógin, út úr skóginum, þú veist. Það er það sem gefur fjallahjólreiða upplifunum, svo skemmtilega svona, það er bara þessi element sem þú ert að vinna með. Þú ert bara í, þú veist, veðrinu, þú ert í landslæginu og bara hljóðið í dekkjunum og gripið í dekkjarum skiptir svo miklu máli. Þess vegna skilji ekki fólk getur hjóla með heyrnartól eða airplugs. Já. Þú verður að heyra undirlagið. Af því þar eyrun, þau skynja hversu mikið grip þú hefur, sko. Það er ótrúlegt að þú veist, að þú prófar þetta hjóleikurinn með bara peltóra, sko. Þú veist ekkert hvort það er slift undir hjólinu ekki. Þú veist svona, af því að gripið er rosalega mikið svona hljóðtengt, sko. Athyglisvert. Ég hefði nú aldrei dottið í hug að hafa neitt í eyrunum, sko. Nei, margir gera það, sko. En ég fór að hugsa núna því ég var að fara einhverja stíga og að það er svona tilhneiging hjá mér að fara, vera með hnút í maganum. Og mér finnst svo athyglisvert út af því að
það er eitthvað svona tilhneiging að vera aðeins að ögra sér þannig að verði smá adrenalín innspýting og svo var ég að æfa mig, ég ákvað að vera aftast í hópnum þar sem að, þú veist, þeir aftan þá hægustu þá naut ég þess á allt annan hátt að hjóla án þess að vera með hnút í maganum. Mér finnst svo, þetta var svona ný uppgötvun. Er komið tími til þess að hætta að vera í spennu? Ég veit ekki, ég er alltaf búin að gæta svo rosalega mikið, ég er búin að gæta hjólahópa bara í meira en áratug og maður sér svo mismunandi hvernig fólk líður á hjólinu sem eru rosa stressaðir alltaf og meira sem þeir eru búin að hjóla, bara einhvern veginn adrenalin fer þannig í fólk og bara svona spenna. Þá er svo mikið atriði að gætin geti lesið fólkið og svona náðu öllum svona aðeins niður á jörðina sko, því að sumir bara hjóla langt fram úr getu sko. Það er mjög algengt, sérstaklega öðru landi, þú ert komin í nýtt land, nýjar aðstæður, allt öðruvísi grip og fílingur á hjólinu, kannski eftir ekki þín eigin hjóli og svona sko. Þannig að þetta er svo mismyndir. Sumir hjóla bara rosalega chillað og aðrir eru bara í einhverjum rosa, þú veist, metingi að sanna sig og eins og það var fyrst, þá var þetta rosa mikið fólk að bara glápa á einhverju Garmin tölvur og bara, þeim var bara drull náttúruna og það sem það var að gera, það var bara að ná einhverju meðal tempói og hjartslætti og eitthvað svona sko. Rosalega leiðilt að gæta svo lis finnst mér sko, alveg hræðilegt. Þetta er svona, færðist svona meira yfir í gravelsununa, það fólk svona þar, þú veist, það bara þarf sína 100 kilometra og það er ekki sátt nema það klári bara það sem þeim hafa sagt að það ætti að gera og skiptir ekki máli hvernig þeim líður, þeir ætla bara að klára þetta. Á meðan að fjallahjólatúrarnir eru orðnar allt, þú veist, það er orðið miklu meira svona upplifun á náttúrunni og bara stoppa, chilla, hoppa inn í eitt kaldan í hádeginu, hlaða hjólið, hjóla meira, fara í fótabað þarna. Það er svona það er meiri svona náttúruupplifun sem að þú ert að tala og er eftirsóknarvert að þínu mati. Sko, fólk sem er að koma til Íslands til að hjóla, það er að koma hérna að því að Ísland er Ísland, sko. Það er til miklu flottari hjólasvæði meira heldur Ísland. En Ísland er svo spes. Það tók mér rosalega mörg ára að fatta þetta, sko. Ég fór alltaf til Fraklands og Sviss að hjóla. Ég var alltaf búin ár eftir ár. Og kom heim og bara, þetta er umöld að hjóla í Íslandi, þetta er ekki smá glata land til að fjalla í hjóla. Svo fattaði ég bara allt í hennu, þegar ég kom tilbaka bara, heyrðu, við erum með bara huge potential hérna í bara rosalega flott land fyrir uppbyggingu til fjallahjóla, af því að við erum svo klikka landslag og þetta er svo allt öðruvís en allt annað. Þótt að leiðirna verði kannski aldrei jafngóðar og eitthvað alpa single track sko, þá erum við með svo rosalega spes element sko, þú ert með þetta hraun, þú ert með jarðhitan, engin tré, þú ert með útsýnið og þetta er bara, finnur þetta ekki mörgum öðrum stöðum sko. Það er bara rosalega verðmætt og það sem vantar náttúrulega bara ennþá öll uppbygging er svo rosalega frumst í hérna sko. Já. Ef við tökum aðeins utan í þetta, hvað er sérstakt við Ísland og þeir sem eru að koma sérstaklega til Íslands til þess að fara á fjallahjólin sín og þá kemur fólk og þú ert að gæta og þú ert að leigja hjólin og ferð í einhverja ferðir. Getur þú lýst einnig svona ferð? Já, ferð. Já. Sko, við byrjuðum fyrir svona 15 árum með ferðamennsku á hjólum og þá var þetta bara hardcore fjallahjóla nöttir er bara fólk sem bara hjólar 5 daga í viku á bara ógeðslega dýrt hjól og bara elskar fjallahjóla. Þetta var rosa passionate ferðir sko, sem var frábært af því maður var alveg þar sjálfur sko og maður var rosalega fúll að koma einhver með í ferðina sem var ekki svo leið sko og allir þetta er svo mikið sko, þetta er svo passionate hjá fólki að það elskar hjóli sitt svo mikið, allir komið með sitt eigið hjól sko og þetta byrjaði bara svo leið sko. Hvað segirðu? Var fólk að koma með sín eigin fjallahjól? Já, og þú gerir ennþá sko. Er það? Já, en þetta er að breytast rosa mikið, þetta byrjaði þannig að þetta var bara svona ferðir, 7 daga ferðir, maður var að keyra á Land Rover, maður var að eldóni fólki, maður var að tjalda fyrir fólki, maður var að hjóla með fólki, maður alltaf bara kláraði sig, gjörsamlega sko, þetta er bara fárlega hugmynd að reyna allar sko, en maður gerði þetta einhverju, 10 ára eða eitthvað. Já. Og þarna bara kynntist maður svo mikið að flottum hjólurum allan heim sem höfðu bara eitt markmið að skemmta sér á hjóli og
ferðast á fjallahjóli sko. Voru þá fyrst og fremst að ferðast og þá að vera í náttúrunni eða Já, hvers voru að konar hjóla. passion er þetta? Er það að hreyfa sig út í náttúrunni? Já, þetta bara þessi fíkn á adrenalín að vera á fjallahjóli og taka á því og líða vel eftir og fá bara að borða og kynnast fólki. Mér sko fjallahjóla mennska, kúltúrin í kringum fjallahjólin er svo æðislegur að því að þetta allt sama típan, þetta allt sama fólkið. Við fáum aldrei fólk sem eitthvað, þessi típa maður, þetta allt bara þessi kanadíska, útvista típa sko, sama hvaðan hún kemur úr heiminum, þetta alltaf sama, þú getur alltaf talað saman hlutinu við þetta fólk. Þú getur sett fólk frá Japan og Grænlandi og Þýskalandi og Bandaríkjunum. Þið getur öll talað einhver tannhjóla keðjur sko, og einhverja ferði sem það hefur farið í sko. Þetta bara, þessi lífstíll hann svo innrammaður sko. Þannig að þetta alveg svona, þú veist, og því að nú hef ég mjög gaman að fjallahjólamennsku og hef farið í einhverjar utanlandsferðir á fjallahjóla, en ég veit ekkert tannhjól. Nei. Myndi ég ekki geta tekið þátt í samtælinu? Jú, þetta bara, típan, þetta bara fólk sem á sömu tíðinni, sko. Bara í umræðinni og heimsmálunum líka, sko. Sem rosa fallegt, en þetta búið að breytast alltaf mikið, sko. Þetta ekki svona lengur, af því að, þú veist, þá komur rafmagnsfjallahjól, sem gott. Já. En líka vond. Þú veist, núna allir farnar að hjóla. Það allir heimurinn farin eða heldur hann sé fjallahjólari, sko. sem frábært, þú veist, æðislegt. Bara allt í einu konur út og hjóla upp í fjallin. Þetta bara besta sem hefur gerst bara í hjólreiðin frá upphafi, finnst mér, sko. Því fjallahjólin, hverju breyta þau? Rammast fjallahjólin þá? Þau breyta bara því að fólk nennir að fara út að hjóla sem nennti því ekki áður, sko. Það er aðal kostur með þessi hjól. Það bara allt annað sport, finnst mér. Mér finnst þetta þetta meira ferðalög meðan maður kannski svona fara í styttri hjólatúra. Já, þetta var aðal challenge að, þú veist, ferðarnar sem voru búin að gera hérna í áratugi, allt í einu voru bara daglega, þetta er helmikið stuttar, sko. Og það er bara helmikið lengri leiðir. Og það sem að gerðist svo að Ísland hækkar í verði og meðalaldurinn hjá okkur í kúnum bara 10-15 árum eldri sko eftir að rafmagnshjólin komi. Já. Og það bara fólk sem nennir ekki að borða einhver hrísgrjónin tjaldi sko. Það vill bara fá góðan fisk, steik og sofa í góða rúmi og komast í styrt á kvöldin sko. Já. Og það breytir þess miklu af því að infrastruktúrin í Íslandi ekki þar sko. Já. Sem þýðir að þú þarft að keyra miklu meir í bíl og þá ertu komin í operation og vera með góðan bíl og kerru og allt það logistik sko. Segðu mér núna, út af því að ég heyra að þú ert að vísa í einhverja aðstæður sem að infrastruktúr þar sem að þetta svona til fyrirmyndar. Hvað myndir þú óska þér ef að þú geti bara, þú veist, sagt yfirvöldum hvernig þetta á að vera? Hvernig á að vera? Það er rosalega einfalt að sitja og bladra það, sko, en ég er náttúrulega búin að ferðast fullt erlendur sem sjá mjög vel gerða hluti og mjög vonda gerða hluti líka. En maður náttúrulega tekur þessa velgerða hluti og reynir að læra af þeim og veist, það bara aðstæður í Íslandi eru erfiðar. Þetta stutt, sísón upp á hálendi, það sem ég hef verið að hjóla erlendis oft byrjar maður alltaf á skíðasvæðum til að komast upp í hæði líka, það að nota skíðaliftinu til að komast upp og allt það sko. Og það infrastruktúrin til staðar, það mikið gistingur með restauranta og allt sem til þarf. Það sem við erum að gera, eins og hver að gera, pælingin okkar með þessi trail center bara, það vantar upplýsingar fyrir fólk til þess að bara koma, tala við einhvern, fá upplýsingar, setjast niður, leigja hjól eða koma sitt eigið hjól og eftir túr fá sér drykk, borða, þrífa hjóli sitt og bara hafa gaman. Þetta bara það sem vantar á Íslandi. Það var, þegar maður var að byrja að hjóla fyrir 25 ára síðan, ömulegt svona bíla logistics alltaf. Það var alltaf bara, skiljum þinn bíl eftir hérna, hjólum svo frá A til B og skiljum annan bíl eftir þar og fyrir svo og sækjum hinn bílinn og þá getum við náðið hinn bílinn þar sem hjólin eru og sett hjólin á þann bíl og þá getum við farið heim. Þetta var alltaf eitthvað svona helmingurinn af ferðinni fór í að skutla bílum sko, því að við gátum aldrei hjólað hring sko. Nákvæmlega. Hringleiðir eru bara lykillinn af öllu sko. Þú veist, það einfaldar allt. Það rosalega skiptir miklu máli, sko. Hvar svona, ef þú nefnir bara svona skemmtilegustu leiðirna sem þú hefur farið á Íslandi, ef við förum að velta, gefa Íslandingurinn sem eru að hlusta eitthvað fyrir sinnsnúð?
Sko, það fyrir eftir í bara hvernig típa af fjallahjólara fólk sko. Þú veist, það ógeðslega gaman að hjóla sumarleiðir ef aðstæður eru góðar. Og aðstæður eru náttúrulega veður og trafík og ástand leiða og allt það, sko. Uppáhaldið mitt að hjóla fjallabekki í september. Það búið að labba þetta allt, það búið að þjappa þetta allt. Allir stígarnir eru æðislegu formi og það enginn á sæðinu. Skiptir það máli að það sé búið að þjætta þetta svona mikið? Já, þú veist, það ömurlegt að hjóla, þú veist, snemma árs að því að jörðin mjúk og fyrir utan það náttúrulega bara má alls ekki gerast að fólk að hjóla allt og snemma oft í maí þegar sólinn kemur út og það frostleysingar og skera jörðin og eyðileggja stíga og svona, það svona annan mál, en bara þegar undirlagið orðið þétt þá svo miklu skemmtilega að hjóla. Og þá ertu bara að fara á göngustígana? Ég meina, þú mátt hjóla allir göngustíg í Íslandi nema þessi tekið fram að það megi ekki. Það bara eitthvað sem að Íslendingar þurfa líka að vita, að það má hjóla allir göngustíga nema þessi skilti sem bannar það og það mjög fáum stöðum sem það og því miður þá það ennþá í þjóðgörðum bannað sem ætti eiginlega að vera akkurat auðvitað, ætti maður að byggja upp fjallahjólaleiðir í þjóðgörðunum okkar eins og annars staðar. Ekki bara banna hjólin, sko. Af því að þetta bara fjallahjól ekki vandamál fyrir náttúruna, við erum ekki að skemma náttúruna fjallahjólum at all. Það bara fólkið sem að hjóla á hjólunum sem geti verið að skemma náttúruna og þá ef það að gera eitthvað vitlaust, sko. Eða þá þeir sem fara út af Ég bara hjóla fyrir utan stíga yfir svæði sem höndla ekkert svona umferð og of snemma á vorin, það svona aðal vandamálið og það að gerast alltaf mikið svona í kringum borgina og bara í kringum þéttbýli, fólk öðlilega bara kemur vor og fólk langar að fara út að hjóla svo skilur ekkert í það sekkur upp á nafi bara í drullu og allt í klessu, sko, af því það ennþá frost undir jörðinni, sko. Það allt svona sem okkur við erum svolítið eftir á. Já, þetta svona frumstætt en það hérna. Já, fólk skilur þetta ekki bara, hvað, þú veist, af því það infrastruktúrin svo lítill að það enginn að veita þessar upplýsingar. Já. Við fundum rosalega mikið með umhverfisstofnun og alls konar svoleiðis apparatum bara til þess að ræða, þú veist, vandamál, fjallahjóla skemma, þurfa að gera eitthvað til að koma í veg fyrir það, eitthvað sem getur gert betur og það allt og fókus að stundum finnst mér svona bara jæja, hvað eigum að banna næst hjólreiðar? Já. Bara, þú veist, það þarf ekki að banna. Sko. Býtu, og segðu mér við hverja þú ert að eiga svona samtöl við? Það umhverfisstofnun, hverjir eru það sem myndu... Já, það alls konar... Stofnanir? Já, alls konar stofnanir, sem bara mjög gott. Þú ert búin að eins konar erindreki hjólreiðamanna, skakvart stjórntöldum. Já, maður sittur í marga fundi og talar ágæti fjallahjólreiða, sko, en þetta oftast bara samtal sem það eiga sér stað. Já. Og enda bara mjög vel alltaf, þetta bara, þú veist, fólk veit ekki, fólk bara veit ekki alveg, þú veist, og kannski, ef það kemur einhver einn á hjóli og hjólar utan stíg og gerir ljót för og eitthvað, þá skiljanlega verður allt brjálað, en kannski voru 190 manns á undan sem gera þetta rétt, sko. Já. Þannig að það þarf ekki að banna hlutina, þú veist, það frekar að taka utan á það bara, hvað getur við gert til þess að gerist ekki aftur, þú veist. En hverjir eru þarna í þessu, til eitthvað fjallahjólafélag Íslands sem með formann sem þú veist, eða stjórn eða eitthvað slíkt? Sko, það stofnuðum á sínum tíma, þá var stofnað fjallahjólabandalag Íslands. Af því það vantaði bara rödd. Já. Þú veist, við erum náttúrulega, þú veist, hagsmuna aðilar, við erum með ferðaþjónustu og við erum að byggja upp leiðir og svona. Þannig að það var stofnað fjallahjólabandalag til að svara bara þessu og sitja sér fundi og það mætti að vera aðeins svona virkara og ég hvet bara fólk endilega til þess að skrá sig inn í það og þetta bara, rödd sem þarf að vera til staðar til að líka bara, við erum búið á fundi vegna þess að það einhver issue og það bara að ræða hlutina og leysa það og oftast þetta bara mjög, mjög einfalda lausnir, sko. Ég meina, til dæmis þetta fjallahjólabandalag, það með einhverja, til dæmis að halda námskeið fyrir þá sem að stíga sín fyrstu skref eða væri eitthvað þannig? Nei, því miður, við í Iceberg erum náttúrulega búin að vera haldandi alltaf mikið að svona, það sem við erum að gera núna að reyna að gera meira fyrir lokalfólkið. Við erum búin að vera þessi 15 ár með útlendinga allt. Núna langar okkur að taka þess meira bara okkur og börnin okkar og bara framtíð fjallahjóla kúltúrsins á Íslandi. Já. Það eitthvað sem okkur langar að fókusera á núna. Hver eru við? Ég og Ásta Brím, kona mín. Já, þeir eru svolítið kjarnin í þessari menningu í Íslandi. Já, við erum svona allan að reyna að byggja upp svona það sem okkur finnst vanta og við erum svona
vinna svona út allt land í að byggja upp leiðir og hjálpa sveitarfélögum í að bara taka út svæði, komi hugmyndir, kostnaðaráætlanir og þannig sko. Já. Og það sem við byrjuðum á að gera hérna fyrir nokkur mánuð síðan bara þessi æfingasvæði fyrir krakka. Þú veist, það vantar, það er alltaf hægt að sækja einhvern pening og gera eitthvað fyrir miðaldra kalla sem ógeðslega skemmtilegt upp í fjalli. En það er bara, þú veist, við megum ekki byrja þar. Við þurfum að byrja að gera eitthvað fyrir krakkana. Þú veist, við þurfum að ná þessum krökkum út, þú veist. Það sem við gerðum, við byrjum að út að leika sér. Já, bara vera úti, bara úti að leika sér. Nú býð ég inn í fyrir allega vatn. Já. Það var svolítið gaman þegar ég fyrir þar í göngutúra. Það reyndar mjög athyglisvert og mér langar svo að koma að það eru reiðstígar út allt. Já. Það eru engi göngustígar eða hjólastígar. Nei. Og við erum að stelast til þess að fara inn á reiðstígana til þess að komast upp í Heiðmörk. En svo sé ég krakkana. Þau eru þarna að hjóla, og þau eru ekki farin inn að stíga, þau eru bara að hjóla, það er vilt náttúra þarna út allt, sko. Og þau eru að henda sér í vatnið að synda og ég gleði mér svo mikið að sjá börn út að leika, þannig ég skil hvað þetta tala um. Já. Það er einmitt svo æðislegt, sko, og þessi svæði sem við erum búin að búa til, eins og við gerðum hérna svona æfingasvæði í Gufunesi. Já. Því það er bara svona fjölskyldusvæði, þú getur komið og einhver fyrir klifugrindina og krakkinn fyrir að hjóla og mamman gerir þetta og pappin gerir þetta og svo að grilla allir og fara heim. Og þetta gerðum við líka í Mosfellsbænum og gera rosalega flott park þar sem heitir Flækjan, sem er bara svona æfingasvæði með alls konar brautum. Já. Og þetta er bara félagsmiðstöð. Ég var hérna í gær að vinna á Gröfinni, við erum að bæta við þarna og það er bara 30 krakkar til miðnætti, sko. Fólk er hérna, sækja krakkana bara, þú verður að koma heim hérna, þú veist, gleyma sér alveg. Wow. Þetta er bara svæði sem er svona... Og ert þú á Gröfunni, segir til miðnættis? Já. Ertu þá fyrir Mosó að gera þetta? Eða núna erum við að stækka þetta svæði. Og ertu í samstarfi við Mosfellsbæ? Þú býr þar og ert með Icebike aðstöðu þar? Já, við erum með þess trail center í Mosfellsbæ núna líka og hjólabúð, umboð fyrir Santa Cruz hjól. Já. Og erum með trail center þar sem er svona fallegt út í svæði með varðeldi og grill sem fólk getur notað og þrifi hjólinn sín og svona svipaður með í Hveragerði. Og þarna í ævintýragarðinum erum við að búa til svona svæði sem krakkar geta æft sig á og sem íþróttafélagin er að nota líka. Svo afturheldingum er mjög virt svona krakkastarf, þetta er bara að springa, sko. Og fullorðins líka og alls konar og þeir eru mjög duglegir að búa til leiðir hérna líka, afturheldingafélagar. Þetta mér í hug út af því að þú sagðir, þú varst ekki fyrir boltaíþróttir sem pjakkur. Já. Það er stór hópur af börnum sem hefur ekki fundið sig í íþróttum út af því að það hefur verið svo mikil áhersla á boltaíþróttir og þarna er að opnast alveg bara nýtt svið. Já, þarna bara flikkist inn þessi típa af krakka sem að þarf bara nákvæmlega þetta sem kannski fungerir ekki í þessum boltaíþróttum og þetta er svo það sem ég segi í sveitarfélaginu, þetta er svo ódýrir innviðir að búa til svona park, þetta kostar ekki neitt. Þetta kostar eins og 2 fótboltamörk eða eitthvað, sko. Það er ekki eins og þak yfir þetta er ekki íþróttahús, þetta er bara mold sem ég þarf að fá að móta. Og krakkarnir elska þetta og það þarf að gera þetta til þess að líka annars gera krakkarnir þetta sjálf og þá gera þetta kannski illa og geta slasað sig og bara, þetta er ekki tryggt og allt í rugli og aldrei leyfi fyrir þessu. Þú veist, eins og gerist bara, krakkar fara að búa til þetta sjálf, fara að búa þetta til ef þetta er ekki til staðar. Já. Og það gerist alveg víða, en þú veist, það sem ég vil bara gera er að flest sveitarfélög á landinu bara búi til eitthvað svona smá umhverfisvænt svona svæði sem krakkar geta prógressað á, því að hjá krökkum snýst þetta að prógressa. Þú veist, þau eru ótrúlega fljót að læra. Við gerðum hann er búin að taka alveg áratug að fá að byrja að gera eitthvað svona. Já. Og búin að allir margir fundir og svona. Í Mosó þá, eða? Já, alls staðar bara. Já. Og þannig að við á sínum tíma þá sagði bara fuck it, ég ger þetta bara heima hjá mér. Já. Þannig að við erum að kartöflugarð og ég leiði bara gröfu og ég bara bjóð til pumptrack, stökkpalla og eitthvað í garðinum heima. Og fólk náttúrulega heldur að vera eitthvað klikuð, sko, en það bara fyllt. Ég sá þetta á Facebook-síðunni, þá sá ég held að veri 10-15 börn bara í hring eftir hring eftir hring. Já, og þetta er bara æðislegt að sjá þetta, eins og í gærkvöldi, ég var eitthvað inn í eldhúsi bara og það er bara endalaus halaró af krökkum sem fari gegn á þessu braut og hanga þetta kvöldinu og sko. Bara í garðinum heim hjá þér? Já.
og þetta sýndi bara, heyrði, það þarf að taka utan að þennan hóp og gera eitthvað fyrir þau sko, og það svona kickstartaði aðeins svona bara, ok, kannski þarf bara að gera þetta almennilega og stærra, og þess vegna fengum við að byrja á þessu þarna í ævintýragarðinum í Flækjunni og þar sem rosa flott svæði, við erum að byggja það alltaf upp og stækka það, og núna erum við að fara að gera pumpfrak þar líka sko. Það tvennt sem mér langar að tala í fyrsta lagi, ég ætla að segja það sem ég ætla að ræða svo mér langar svo að þú veist, heyra hvernig þessi ástríða þú veist, mér svo skemmtilegt við þig að þú einhvers sagði daginn að munurinn á Íslendingum og Amerikunum væri að Amerikanar hugsa alltaf ef þeir eru ónæði með eitthvað og segja hvað get ég gert í því en Íslendingar segja þetta léleg þjónusta hérna þannig að þú ert einn af þeim sem að hugsa eins og Amerikani hvað get ég gert í því og þú fer bara og gerir hlutina og það ótrúlega aðdáunarvert. Já, ég náttúrulega bara alin upp í sveit og það enginn að fara að gera neitt fyrir þig og þú ert með hugmynd, þú bara að gera hana sko. Þú að redda þér og ég bara rosa trú á, þú veist útivist og bara trú á að ef krakkar komast út og eru úti meira, ekki ef krakkar bara allir bara því meira sem fólk eru úti því betur líðið því sko. En getur þú ímyndað hvað þú ert búin að gera fyrir sko 1000 Íslendinga með því að leggja spor út bara á öllu Reykjavíkursvæðinu, Heiðmörkinni og Hólmsheiðinni og út allt. Það eins og á COVID-tímanum þegar þetta var kannski eina afþreyingin sem við höfðum það var að fara út á gönguskíði eða hjóla. Já, þetta er alltaf bara ógeðslega gaman og það sem maður heldur manni bara við efnið og að langa að gera þetta bara viðtökurnar hjá fólkinu svo rosalega góðar og maður bara sér hvað fólki líður vel með þetta svo þakklátt fyrir að bara hafa aðstöðuna og geta gert þetta sko. Og þetta er bara ótrúleg sko sprengja þessi Hólmsheiðar sporu við erum að fá eins og páskana þetta var bara dag til dag, þetta var bara 1000 það örgulega svona 5 til 8.000 yfir páskana þessi 3-4 daga bara. En ég að hugsa sko hvernig þetta gerist þú og kannski fyrir þá sem að hafa einhverjum svona ástríðu og ef að þú ert svona fyrirmynd fyrir þá sem að langar að gera eitthvað það sem að þú byrjar að einhvern veginn ryðja brautina og svo fara bæjar yfirvöld að leita til þín. Þú ferð að verða sérfræðingur í þessu og þau þurfa þér að halda til þess að, þú veist, þannig að það kemur á endanum eitthvað gott út úr því. Ég meina, þú ferð að fá tekjur. Það kannski það sem ég meina. Að þú ert að vinna á næturnar að ryðja, leggja spor og búti stíga. Og svo á endanum þá verður þetta að starfinu þínu. Já, það er sko, eins og ég segi alltaf að fólk það mjög margir sem leita til mín með svona vilja fá að vita mitt hvernig maður gerir þetta bara ósvöld. Ég segi alltaf að þú verður að sanna þetta konsept fyrir pólitíkinni. Það enginn að fara að segja já, þetta er ekki að bara go for it. Þú verður að sína fram á. 100 milljónir fara að gera eitthvað. Það sem virkar best er bara sína segja það eru 150 bílar á þessu bílastæði. Af því ég gerði einhverja 2 rendur í hann á snjó. Þú veist, geti ekki fengið borga fyrir þetta eða þú veist, bara lýðhelsu eitthvað. Og það sem við náttúrulega byrjuðum að gera, við erum bara að sækja styrki til lýðhelsu sjóðs og landlæknis og bara að því að við erum að vinna lýðhelsustarf og fá svona, einhverja 100 skall því og svona, upp í bensín og svona. Og bara, þetta tekur tíma, þetta tekur rosa tíma að sanna bara að eitthvað virki og þannig að fólk fatti það sko og þetta er bara rosalegt PR og svona mesta vinnan í þessu oft bara að svara, þú veist, social media dótinni, keyra þetta áfram þar, láta vita af þessu og trekkja fólk út. Já, þú ert með náttúrulega Facebook-síðu sem heitir Sporið. Já. Og þar getur fólk fylgst með bæði fjallahjóla og já, sko Sporið er bara fyrir gönguskíðin. Já. Og svo er það sem við kallum bara Iceberg Trail Centers, það er svona íslenska fjallahjóla síðan okkar sem við erum að gera ívent á námskeið og samhjól og alls konar svona tilkynna þess við erum að gera. En nú er ég langar mér bara veg þessara íþrótta sem mestan einhvern veginn hægt að styðja við þetta starf þú veist, fólk sem hefur áhuga að taka þátt í þessu að vera með þér í þessu ert að bjóða upp á einhverju svoleiðis samvinnu eða sko, það sem við höfum verið að gera síðustu ár að við erum búin að prófa alls konar að vera með svona sjálfboða liða vinn og eitthvað svona alls konar það er rosa erfitt
á Íslandi, ég veit ekki, sérstaklega hérna í Reykjavík, það eitthvað við stærðina á borgin eða eitthvað, fólk svo mikið að hjóla í svona hópum, það ógeðslega áhugavert sko. Já. Það ekki allir til í að gera hluti með hinum að því hann á svona hjóli og hann í þessu íþróttafélagi og þessir það svona eitt af þessu sem bögga mig við þessi íþróttafélagi, það alltaf þessi rígur á milli og fólk vil ekki hjálpast að sko. Í staðin fyrir að bara heyrðu, ekki bara öll íþróttafélagin að koma með smá pening og búa til eitthvað geggjað svæði. Það rosa erfitt sko. Og fólk að nota leiðir í keppnishald og rukka keppnisgjöld, en það enginn sem fer eftir og lagar til og borgar kannski sjóð fyrir þann sem þarf að laga leiðina, haldinni við næsta ári og svona. Þetta fullt af vinnu sem fer í að laga og gera leiðir góðar. Þú hjólar á einhverju stíg og bara, vá, hvað þetta góður stígur. Hann vex ekki trjánum, sko. Það fólk sem gerði þessa leið, sko. Akkurat. Og í mjög mörgum tilfellum þetta sjálfboða vinna, sko. Já. Og það sem við fórum að gera bara af erlendri fyrirmynd hérna að gera svona trail support miða. Þannig að þú getur keypt límiða sem kostar 5.000 krónur eða 10.000 krónur eða 15.000 krónur og þetta bara svona sticker sem þú getur límt á hjálmiðin eða hjólið þitt, whatever, og ræður hvort þú kaupir hann eða bara sleppir því og í staðinn þá farið þið bara ókeypis kaffi hjá okkur og farið að nota sápur og háþrýstidælur og þrífa hjólið þitt og bara svoleiðis. Útskýrta aðeins, þannig að ég get komið inn hérna í, hvað heitir þetta, Reykjadal? Reykjadal eða í Lund í Mosó og þar erum við að selja þessi miða. Og keypt mér svona límiða sem að í rauninni, ég er búin að borga fyrir að fá að fara á þessa stíga sem að þú er búin að reyða. Nei, þetta bara, það stendur á miðanum, ég með 2006. Já, ég með. Það stendur bara ég með og það konseptið, því ég með, þú veist, ég meina, þótt þetta sé 5.000 krónur, það munar bara það, þú veist, við þurfum að kaupa verkfæri og borga fólki kannski og mat fyrir fólk sem að trailbilda og svona. Og það munar þetta allt og fólk bara mjög þakklátt og vill leggja til í þetta, mjög margir. Sumir hafa engan áhuga á því, sem bara svona notendur og þeim bara skítsama. En það ótrúlega fjöldi fólki sem hefur áhuga á að, þú veist, að það sér árangunum, bara heyrðu, við erum búin að vera á þessum miða í 3 ár og allt í einu sumar leiðir orðna bara ótrúlega góðar af því að það bara lögð vinna í þær og það svona svolítið sárt að sjá fólk koma í hópum og hjóla bara framhjá og enginn kemur og kaupir miða, enginn kemur og gefur high five það leiðilegt. En svo heyrum maður líka, við komum við hjá Magna það geggja, það það sem bara æðislegt, við viljum allir, mér alveg saman hvort fólk kaupir miðan eða ekki, ég bara fólk komi og segja hæ og bara, takk fyrir daginn. En þú ert ekki þá bara með eitthvað félag í kringum þetta, þar sem fólk getur orðið eins konar áskrifendur, það eru nokkru hjólatúrar á ári sem að þú veist, fylgja með einhverjum pakka og þú veist. Það svona, það svolítið svona. Margir að leita einhverjum stað að tilheyra. Já, það það sem við erum að byrja núna fyrst að gera almennilega með þetta Icebike Trail Centers bara að gera svona ívent. Við vorum með konu samhjólindaginn, það var 40 konur sem komu, það var geggjustemming, ég var alveg sveittur á grillinu eftir og svo gerum við það sama hver að gera því. Og það rosalega gaman að sjá þetta fullt af konum sem að nenni ekki hjóla með köllunum sínum, skila það mjög vel og að því bara, þú veist, stundum virkar að stundum ekki. Mjög marga konur bara, þetta var svo geggjað, það var enginn eitthvað að reyna að kenna mér eitthvað en þú veist, við vorum með Kati og Marjögn sem gæta og þær að leiðbeina líka og bara smá tips á þess að sé eitthvað hardcore námskeið sko og í framhaldi getum við svo farið að taka inn minnihópa á, þú veist, tæknin æfingar og allt það sko. Ég hef verið að halda viðgerra námskeið og svona líka. Köllunum finnst skemmtilega að fara viðgerra námskeið en konurnar vilja fá meiri svona kannski tilsögn og svona. Og allt þetta eitthvað sem okkur langar að gera meira að, þú veist. Gera meira fyrir lokalinn, byggja meira upp og bara búa til stemmingu. Þetta snýst bara að búa til stemmingu. Skiptir mjög miklu máli. En segðu mér þá ef einhver sem að hlusta bara nýbúin að kaupa sér fjallahjólið sitt. Hvað svona, hvað ráð hefurðu? Hvað ráð að byrja? Hvað skiptir máli? Á maður að vera með brynjur til dæmis og þú veist allt þetta. Hvað mælur með? Fjallahjólreiðar sko, það skiptist náttúrulega alls konar flokka og það sem að gerast í dag að rosa margir að kaupa sér bara fulldempað rafmagns fjallahjól, stóran fullfess-hjálm, einhverja brynjur og svo ætlaði bara út að hjóla og vita ekki hvert að fara eða hvernig hjólreiðar þeir fíla. Ég segi alltaf fólk, býta aðeins með að kaupa allt þetta þingi, sko. Kottu frekar að leigðu hjóli í 1 dag,
prófaðu einhverja leiðir, prófaðu kannski fleiri en eitt hjól, við erum að selja Santa Cruz hjól og við erum að leigja þau, þannig að þú getur prófa hjólinn almennilega og þá getur þér tala við fólkið sem er að vinna í trailcenterinu þann daginn og fengi bara ráðleggingar, hvernig er þessi leið, hvað ég er alveg að byrja, á ég að prófa þetta og þá segir bara, heyri, farðu þennan bláa hring, hvað er svo talaði með aftur? Og kannski segir, þetta er alltaf gróft eða ég er alveg til í meira svona, þá farðu hérna bleika hringi líka. Þú veist, fá þessa hjálp við að velja leiðinar og þá finnum við svona, ok, þú fílar svona hjólriðar, þá ættir þau kannski að kaupa þér svona hjól. Þetta, þú veist, margir fara bara að kaupa sér hérna fullbreyttan jeppa og svo bara, ég þarf ekkert fullbreyttan jeppa, ég er bara að fara að keyra eitthvað svona easy malavegi, þú veist. Sumir þurfa ekkert fullbreyttan rafmagnsfjalli, sko. Sumir þurfa það, sumir þurfa að vera með full face hjálm og í brynju og öllum pakkanum. Þetta er bara... En er það ekki munurinn á svona downhill og svona stíga hjólreiðum, hvort þú ert með brynju og hérna? Nei, sko, það sem við erum að gera á Íslandi í dag, 90% á fjallahjólum, er bara enduro, það sem við kallum enduro fjallahjól típa, sko. Og það er bara svona svolítið aggressivt, svona trail tegund, sko. Svo er náttúrulega cross country en þá, sko, en þú veist, það er rosa mikil, þú veist, það er hjólar að verða betur og betri, hjólin er að verða betur og betri, meira capable, þannig að fólk sækir í meira tæknilega leiðir, sko. Þú veist, það er mjög fáir sem ég þekki sem nenn að hjóla eitthvað svona bara easy, ríkisringinu heiðmörk á rafmagnsfjallahjóli, sko. Það er bara gaman með börnum og eitthvað svona bara, hérna, piknik, sko, en hjólin bjóða upp á svo miklu fjölbreyttara landslag, sko, og það sem er að gerast er að fólk hjóla meira, fólk verður betra að hjóla. Já, það er eitthvað mjög fljótt að koma, mann eftir ég fór á námskeið og þá var verið að segja, svo förum við hérna og förum ofan að þessum klett og eftir og eitthvað, það var svo fráleit hugmynd í byrjun. En þannig að það skiptir rosalega máli að fá tilsögn og svona læra á hjólið í rauninni. Hvað getur það og hvernig treysti ég því? Læra að treysta hjólinu og þekkja, þú veist, hjólið. Það er einmitt, sko, það er mjög svona mismunandi hvernig fólk tekur í þetta. Fólk kemur til mín og bara hérna, ég er nú aldrei að fara að hjóla eitthvað niður í fjall þegar að kaupa hjóli, ég bara, ertu viss? Ætli ekki prófa hérna hjólið og þú eru komin upp á þetta fjall eftir viku, sko. Sem er eiginlega alltaf rétt, sko. Fólk bara fattar ekki hvað hjólin eru capable og þegar þú ert búin að venjast hjólinu, hættur og hrættur við það og fann að treysta því og svona, þá er þetta ótrúlega tæki, sko, og fólk fer oftast miklu meira inn í þetta sport heldur en það ætlaði, sko. Þú veist, það bara sækir í meira, þú veist, adrenalínið og bara eins og með geggjað við rafmagnsfjallahjólinu er bara hvað landslæðið minnkar. Þú getur bara verið upp á þessu fjalli eftir 10 mínútur og svo fyrir upp á þetta fjall líka og þetta líka og þú ræður hvort það sé erfitt eða auðvelt. Það er snilldin við það. Já, með því að stilla hvað gefur mikið rafmagn í það. Og fær aldrei svona kvíðan og ég nenni ekki að hjóla núna, þá farðu bara að hjóla og verður bara í turbo, þú veist. Það er bara næs. Þú veist, svona léti hjóldur, það er allir leið líka. En eru þá næstum allir bara komnir á rafmagns? Sko, það sem er að gerast bara í heiminum er bara, like it or not, það er bara 98% í sölu á fjallahjólum eru rafmagns, einhvers konar rafmagns fjallahjól, sko. Og það er ekkert að fara að breytast á næstunni, sko. Þessi hjól munu þróast og verða meira capable og alls konar. Og það er bara þróunin í dag og fjallahjólabransin er í rosalegu rugli ennþá eftir COVID og svona. Og hvað meinarðu? Það er bara fór svo mikið á hausinn fyrirtæki í hjólasölinni eftir COVID af því að það var framleitt svo allt og mikið af hjólum. Þannig að eftirspurnin var bara brjáluð og allir framleitu allt og mikið hjólum, svo fylltust allir lagarar á hjólum og bara mikið af stóru merkjum sem fóru á hausinn, sko, og er að gerast ennþá, sko. Það er alveg erfitt í þessum bransa með mörgum fólki sem er að selja hjól og á lagara og svona. Er það? Samt eru þau svona dýr? Það eru mjög dýr, en á samanskapi að þetta eru rafmagnshjól, þá kaupir ekkert eitthvað 2 ára gamalt, sko. Nei, ég veit það. Þú veist bara nýjasta. Já, svo mikið þróun. En hvað myndur þú segja að þeir sem er að fara að kaupa sitt fyrsta hjól, hvað þurfa þeir að leggja mikið út? Sko, ef þú ætlar að fara í rafmagnsfjallahjólriðar, þá þarftu alltaf 800 skall, sko. Ef þú ætlar að kaupa það nýtt. Þú getur alveg keypt notað hjól á kannski 500. Það er allt í lagi, en það sem þarf að passa sig á
að kaupa hjól sem með einhver umbóðslæli fyrir á landinu því að þetta hjól sem bila, þetta flókið rafmagnsbúnaður þessi hjólum og ég segi fólk að reynda að eiga hjól sem í ábyrgð sko. Það þú veist, nema þú fáir að þeim ódýrara. Þetta dýr hjól og búnaðurinn eins og mótor í svona hjóli 200.000 sko, batterið 200.000 og þetta bilar alveg sko. Þess er mjög gott að kaupa hjól sem með mjög góða þjónustu bak við sig, þannig að þetta ekki að bíða eins og ég veit það núna sum vegstæði með 6 til 8 vikur bíð á vegstæðið. Það rosalegt, sumarið búið sko, þú far hjóluðu viðgerð sko. Þannig að veljið vel, þú veist, og ég mæli með að eiga frekar nýlegt hjól af því að það rosalega þróun í þessu. Hvað svona, hefur breyst á síðustu 2 árum sem mikilvægt að hafa með? Sko, það sem var alltaf vandamál við rafmagnshjólin fyrst og búið að vera hingað til bara vatn, sérstaklega í Íslandi og Bretlandi og Skotlandi og svona. Það bara, þessi mótor þola ekki mikið vatnssull sko. Ég hef þessi myndir sem að fólk rosa brosandi að hjóli við krossa og eitthvað, bara yes, ég gæti hjólað yfir ána og maður bara, þetta hjóli verður ónýtt til 2 mánuði sko. Það bara svo leið. Ryðgarar þá? Nei, það bara má ekki hjóla ofan í á rafmagnshjóli. Það bara algjört no-no og það þóttu getur það og kom ekki fyrir hjólið. Það myndast rakinn í mótornum, hann kólnar og hann sígur inn vatn og svo byrjar rafkerfið inn í mótornum að tærast og skemmast og árið seinna það það ónýtt sko. Og það sem það bara passa, þú veist, vatn og rafmagn ekki gott saman en það sem búið að gerast núna með nýjustu kynslóða mótorum og svona, þetta orðið miklu þéttara. Þannig að það gott að kaupa nýlegan búnað ef maður hefur efni á því, sérstaklega að hafa hann í ábyrgð af því að það ömurlegt að þurfa að skipta mótor fyrir 200.000 í hjóli sem kostaði 400.000 sko. Það getur dýrt að spara sko. Já. Þannig það og svo náttúrulega hvað hleðslan að duga lengur og það ekki svoleiðis þróun líka og þau verða léttari? Það sem að gerast í dag mikið að fólk nennir ekki að burðast með þessar rosalega þungu hjól lengur sko, veist. Flest rafmagnshjól undir 1 milljón 27, 8, 9 kíló sko. Það rosa þungt hjól, mjög þungt hjól og í flestum tilfellum kemur fólk heim til sín með hálfhlaðið batteri sko. Hjólinn sem við erum að selja alveg niður 18 kíló, þetta bara orðið eins og venlegt hjól. Það að koma kultúr núna fyrir því að vera með minna batteri og vera sem auka batteri. Já. Og það sem að koma líka í svona hleðsla sem það mun breyta mjög miklu. Þess hleðslutækin sem við erum nota hingað til ofta svona 4 til 6 amper og þau sem að koma 12. Já. Sem því út 3 sem hraðari að hlaða hjólið. Þú getur hoppað inn og fengið samlöku og kaldan bjór, hjólið fullhlaðið og kemur út. Já. Og ertu bara með hleðslutæki með þér? Þú getur gert það eða bara þess vegna erum við með trailcenter þar sem við getum bara droppað við og hlaðið. Já. Og ég að segja við þessu orkuveituna að vera með hleðslustöðar á virkjunum. Já. Það nóra magn og eins og kringum hengilin, Nesjavöllum og Helliseiðvirkjun þá þetta að stinga rafmagnshjólinu í samband. Fá sér kaffi og halda áfram. Það algjör snilt. Og út af þessu þá getur við verið með léttara hjól sem miklu skemmtilegra hjól á. Það ekki gaman að vera á þungu hjóli sérstaklega í miklum hraða með beygjum svona braut sem skemmtilega þá hjóli orðið svona meira svona mótorhjóli fílingur í því sko. Já. Fyrir suma skiptir það ekki máli en þetta svona. En segjum að þú ætlaðir að fara núna í svona uppáhaldstúriðinn bara kannski góðan sunnudags eftirmiddag með konunniðinn og kannski krökkunum. Já. Hvert myndið þið fara? Við gerum þetta einmitt í gæra. Það geggjað. Við fórum í bara út frá trailcentrunum okkar í Mosó. Já. Upp Æsustæðafellið. Og það verið að vinna fullt af leiðum. Það mjög duglegir vinnur okkar í afturheldingu sem að gera fullt af leiðum þar inn í skóginum. Og þar svona flow trail sem bjóð til sem að krökkum sérstaklega finnst mjög skemmtilegt sem svona uppið bara braut sko. Þá verið að búið til svona halla í... Já, svona risabörmaði beygjur og svona stökkpalla sem samtalið safe. Þú getur alveg rúlað þetta, veist, við rúlum þetta með krakkana okkar, svona 8 ára, sko. Já. Og það ekkert mál. En þar einmitt svæði sem rosalega skemmtilegt að þetta svo nálegt. Þú veist, lagt hjá okkur, fengið í kaffi, drikk, keyrt á stað, hjólað á stað, gert þennan hring. Það kemur inn að þessu ég segði á hann að það skiptir svo miklu málaður með hring. Svo leiðilt að skutla bílum. Það ömurlegt. Já. Þarna getur við hjólað í rosalega fjölbreytt, þarna ferðu svona bratt klifur, var rosalega flott útsýni yfir alla borgina, yfir Mosfellsdalinn, þú ert komin upp, það farið rosalega skemmtilegt svona flæðandi flowtrail niður í Helgadalinn og þar getur við þvælst inn í skóginum, inn í svona skórakt sem mjög skemmtilega svona einstígi
Þannig að mér er rosa fjölbreytt svæði þarna bara í bakarinu sko. En þetta bara frábært sem svona kvöldhringur eða bara svona, bara þú hefur ekki tíma til þess að fara eitthvað langt. Maður þarf ekki alltaf að fara upp á Fjallabak sko. Nei. Og svo bara hjólið heim og farið í pottin eða? Já, nákvæmlega. Og það bara, þú veist, fólk að fatta þetta konsept núna, þú veist, það rosaleg mæting á Íslendingum í Hveragerði hjá okkur, sko. Það bara hópar að koma, bara bíl eftir bíl eftir bíl eftir bíl og hjóla, þetta bara rosa túristar eða? Nei, Íslendingar bara. Íslendingar, já, ok. Já, túristar líka, en rosa aukning hjá Íslendingum, því Íslendingar bara búin að fatta svæðið og finna bara, hvað þetta eru skemmtilega leiðir, af því þetta eru leiðir sem eru unnar í, við erum endalaust að viðhalda þeim, sko, þess vegna er svo gaman að fólk sýni smá þakklæti með að kaupa miðan og svona. Já. Af því að því meiri miða sem við seljum, því skemmtilega verða leiðinar, og fleiri. Það er bara, þetta helst bara í hendur. Hvað viltu frá stjórnvöldum eða bæjaryfirvöldum? Bara skilning á uppbyggingunum sem þarf og infrastruktúrunum sem er ekki til staðar sko. Þú veist, ég gerði svona parknir í Þorlákshöfn fyrir nokkrum árum og það er bara svo gaman að sjá og keyrir í gegnum einhvern svona bæ sem er með allt og mikið af niðurdregnum gardínum. Allt í einu bara allir krakkarnir konur út og farin að leika sér. Þeir voru bara inn í PlayStation sko. Þú veist, og þannig þetta er lýðheilsumál. Þetta er rosalegt lýðheilsumál og bara ná krökkunum út áður en þau verða úlinga sjónvarpsfíklar því að þú veist, þóttið verði það fínt, þau koma aftur út á hjólið, þau eldast. Ef að krakkar skynja eru úti að gera eitthvað sem börn, að munið alltaf koma í það aftur. Þóttið það ekki þessi pásu, það er bara að ná þessum krökkum út og það er svo ótrúlega gaman að sjá bara félagskapin í kringum þetta hjá þessum krökkum, þeir eru bara all in í þessu sko, bara og kenna hvort öðru og hanga saman og prófa einhverja stökkpalla og þetta er bara ógeðslega gaman sko að sjá það. Já, æðislegt, frábært Magni. Takk fyrir þitt framlag til þessara íþróttagreina og lýðheilsu Íslendinga. Já, bara að vera eitthvað góði sko. More to come. Við erum rétt að byrja sko. Rétt að byrja, já. Og bara, við látum þetta duga í bili en eigum örugglega meira eftir að tala meira um fjallahjólamennsku og gönguskíðabrautir og slíkt íþróttir, útivist sem er uppáhaldsefni mitt. Já, nákvæmlega. Þetta er bara svo gaman. Þá komum við að lokum hjá okkur í kvöld. Við bara þökkum ykkur fyrir samfylgdina og minnum á að við erum svona frjáls og óháðu fjölmiðill og erum að reyna að þjónusta ykkur eins og við getum og okkur þætti væntum að þið myndu bara styðja við þetta með því til dæmis að gerast áskrifundur eða allavega að læka það sem við erum að bjóða upp á. Og alltaf gaman að heyra frá okkur. Ef þið viljið senda okkur skilaboð eða tillögur að einhverju sem ykkur langar að við sinnum betur eða fjöllum þá erum við alveg þakklátt fyrir það að fá að vera í meira samstarfi við ykkur. Áheyrundur og áhorundur góðir. Þannig að við segjum þetta bara gott í bili. Þið getið fundið okkur auðvitað inn á YouTube eða inn á öllum podcastveitum landsins náttúrulega og svo útvarpsrásinn og inn á sjónvarpi Símans og víða og það með því bara googla samstöðuna og fara á heimasíðuna þá sjáu þið hvar okkur er að finna. En látum þetta duga í kvöld. Takk fyrir og góða nótt.